Góðan daginn. Þeir voru að byrja að snemma hátíðina á Hellu því að Ingi Már Björnsson búinn í fyrstu braut. Komið í sæl og blessuð áhorfendur góðir. Bragi Þórðarson heiti ég og við erum velkomin í þessa beinu útsendingu af Sindratorfærunni hér á RÚV. Með mér til að lýsa því sem fyrir augum ber Sævar Jónsson. Sæll og blessaður. Sællvert. Já, þeir ákvað að byrja bara rétt fyrir 11, ekki veitir af, með 30 keppendur gráða til leiks og Ingi Már Björnsson komin á toppinn. Að sjálfsögðu ákvæðan að byrja á veldu. Já. Byrja þetta með látum. Það spurning hvar þetta hvort þetta hafi verið í endahliðinu eða ekki. Við munum sjá betur hvernig brautin liggur þegar að líða tekur á útsendinguna. En við skulum kannski fá bara fyrsta viðtal dagsins sem að Skúli Kristjánsson, ríkjandi Íslandsmeistari og ökumaðurinn sem að vann torfæruna hér í fyrra. Jæja Skúli, núna hefst titilvörðin. Já, það verður eitthvað að reyna á það. Fyrsta veltan og þú situr rólegur. Já, það fylgir þessu. Segðu mér hérna, ertu búinn að velja spor í þessar braut? Já, maður velur það yfirleitt svona í brautaskoðunni og maður metur það auðvitað þegar búið að keyra brautina svolítið. Ég er aftalega að byrja þannig að þetta getur allt breyst svolítið. Er hún fær? Já. Hún mjög fær núna. Er hún auðveld? Núna, já. Já, fyrstu tvær eru svona frekar léttar finnst mér, en ég held að sé bara út að keppanda fjölda, þetta var að ganga. Og hvað ekkert annað sigur í dag? Nei, það ekkert annað sem í boði, sko. Góða skemmtun. Já, takk fyrir. Já, Skúli Kristjánsson, ríkjandi Íslandsmeistari og sigurvegari Sindratorfærunnar í fyrra. Við erum í Mars bílaþjónustu brautinni, fyrstu braut keppninnar og eins og ég segi, við erum með 30 keppendur þannig að þeir ákvaða að byrja bara rétt fyrir 11 þannig að því miður mistum við af Inga Má hér í fyrstu brautinni. Ingi Már Björnsson bombunni, bomban orðin fagur blá. Kemur mjög vel út svona. Já, það ekki? Já. Það loksins komin litur á bombuna, var svört í fyrra. Ingi Már náttúrulega kom aftur í torfæruna í hitti fyrra, hafði ekkert keppt síðan bara 99, var heimsbikarmeistari 1997, Ingi Már Björnsson sem við sjáum hér. Já. Og hann segir að hann ætlar að keyra bara alveg þangað til að sonur hans hefur aldur til að taka við bílnum. Já. Það ekki planið? Jú, það virðist vera svolítið að ganga þarna. Það örugglega væntanlega eins með Ingvar Víking þegar sonur hans tekur við á honum. Já, hérna sjáum við brautina. Endahliðið hérna uppi til vinstri, þannig að hann hefur velt honum á jafnsléttunni. Hann hefur verið að snúa bílnum við þarna uppi og velt honum þar. Þetta hefur verið vel auðalegt hjá Inga Má þarna, sýnist mér. Smá klúður. En það spurning hvort við getum fundið bara brautarteikninguna hérna af Mars bílaþjónustu brautinni. Þannig að áhorfendur átta sig betur á hvernig þetta liggur allt saman. Hér Gunnar Gauti Valgeirsson að gera sig kláran í sína fyrstu torfærubraut á ferlinum. Hann aðeins 21 árs, Gunnar Gauti. Og þeir feðgar mættir í torfæruna miklum krafti. Gunnar Gauti og Valgeir Reynisson. Og mér sýnist Gunnar vera að fara af stað í sína fyrstu torfærubraut. Fylgjumst með. Óragur upp fyrsta hólinn. Þarna uppi hefur Ingi Már oltið á jafnsléttunni við að snúa þarna við. Svo að fara niður hérna aftur. Gunnar Gauti búinn að taka eina stiku á -20. Það fannst 20 refsastig við að snerta stikuna. Og aftur snerting þarna, spurning hvort þetta fara undir miðjan bíl. Það -40 ef hún fer undir miðjan bíl. Og svo það endahliðið, fylgjumst með. Eins og að drekka vatn í sinni fyrstu braut. Gunnar Gauti Valgeirsson á jókernum. 350 fyrir lengd, það fullt úr stiga fyrir lengd, en fær þarna væntanlega 40 til 60 refsistig. Við bíðum og sjáum hvað dómararnir segja. Svo hann bara farin í aðra brautir. Ingi Már Björnsson fekk aðeins 120 stig fyrir sína tilraun. Og að sjálfsögðu Bessi á svæðinu að peppa áhorfendur. Fjöldinn allar af áhorfendum mættir á Hellu skiljanlega. Veðrið ennþá svona bærilegt, við heyrum að það svolítið vindur á svæðinu.
En ekki mikið rigning, þannig að þetta sleppur til. Það verður komið sólarnu 10 Já, það ekki. í kvöld. Heyrðu, já, hann Gunnar Gauti ákvað að fara niður endahliðið í næstu braut. Og svo Af hverju ekki? verulega til í að keppa. Já, bara rimpa öllum brautunum af bara strax, af hverju ekki? Virkilega vel gert í sinni fyrstu braut. $270 stig er ég að fá í eyrað frá dómurum keppninnar, þannig að þetta hafa verið 80 í mínus. Ef við förum létt yfir reglurnar í torfærunni, að eins og ég segi 350 stig fást fyrir að keyra þraut alla leið. 20 refsistig fást ef þú snertir stiku, þess að þetta afmarkast alltaf af þessum hliðum þegar að Móri er að fara af stað. Sævar Benónísson keyrir Móra. Þeir búin að gera smá breytingar á bílum í vetur. Mínus 20, sýndist hann snerta stikuna þarna. Svo hafa þeir frítt val þarna uppi. Þarna velti Ingi Már óheppilega. Og Sævar að fara svolítið snemma hérna niður til að freista þess að vera vel ofalega. Við sjáum borðan hann neðst, þú mátt ekki snerta hann. Fær 40 mínus fyrir að snerta hann. Þetta er vel gert. Já, Sævari hérna framan af og endabarið virtist ekki vera svo erfitt ef maður hefur hraðan. Og Sævar hefur hann, uppfer hann, 350 stig. Sævar frá Vestmannaeyjum og Móri orðin mun fallegri heldur en að vera í fyrra, nýja veltibúrið. Já, við lækkuðu það eitthvað. Já. Eitthvað svona búin að snudd í þessu. Þannig að þetta er Búið að filma hann alveg í hann núna. fagur grænn og búið að lækka þyngdarpunktinn aðeins. Sævar, þetta eru 330 stig, hann fekk bara 20 í mínus. Hann er bara raskja. Hann er langaðist. Já, sjáum stöðuna hérna vinstra megin og þá er strax mættur Daniel Gunnar Ingimundarson. Þeir keyra þetta hratt hérna á hellu. Daniel Gunnar á nýsmíðuðum Green Thunder en Daniel er að festast á kviðnum í fyrsta barði hérna og að lækka bílinn gríðarlega og Daniel þarf að venjast þessu. Daniel er reynslumesti ökumaðurinn í torfærunni með rúmlega 100 keppnir á bakinu en er að keyra svo gott sem nýjan bíl og þetta er ekki mörg stig. Nei, þetta er ekki neitt. Þetta er, hann kemst ekki gegnum 100 stiga hliðið sem var þarna uppi þannig að hann er að skora afskaplega lítið hérna, þetta er sennilega bara 90 stig og svo bakkaðan þannig að þetta verða væntanlega bara einhver 50 stig til Daniels Gunnars Ingimundarson. En nýji Green Thunder að líta vel út hérna í byrjun. Mjög flottur. En þetta er það sem við byggum svolítið við að út að það er búið að lækka bílinn svo svakalega það þarf að venjast þessu, hann þarf að fara miklu hraðar í börðin til að festast ekki. Já. Það er einmitt með flesta þessum bílum þeir eru langt undir þetta snýst og svolítið mikið að halda ferðinni yfir þessa hóla. Já, þá er það næstur Guðlaugur Sindri Helgason á Olsen. Er að keyra þetta virkilega hratt hérna á hellu. Þegar að rigningin er byrjuð að koma niður á okkur. Guðlaugur Sindri frá Fellabæ, rétt fyrir utan Egilsstaði og þetta er mínus 20 á fyrstu stikunni þarna og hann ætlar að dúlla sér vel þarna uppi bara. Ákveður að snúa í þessa áttina. Endilega sniðið. Nei, er það nokkuð? Hann er ekki að gera sér neina greiða þarna. Þú mátt fara lengra. Það er ekkert sem bannar að taka bara lengra og stilla þessu betur á. Já. En þetta sleppur hjá honum hérna. Guðlaugur Sindri, tiltölulega reynslu mikill ökumaður, byrjaði hér á hellu árið 2004 aðeins 17 ára gamall með 10 daga gamalt bílpróf og fer hann upp lokabarðið. Já, tæpara mátti það ekki vera. Nei, þetta var... En Sævar, það er náttúrulega málið með börðin hérna á hellu að þau þróast alltaf við að vera verri og verri þegar að sandurinn mokast undan þeim. Já, þau hafa aldrei lagast. Nei. Já, sjaldan allavega. Og þetta eru alveg harðar klappir. Já. En þegar að sandurinn mokast undan að þá verður þetta erfiðara. Já, og þá brotnar úr þessu. Þá er bara komin nýr veggur. Já. En Guðlaugur Sindri Helgason fær þarna 350 fyrir lengd og sýndist mér nú ekki vera mikil refsing, bara 20 sýndist mér en við bíðum að sjá hvað dómararnir segja. Hérna í Sindra torfærinni. Við erum í Mars bílaþjónustubrautinni, fyrstu braut af 6. Það verða 2 tímabrautir í dag, 4. brautin og 5. brautin er áin og svo endum við á Mýrinni. Við sjáum að Daniel Gunnar Ingimundarson er skráður hérna með 310 stig í fyrstu braut. Það er verið að laga það því að hann fékk bara 40.
en Guðlaugur Sindri Helgason 310 stig. Þeir eru í Olsen Racing, hann og Bjarnþór Eliasson keyra alveg nákvæmlega eins bíla, en hér er Þórður Atli Guðnýjarsson mættur á spaðanum. Þórður Atli náði verðlaunapalli hér á Hellu í hittifyrra. Hann er að gera þetta vel hérna. Nei, hann kom pínastig. Já, spurning hvort þú fór undir miðan bíl, hvort þetta var 40 eða 20. Það er eins og ég segi, já 20 fyrir að snerta, 40 og keyrir yfir og 80 ef aðeins eitt hjól er inn í hliðinu og svo helmingast þessi refsingi endahliði, þannig að mínus 40 endahliði verður bara mínus 20. Og svo eru 40 refsistig fyrir að bakka, 10 refsistig fyrir að stoppa. Svo eru aðeins öðruvísi reglur í tímabrautunum, fyrir betur við það þegar líður á daginn. En þeir eru að keyra þetta virkilega hratt hérna, skipuleggjendur, að það er bara bíl eftir bíl, Þórður Atli í lokaparðið. Og við sjáum hvað það er að verða erfiðara hérna, Sævar. Já, það er aðeins svo. Frákastið umtalsvert þarna framan á spaðan. Og Sævar, það er nú svona, já, þitt hlutverk í torfærinni. Þú sér mikið fjöðrunarkerfin í þessum bílum. Já, ég hef svolítið verið að gera við þetta fyrir þessa pilta, sko. Já, við hefum verið í þjónustuliðum hjá liðum og svoleiðis. Já, séð þeim á svona meira og minna alla einhvern veginn. Já, er það puttan í þessu öllu saman? Já, þeir eru ekki margir að það sé, er ekki eitthvað að fikla því, sko. Já, þá er það Insane næstur. Aron Ingi Svansson búinn að kaupa Insane af pappa sínum. Aron, talsvert reynslu mikill ökumaður, búinn að keppa eitthvað vel yfir 50 keppnir. Hann gaf nú í fyrra. Já, hann keppti lítið á bílnum í fyrra. Þarna tekur rauðistökun undir miðan bíl. Þórður Atli, hann fekk 310 stig eins og við sjáum. Nei, ekki að það alveg komið inn. Þórður Atli Guðnýjarsson með 310. En Aron Ingi er í brautinni á Insane. Hann er að gera þetta vel og það er mikil orka í Insane. Ó já, það er mikið til að sjá það. Aftur mínus 20 þarna og við sjáum að lokabarðið er að verða erfiðara. Hann er með næga orku, Aron Ingi Svansson, 350 fyrir lengd. Já, það er að fá 60 mínus erum við að fá upplýsingar 290 stig alls. Þannig að þetta er að byrja vel hérna og já, verður áhugavert að sjá hvernig þessi braut þróast núna þegar Andri Jamil Ásgeirsson er næstur. Ég ætla bara biðjast afsökunar fyrirfram því að ég á alveg örugglega eftir að kalla hann Atla einhvern tímann í dag. Já, það er því að eldri bróðir hans Atli Jamil hefur verið að keppa á þessum bíl undanfarin ár. Og Atli Jamil náttúrulega fyrir bæði Norðurlanda og Noregsmeistaratitil. En Andri Jamil í sinni annarri keppni, hann keppti í bikarmótinu í fyrra. En er að keppa í fyrsta skipti á Hellu hérna. Það er svona sem keppni. Hann er að gera þetta vel, snertir þetta báðastikkurnar hérna. Það eru mínus 20 og aftur mínus 20. Og er hann með grindina í endaliðið. Já, en þetta er að verða Já. mjög bratt þarna. Hann hafði hraðan, kemur nokkuð þægilega niður. Andri Jamil Ásgeirsson með tilþrif í fyrstu braut. Það er komið svo mikið frákast í endamarki. Já, ég held að þegar fleiri bílar fara í þetta verður þetta orðið, já, verður þetta ekki bara ókleift fyrir síðustu bíla? Sjáum þetta. Það er eiginlega bara þessi aðferðin, það er bara að standa á þetta, sko. Já, og það er náttúrulega talandi fjöðrunarkerfin að þú vilt í rauninni hafa framdemparana eins mýkri en afturdemparana, eða ekki? Þannig að þú étir börðin svolítið. Já, fá bínu einmitt frákastið að aftan hann svona rétti sig af. Já, eins og við sáum Raptorinn gera þarna í höndunum á Andra Jamil. Það er samt ykkur einleika bras með hann hérna. Já, spurning. Mér fannst hann ekki standa alveg rétt í hjólinn. Spurning hvort einhver stífa hafi bóknað eða hreinlega bara einhver dempari gefið sig. Þetta var talsvert högg. Já, hann virtist einhvern veginn ekki vera komin alveg í sundur sko þegar hann lendir. Já. Þannig að slæra þessu svolítið hressilega saman. Við sjáum virkilega gaman að sjá fólksfjöldan sem mættur á Hellu hérna. Það var bara eftir að bæta í. Já, það er akkurat málið því að það er alveg fullt af fólki sem nær ekkert endilega fyrstu braut. Nei. Og
og svo er náttúrulega röðin ábygglega komið lengst út á þjóðvegi líka að komast inn á svæðið og þið sem að heima sitið að fylgjast með, það er ekkert of seint að leggja staði á hellu. Það eru það margir bílar að þó að við erum að keyra þetta jafn hratt og við erum að gera núna að já, þú nær sennilega ef þú leggur á stað núna nærðu ábygglega fyrsta bíl í annarri braut, sko, liggum við. Já, það er mjög líklegt, sko. En næstur í brautina Ragnar Skúlason, margfaldur Íslandsmeistari í götubílaflokki, náði að vinna eina keppni í sérubúnaflokknum. Hann færði sig yfir í sérubúnaflokkin árið 1996, byrjaði að keppa árið 1990 Raggi Skúla og hann er mættur á Mjallhvíti. En þeir gerðu Mjallhvíti gula vissulega. Já. En er það ekki bara út af því að þeir sem eiga eru dvergarnir 7? Jú, Raggi vill náttúrulega meina að guli bílar drífi best. Jú, hann keppti náttúrulega galdra gul hér í áratugi. Já. Og hvað gerir Ragnar Skúlason hér? Gerir þetta lekkert hérna framan að vera ekkert með of mikinn hamagang og hittir bara í miðjun á hliðinu. Og hann ætlar að taka stóran sving hérna og passa sig á gjöfinni hérna, ætlar ekki að enda eins og Ingimar Björnsson sem að velti hér. Svo sjáum við Skarfinn, þá er verið að lyfta honum í skotbómi, lyftar hann í bakgrunn. Hann á eftir að fara í brautina, þannig ég veit ekki hvort hann sé eitthvað bilaður bara áður en hann byrjar. En Raptorinn allavega á leiðin inn í pit. Sjáum að Ragnar er að gera þetta vel, mjög reynslumikil ökumaður, búinn að keppa vel yfir 50 torfærukeppnir. Hann bara ratar þetta greinilega. Já, ég held að hann sé refsilaus hérna. Þá var spurning hvort hann komist alla leið á Mjallhvíti. Vantar ekki hraða, jú, það vantar hraða. Og nær að setja hann í ekki bakkir, bara neutral, þannig að hann fer ekki aftur fyrir sig. En það vantaði meiri hraða þarna og þetta eru þá vantarlega bara eitthvað 230 stig, eitthvað svoleiðis. Já, það er en refsilaus, þannig að sleppur með það. Já, svona sleppur. Andri Jamil fekk 100 í mínus, þannig að hann fekk 250 úr brautinni. En Raggi Skúla er að fara að fá minna en það hér. Þessi bíll er náttúrulega þetta gamli Fríski fyrir þá sem mun eftir honum hérna aldamótin. Helgi Sjött mætti þessum bíl fyrst árið 1997. Og var hann síðast í höndunum á Fjölni Guðmannsinni þangað til í fyrra. Þegar þeir Ljónstaðar menn keyptu hann. Þetta var vel gert hjá Ragnari framan af en vantaði bara miklu meiri hraða hérna. Maður sá það strax, hann var of seinn á gjöfina og bara ofragur. Já, fjöðrunarkerfi virkar ekki hægt. Nei. Það þarf hraða. Þarft að beita þessu. Já, en ég veit að auðvitað að segja það hérna. Það er mjög þægilegt að segja það inn í stúdíói. Já, mjög gott, sko. Heyrðu bara hraðar. Já, en Ragnar Skúlason fékk 220 stig fyrir þessa tilraun sína. Nú, við erum með það mikinn fjölda af bílum hérna að, já, venjulega erum við að sjá 3 bíla fara aftur fyrir í hverju braut, nú verða það 5 til 4, þannig að þeir sem ræstu 5 fyrstu bílarnir í þessa braut, þeir verða 5 öftustu í næstu. Þannig að það er aldrei sá sami sem að ræsir fyrst, þetta er gert til að jafna leikinn því að brautina þróast náttúrulega eftir rásröð. Næstur í brautina á að vera Guðmundur Elíasson, hann er hvergi sjáanlegur á ótemjunni. Sjáum hérna Guðmundur næst yngstur, jú, hann er mættur á ótemjunni. Aðeins 23 ára, 2 árum eldri heldur en Gunnar. Og fylgjumst með ótímunni því að þetta er eini bílinn sem er 4-hjóla stýri. Hann getur stýrt á bæði fram- og afturoxli. Hann er komin nýja vél líka. Já, hvernig vél er komin í ótímuna? Með Shafir og 415 LS. Já, það er Shafir og þessast bara bandarískt fyrirtæki sem sérhæfir sig í að smíða þessa LS-mótora og já, og svo sem fleiri. Já, Guðmundur. Aðeins snertir hvítustukkuna hérna en svo getur hann, já, nýtir 4-hjóla stýrið hérna og fer í hliðarhallan hérna. Vel gert. Og hittir bara beint í miðjuna þessu hliði en hefur hann hraðan í lokabarði, hann sá hvað Ragnar Skúlason gerði vitlaust. Nei, eru ökumenn bara hér búin að ákveða að þetta er orðið ófært? Sko, ef þú ætlar að vera með þá verður að negla þetta. Já, þetta gengur ekki að vera svona ragur í lokabarði, þetta verður væntanlega bara einhver 210 stig fyrir lengt. Og væntanlega, hvað, voru þetta ekki bara 20 í mínus fyrir fyrsta hliðið þarna? Jú. Sýndist það. Þá er mættur í ráslið Jón Örn Ingileifsson með sína endurkomu í torfæruna, hefur ekki keppt í 12 ár,
Keppt í 3 ár hérna með mjög góðum árangri, var bæði Íslands- og Norðurlandameistari. Verður Íslandsmeistari 2010 á kórdrengnum, er núna mættur á bílum sem hét Heklan og varð Íslandsmeistari árið 2022. Áþekkur bíl og kórdrengnum og er rauninni smíðaður í eftirlíkingu kórdrengsins eins og svo margir aðrir. Já, já. Menn er ennþá notað þessu uppskrift Haraldar Péturssonar frá 1999. Þetta verður fróðlegt. Jón er búinn að kaupa mjög stóra Chevrolet LS-vél í þennan bíl. Hann er nýtróljós. Já, hann ætlar að treysta bara á aflið, þarf ekki að auka afl með nýtrói. Það sýnist mér ekki gott á það. Nei, það er eitthvað minna. Og hann er komin í gamla útliti eins og við sjáum, svartur og bleikur eins og kórdrengurinn var hér fyrir 12 árum síðan. Vel gert hérna, hann er refsilaus. Hann hefur engu gleymt Jónur. Ó nei, það er eins og hann hafi verið bara í gær á það sko. Og er hann ragur? Nei, það er hann ekki. Og upp á, nei! Ég hugsa hann hafði náð þessu, búinn að bakka þessi langt. En kemst ekki upp í seinni tilrauninni. Mínus 40 fyrir bakkið, nú er ég bara ekki með á hreinu, má ekki bara bakka bíllengt? Eru búin að breyta því aftur? Já, nú er það mátaður mig. Það var allavega pælingin að leyfa lengra bakk sko. Já, er það ekki? Ég held að þeir hafa breytið fyrir þetta tímabil. Já, að síðasta hliði sko. Bara til svona... En þetta lokabarð, þetta er farið að skipta keppninni svolítið upp hérna. Þetta var náttúrulega svona á hellu í fyrra, önnubrautin, það voru bara 2 sem kláruðu hana. Já, já. Fyrstu 2 og svo engin eftir það. Akkurat, svona getur þetta þróast. Já. Jæja, næsti bíll í braut. Þetta er Páll Skjóldal Jónsson á rollunni. Virkilega snirtilega hérna framan af. Spurning hvort hann snerti rauðistíkuna aðeins á mínus 20. Þetta voru 190 stig sem að útleginn fékk hjá Jón Erni. Bíllinn þar að segja heitir útleginn hjá honum. Síðasti bíllinn að fara hérna upp var Andri Jamil. Enginn hefur látið vaði í þetta síðan. Hvað gerir Páll Skjóldal? Hann lætur vaði. Hann flaug hérna eftirminnilega árið 2019. Og gerir það aftur hérna, Páll Jónsson. Vel gert. Glæsilegur akstur á rollunni sem er orðinn fagur rauð fyrir þetta tímabil og þetta eru 350 stig og ekki mikil refsing. Palli kominn í toppslaginn. Hann veit það líka bara, ætla hann sér að berjast sigur, það þýðir ekkert að vera ragur hér í byrjun. Nei, þú getur ekki tapað þessi fyrstu braut sko. Nei, það gengur ekki að vera alltaf að sækja alla keppnina. Nei. Og Páll Jónsson veit það líka, það er mjög mikilvægt að stökkva vel í fyrstu braut til að fá myndir fyrir plaggötin fyrir það sem eftir er tímabils. Já, svo getur prentað það núna eftir fyrstu braut. Já, bara fara, hann er núna búinn að hringja í prentmiðurnar. Jæja, Þórmar Pálsson, talandi að vera ekki ragur, talandi tilþrif, þessi tvöfaldi Íslandsmeistari. Já, hann gefur aldrei tómmu eftir, það er víst. Nei, það er engin afsláttur gefinn hjá honum. Hann er með risastóran blásara á loftháttavélinni sinni sem gefur honum mun meira afl heldur en aðrir eru með. Svakalegt tog í þessu tæki sko. Sjáum að Páll Jónsson hann er í 4. sæti sem staðar núna með 310, er bara 20 stigum eftir Sævari Benóni sinni. Sævar að leiða þessa keppni framan af. Vel gert hjá Eyjamanninum. Og þetta er það sem Þór er líka orðinn svo góður í núna. Hann getur verið yfirvegaður þegar hann þarf að vera það. En svo getur lofaður því að hann er ekkert yfirvegaður hér. Nei, hann er alveg að slökka á þeim. Pálsson. Og upp á afturhjólunum í miðjun á endahliðinu. 350 fyrir lengt. En þetta er að ganga mjög hratt fyrir sig hér í Mars bílaþjónustubrautinni. Og ég held þetta yrði pínu bras, en þetta gengur ótrúlega vel hjá. Já, þetta er náttúrulega mesti keppandafylgdi sem við séð á hellu síðan bara 2006 þegar þetta var í rauninni partur á Norðurlandamótinu þá. Þá vorum við alveg með einhver rúmlega 10 útlendinga. Já. En það þarf að fara aftur til að bara, held ég, 9. áratug síðustu aldar til að
finna hellukeppni sem svona margir Íslendingar voru skráðir í. Þór Þormar, hann skorar þessi 310 stig eins og aðrir, fær 40 í mínus þegar Andri Már Sveinsson lagður af stað. Sjáum að Andri Már með sjálfstæða afturfjörun, ekki með hásingu eins og aðrir. Hann gerir þetta mjög snyrtilega. Þetta var refsilaust fyrir Kúrekan. Andri Már var að keyra sitt fyrsta tímabil í fyrra. Stóð sér virkilega vel þá, sko. Já, keppti allar keppnir, fór til Noregs með þess að líka, keppti 9 keppnir samtals og nýtti sér það bara til að byggja reynslu. Náði velunapalli, var það ekki í Noregi? Jú. Andri Már í lokabarðið. Og koma svo. Já, hann flýgur þarna upp. Þetta voru bara mistök hjá þessum 4 þarna sem ekki fóru þarna upp. Því að þetta ekkert ófært. Andri vissulega aðeins fer í dekkið þarna í endarliði, það eru -10 fyrir snertingu þar. En síðan ég ekki viss hann hafi snertinar fleiri stykur. Við bíðum að sjá hvað dómararnir segja. Vel gert hjá Andra. Ég held að hann eigi eftir að koma verulega sterkur inn þetta árið. Já, miðað við hvernig hann var að keyra í fyrra, hann ekki... hann allavega að horfa það að ná sínum fyrsta sigri í ár, ég held að það sé alveg staðfest. Hann hugsar ekki neitt annað, sko. Það bara torfara. Já, þetta var bara prýðilega gert hjá Andra. Nú kemur orrin, sko. Já, þetta nýr bíl og í rauninni nýr ökumaður í þessum flokki. Þetta allt bílar í sérútbúna flokknum, en Eðvald Orri Guðmundsson sem að gera sig kláran hérna keppti í alveg einhver 6 ár í götubílaflokki en byrjaði svo að smíða þennan bíl eitthvað 2019 það bil. Þeir eru búin að vera í 5 ára smíðan. Já, og upprunalega átti þessi bíl bara að vera algjör græja í götubílaflokkin en síðan þá hefur torfaran bara þróast í það að hann fór bara í sérútbúna flokkin strax. Virkilega flott smíði og sjáum hvað Orri gerir hér í fyrstu braut, -20 í fyrsta hliði. Ekkert agalegt þar. Og hann virkar. Svolítið mjúkur fjöruninn að aftan. Já, ég hefði kannski átt að fikta eitthvað í þessum vera. En til að staðfesta þá fekk Andri Már 310 stig eins og aðrir í þessari fyrstu braut. Eðvald Orri vann hellutorfarinn í götubílaflokknum í 2 ár, þannig að hann þekkir þessar gryfjur vel. Og náttúrulega heimamaður, selfisingur af Suðurlandinu. Hann á Suðurlandinu. Nei! Aðeins og græður á gjöfinni þarna. Eðvald Orri Guðmundsson fer vissulega afturhólinn í gegnum endarliðið, þannig að hann fær 300 stig hérna, en þú þarft að geta keyrt í burtu, eina bílind í burtu til að fá 350 stigin. En þetta augljóslega 300 stig því að við sjáum að afturendin í gegnum liðið. Það misti enginn af því. Það held ég að Óli Björns sé reiður núna að hann sé að skemma frammendan á honum. Já, Ísmíðaða fína hútið. Willis útlitið, gamla góða. En Eðvald Orri, já, stefnan var góð. Þetta var rauninu bara svolítið svona byrjanda mistök. Hann að venjast nýjum bíl og stóð bara lengi á kjöfinni. Hann hafði þurft að slæka aðeins á. Já, og svo mikið grip í þessum dekkjum líka, sko. Já, svo náttúrulega það. Hann vanur götubílunum sem að spóla náttúrulega alltaf. Já. Heyrðu, mér heyrist Guðlaugur Sindri Helgason vera kominn til Bubba í viðtal. Við skulum heyra hvað hann hefur að segja. Guðlaugur Sindri fekk 310 stig úr þessara braut áðan. Hlýtur að vera sáttur með það, situr í öðru sæti. En við skulum heyra hvað Guðlaugur segir meðan þeir eru að snúa pjakknum við. En jú, við þurfum að bíða örlítið eftir viðtalinu, en það eins og það En pjakkurinn í sinni fyrstu braut endar á topnum. Já. Þetta var... Já, þetta var... Veist, hann bara algjörlega... Hann nánast eins og nýliðinn, náttúrulega... Já, þetta ekki í torfæru en í þessum flokki á þessum dekkjum. Þetta bara öðruvísi. Já, þetta ekki bara svolítið mikið öðruvísi, myndur þú segja? Jú. Þetta veist, þú getur miklu meira svona stiltir upp og skotið. En í götubílaflokki þarftu bara að halda ferð og veist, þú ert að hugsa miklu meira fram í tíman hvað þú ert að fara, hvert þú ert að fara, hvernig þú ætlar að gera það. Þannig að þetta alveg
það er alveg stórkostlegur munur á þessum dekkjum, sko. Já. Ég veit ekki, aflið, nitro, allur þessi pakki, það þarf að harmonera saman. Já, og hérna sjáum við, hann stendur bara aðeins og lengi á gjöfinni, hann hafði alveg ferðina. Já, bara sló eiginlega ekki af, sko. Já, hann var náttúrulega smeykur líka að vera ekki komin upp á bakkan. Þetta aftur mjög auðvelt fyrir okkur að segja hérna. Já, það er mjög auðvelt. En til þess erum við hérna. Já, við erum hérna til að segja þess að einfalda hlutina fyrir fólk. Akkurat, það er svolítið svoleiðis. En hérna stóð örlítið og lengi á gjöfinni þarna Eðvald Orri Guðmundsson. En þetta er svo sem smíðað til þess að þola þetta, þannig að... Og hann fékk bara 40 í mínus eins og aðrir, þannig að þetta eru 300 mínus 40, 260 stig. Og það er bara... Það er nú ekki slæmt. Næstur í Marsbrautina verður Valgeir Reynisson, annar nýliði. Við sáum son hans fara sína fyrstu braut áðan. Sonurinn á Jókernum, pappinn á Batman. Þetta er ævintýra fólk. Já, koma hérna með látum inn í torfæruna og ég kann að meta það. Já, og það er allt gert vel. Já, þetta er allt úr efstu hilluðarna hjá þeim. Já, það er ekkert sparað í þetta. Nei, þetta er nýsmíði í torfærunni, bíl sem er smíðaður í Noregi. Já, svona ráefnið kemur utan og er svona kláraður hérna. Já, það er bara grindin sjálf sem er smíðuð úti. Já. En þá held ég að Guðlaugur Sindri sé kominn til Bubba í viðtal. Takk Gulli, er þessi braut svona erfið? Nei, hún er ekkert mál þessi braut, sko. En hvernig leggst dagurinn í þig? Hann leggst bara helviti vel í mig, sko. Það er svona, sæmilegur undirbúningur. Þeir eru ekki að grína því að vagninn sé flottari og það tekið meiri tíma heldur en bílarnir. Já, það var kannski lagður aðeins með þeir metnaður í það heldur en að stóð til svona í upphafi. Það er líka geggjað. Þetta er rosalega rótt hjá okkur. En hvað ætlar að sigra í dag? Já, það er bara ekkert annað í boði. Og áttu von á því að það gangi upp? Það er bara ekki spurning, sko. Eigum við að vefja? Já. Tíkall. 10.000. Já, það er spurning hvort að Batmaninn er komin í brautina. Nei. Valgeir Reynisson er ennþá rólegur en pjakkurinn er komin úr endahliðinu þannig að þetta ætti alltaf að fara af stað aftur. Ætli Valli sé búinn að prófa bílinn eitthvað? Já, það er stór spurning. Ég var ekki búinn að heyra neitt af því, að sjá neitt af því. Nei, þetta er bíl sem er smíðaður í svipuðum stíl og Raptor bílinn sem við sáum Andra Jamil fara upp á áðan. Þessi svona örlítið stærri á alla kanta. Já, hann er svona víðari allur eitthvað. Já, en svona sama uppskrift. Og eins og segir, nýsmíði, við höfum ekki séð þennan bíl áður. Batman og Jókerinn hjá þeim feðgum. En enn er það Sævar Bjarnason sem að leiðir þessa keppni, 330 stig. En svo koma þeir alveg í einum hnapp á eftir. Bíðum nú við, er eitthvað vesen á Batman? Ég er að fá upplýsingar um það, ég er það á mér. Já, þetta eru 0 stig. Hann er ekki að komast að stað hérna. Valgeir Reynisson ekki byrjar torfæruferillinn vel. Nei. Byrjaði betur hjá drengnum. Svo vont að byrja á skotbómuliftaranum. Já. Það er ekkert spennandi. Ægilegilegt að lenda í vesenni, eins og ég segi, þetta er náttúrulega nýsmíðaður bíl og þá eru alltaf þessir svona barnasjúkdómar framan af. Ef það er ekki hægt að prófa þetta lágmark deginum áður, veist, eitthvað soldið, það nú leiður þess að hitna og keyra og bremsa og gera og græja. Þetta er svo vont að prófa þetta í fyrstu braut, sko. Já, eins og við erum að sjá hérna, en það er ekki vel. En þá er það hinn Olsen Racing bílinn. Við heyrðum í Guðlaugi Sindra Helgasinni sem að ekur Olsen. Hér er komin Olsen. Er það Bjarnþór Elíasson sem að keyrir hann. Bjarnþór var að byrja í torfærunni í fyrra þegar þeir félagar komu með þessa 2 bíla.
Mikill metnaðarlagur í þessi tæki. Ótrúlegur alveg og mikið af svona nýjum hugmyndum í þessu líka. Þeir eru ekkert endilega bara elta aðra. Nei. En Guðlaugur Sindri er náttúrulega reynslu meiri ökumaður í þessu liði. Guðlaugur Sindri keppti á Galdragull, bílum sem Ragnar Skúlason smíðaði upprunalega hérna fyrir það bil 20 árum síðan. En hvað gerir Bjarnþór? Jæja, þetta fyrsta barð er í rauninni engin alvöru hindrun. Það snýst bara að hitta í hliðið. Það nú aðalatriði, sko. Bjarnþór gerir þetta ágætlega hérna. Það eru komin góð för hérna. Þannig að bílarnir detta bara í þau og þá er auðveldar að hitta á miðjun á hliðinu. Svolítið orðið stýrt inn í þetta bara. Bjarnþór gefur í á réttum tíma þannig að hann fer ekki með afturdekkið í rauðustikkuna þarna, refsilaus í gegnum þarna. Jæja. Já. Þetta er ennþá bara nokkuð þægilegt fyrir það og þetta lokabarð stökk vissulega þarna yfir rauðadekkið. Spurning hvort hann fái refsingu fyrir það. Það er rauninni þó að þú snertir dekkið ekki, þá færðu samt refsinguna ef þú stekkur yfir það. Og þetta er eitt af vandamálunum við að vera dómar í torfærukeppni að meta þetta allt. Já, maður hefur nú alveg gagnrýnt á fyrir hitt og þetta en ég öfund á samt ekki neitt, sko. Nei, þetta er óeigingjarnasta starf sem þú getur unnið. Já, ég held að. Þá að veðurblíðan orðin svona dásamlega á Hellu. Bara að fara að bæta vel í vindinn. En þetta er virkilega snyrtilega gert hjá Bjarnþóri og hann náði einhvern veginn strax tök á þessum bíl bara strax í fyrstu keppni í fyrra. Hann er keyrt ótrúlega jafnt, sko. En þá er það Íslandsmeistarinn Skúli Kristjánsson, Íslandsmeistari í fyrra og árið 2021 og vann Sindratorfæruna í fyrra. Öll pressan á honum hér, allir hinnir eru að elta hann. Hann er nú búinn að breyta uppsetninguna aftur fjöðrun hjá sér svo mikið að ég hef alveg meiri en mikla trú að hann negli þetta endabarð, sko. Já, hvað er ekki komið í rauninni aðeins lengri fjöðrun? Hann er búinn að breyta öllum afturendanum í rauninni til að koma þessu fyrir. Svo vinnur þetta náttúrulega alveg óhugnarlega, sko. Já, þetta er 5 lítra Ford Coyote mótor með keflablásara sem er í þessum bíl. Eitthvað ábygglega slef í hátt í 1000 hestöfl. Og já, hann flýgur hann upp og sjá hvað afturfjörunni vinnur vel þarna. Afturdekkin voru á jörðinni allan tíman. Já. Hann fer bara upp á afturhjólunum. Virkilega vel gert hjá Íslandsmeistaranum Skúla Kristjánsinni á Simba. Þetta voru 350 fyrir lengt, það er ekki nokkur spurning. Spurning hvað hann fær í refsingu. Nei, hann tók ekki neitt, var það? Nei, er það nokkuð? Nei. Já, það enda fer bara strax næsti bíll í braut. Það er Grímur Helgusson, næstur átti að vera Þorvaldur Björn Matthíasson á púkanum. Hann mætti ekki til leiks, er bara veikur kallinn. Þannig að það er Grímur Helgusson sem mætir hérna. Hann er strax komin niður í 29 bíla en ekki 30. Og Grímur snerti rauðustikkuna þarna, það er sennilega mínus 20. En nei, þetta voru 350 fyrir Simba. Íslandsmeistarinn komin upp í fyrsta sæti strax í fyrstu braut. Þetta er ekki lengi gert. Nei, hann veit sko hvað hann ætlar. En hvað gerir Grímur Helgusson hérna? Þetta er bílinn sem hét Ljónið upprunalega. Guðmundur varð Íslandsmeistari á honum árið 2017. Og Grímur kaupir hennar bíl í fyrra og hefur verið að betrumbæta hann, sérstaklega í vetur, nánast hvert einasta stykki á honum orðið nýtt. Það er búið uppfara allt, sko. Og þetta er vel smíðaður bíl, smíðaður á Ljónstöðum. Sjáum hvað Grímur gerir hérna, verður hann ragur í lokabarðið. Fer hérna aðeins til vinstri. Nei, hann er bara mjög ragur. Og klóra sér samt upp á. Nei! Hann var nálægt í... Sá var nálægt í, maður. Grímur Helgusson ætlaði að taka svona öðruvísi strategi á þetta á brjáli 2 að læða bara framvöxlinum hann upp á og svo standa hann og það gekk næstum því. Framhjólinn voru komin í gegn þannig að þetta verður væntanlega 250 stig fyrir lengt. En væntanlega þarna 20-40 stig í mínus fyrir að snerta stikkurnar. Hann er við skiptum vél líka. Já. Hann er komið nýja 440 kubika LS og Thompson Motorsport sem er eitthvað óhugnalegt skrimsli, sko.
Já, sáum allavega þarna að þetta virkaði alveg en hefði þurft bara að gefa það lítið fyrr inn. Ákvað að nota svona öðruvísi tækni en aðrir. Hann fær 230 stig þarna, 250 mínus 20. En þá kominn gamall góður bíl, þetta Flugan. Og það Kristinn Kjartansson sem að keyra hana. Kristinn að keyra í sinni fyrstu keppni. Og þeir félagar á Akureyri búnir að taka þennan bíl vel í gegn undanfarna vikur, voru alveg til klukkan 3 í nótt að koma síðustu gýrum í sjálfskiptinguna. Komin miklu betri sjálfskipting, önnur vél, önnur fjöðrun og allt nýtt í þessu og Kristinn að fara í sína fyrstu þraut fer yfir fyrstu stikkuna þarna gróflega af, mínus 40 þar. Þessi bíl ekki með þessar ofurbeygjur eins og allir aðrir. Hann með svona Gísla G-beygjur. Já. Og þá verður hann að vinna þetta svolítið á gjöfinni, hann að bakka hérna mínus 40. En Kristinn hefur þó alveg reynslu úr motorsporti, hefur verið að keppa í rallycrossi og drifti og fleira og faðir hans keppti hér í torfæru fyrir rúmum 30 árum síðan. Smíðaði meðal annars fyrsta röra torfærubílinn, flugslysið fræga hér á Akureyri. Og keppti á Miss Piggy og fleiri bílum hér fyrir rúmum 30 árum síðan. Þannig að þetta alveg í blóðinu hjá Kristni og hann að fara að vaða í 350 stíðin hérna að sjá hvað hann gerir. Nei, tekur við rólega í sinni fyrstu braut. Sjáum að þessi bíl ansi öðruvísi öðrum, svona mjór. Þannig að ökumaður situr inni ofan á millikassa og driftsköftum, þannig að þyngdarpunkturinn verður örlítið hærri. Það inni stærsta ástæðan fyrir því að liðin og ökumenn vilja hafa bíluna svona breiða að lækka ökumanninn. Svona, koma þyngdarpunktinu neðar og sita bara neðar í þessu. Já. Þetta verður mikið stabíla þegar þetta verður breiðara. Já, svo það náttúrulega í hliðarhallanum og þetta. Já. En þá næstur í braut ekki Geir Evert Grímsson heldur faðir hans, Grímur Jónsson. Geir Evert búinn að vera að keppa á sleggjunni sem þessi bíl undanfarin ár. En það Grímur pappan sem ætlar að taka tímabilið í ár. Og þetta hans fyrsta keppni. Kristinn Kjartansson á Flugunni skoraði 130 stig í frumraun sinni í torfæru. Hvað gerir Grímur í sinni frumraun? Við erum nóg á nýliðum hér. Nokkra nýja bíla og svo gamla nýja bíla. Gamla nýja bíla. Já, Grímur gerir þetta ágætlega en það var henni bara Daniel Gunnar sem að stoppaði á þessu fyrsta barði. Svo var það Ingi Már sem að velti á jafnsléttunni hérna uppi klaufalega. Hann nokkuð segur allavega. Já, spurning hvort að fara aðeins of bratt þarna fram af, hann að koma sér í vandræði hérna. Nei, hann leysir þetta. Já. En hvernig verður hann í loka barðið? Nei. Það eru 300 fyrir lengt, nær ekki keyra í burtu. Og þarna aftur bara stendur aðeins of lengi á gjöfinni. Og spurning hvort hann hafi tjónað aftur hjólabúnaðinn þarna. Það auðveldar að beygja alla stífurnar þarna þegar þú ert ekki með hásinguna. Já, hún er svolítið mikið sterkari. Já, sjálfstæða fjörun í þessum bíl rétt eins og hjá andra. En meðan þeir ætla að rétta við sleggjuna þá ætlum við að tala við Ragnar Skúlason sem að keyrði Mjallhvíti hér áðan. Sem fór ekki alla leið, spurning hvort að Ragnar sé eitthvað svettur með sjálfan sig. 2017, þá varstu meistari í öllu sem hægt að vera Íslandsmeistari í og í akstursíþróttum ársins. Já. Þá stóð nú til að hætta, en hér er ég. Og hvað klikkaði á það? Það er allir dagurinn eftir, sko. Við þurfum að spara okkur aðeins. Þú byrjaði að keyra eins og greiði, þetta var unnaður og svo bara stopp. Þetta kemur. Er það hinni dvergandi 6 sem klikkuðu? Já. En einið, þetta verður fínt, sko. Ég er nú bara búinn að prófa að keyra niður á sandinum hérna frá ofan aðeins, fyrsta brekka. En það er rétt hjá þér og bílinn heitir Mjallhvít og þið eru 7 sem eigið hann. Jú, við erum 7 og svo bara sett númer í hatt og dregið. 7 keppnir og 7 eigendur. Og ég fekk hérna hellu. Heppinn? Já, mjög svo. Ætlar ekki að vinna í dag? Jú, að sjálfsögðu, reynum við það. Já, þeir eru í öðru leið, Skúla litla Já, við hleypum Skúla fram úr, sko. Hann er nú svona okkar uppáhalds. Getur ekki svona verið orðið, þú var 60 ára og getur ekki fara að vinna litla strákinn? Ég verð 60 næsta. Það er ennþá hægt á. Er eitt ár eftir? Já. Við erum allir saman, ég og Gísli G og Einar Gunnlaugs og allir hérna
60 á næsta sko. Allir jafn gamli í torfærinu. Já. Það svo leys. Sannarlega fæddir fyrir torfærinu. Já, það má segja það. En ég byrjaði 25 ára og nú ég 59 ára og þetta jafn gaman ennþá. Og verður jafn gaman næsta ári. Já, alveg pottþétt sko. Heyrðu, gaman að þér ekki. Gangi vel í dag. Já, takk fyrir það. Já, virkilega gaman af Ragnari Skúlasinni. Alltaf kátur. Já. Og þarna fengum við staðfestingu á því. Þeir eru 7 sem eiga bílinn. Þaðan kemur nafnið Mjallhvít. Ég held með þess að Skúli sé einn eigandinn, sko. Já, er það ekki? Jú. Það er náttúrulega alveg hræðilegt að fara að tapa fyrir. Já, það gengur ekki hvað. Skúli er frændans, er það ekki? Jú. Og Ragnar Skúlason yfirleitt verið liðsstjóri hjá Skúla Kristjáns og var liðsstjóri með honum þegar vinna titilinn bæði í fyrra og fyrir 3 árum. Og þessi rigning hérna, þetta fara að líkjast meira snjókomu bara hérna á Hellu. Það er stundum betra að vera bara heim í stofu. Já, við höfum það bara fínt hérna. Já. Og vonandi þið áhorfendur líka sjá magnið af keppnistækjum sem mætt á Hellu. En jæja, Finnur Aðalbjörnsson, hann vann sína fyrstu keppni í hitti fyrra og vann nokkrar í fyrra líka, er ansi skæður og verður væntanlega hittunina titilinn í ár, ykkur refnum. Finnur Aðalbjörnsson frá Akureyri, snertist ykkur þarna -20. Alveg óragur Finnur, náttúrulega keppti mikið á vélsleðum, keppti í torfærunni hér fyrir 30 árum síðan. Kom svo aftur fyrir það bil 5 árum, keppti eina keppni. Hann er núna kominn alveg í slaginn fyrsta sætið. Og verður hann ánefn að berast fyrsta sætið í þessari keppni, Sindra torfærunni, en til þess þarf hann að komast hérna upp. Gengur ekki að vera 100 stigum eftir fyrstu braut. Flott smíði með refurinn, bíl sem Ólafur Bragi Jónsson smíðaði. Hann fer hérna eftir hægri og upp í gegn á 2 hjólum. Vel gert hjá Finni Aðalbjörnssoni. Ákvað að fara ekki beint í stálið er að sjá að það er að verða aðeins brattara þar. Og þá skulum við heyra Jóni Erni Ingileifsinni á útlaganum. Hann komst ekki hérna upp og hann er alveg örugglega ekki sáttur með það. Heyrum í Jóni Erni. Já, Jón, þú ert komin tilbaka. Já, svona einhver liti. Það er rétt sem ég heyrði, þú hefði fengið vélina í bílinn og megnið af varahlutunum á mánudaginn var. Já, það passar. Og þá var bílinn í frumöndum. Já, það var svona, það var að máli grindin á mánudaginn. Þannig að maður spyr ekki vinnustundir í þessari viku heldur hvað fékkst margar svefnstundir. Já, það er auðvitað að telja þær, sko. Þetta er búið að vera ágætt, svo er bara komið ljós hvað þetta gerir. Það er svona aðeins að finna út úr þessu. Er þetta alveg eins og þetta var? Er það að tala bílinn eða? Nei, ég er alveg eins að keyra núna eins og það var. Já, það er ekki bara, það er bara að skoða þetta eitthvað. Já, Jón Örn segir að það sé ekki mikill munur. En þá er Ingvar Jóhannesson kominn í Mars bílaþjónustubrautina. Ingvar átti frábært tímabili fyrra, endaði í öðru sæti í Íslandsmótinu eftir að hafa unnið 3 keppnir í röð miðbik tímabilsins. Og var í raun eini sem gat eitthvað ógnað Skúla Kristjánsinni í slagnum Íslandsmeistaratitilinn. Og ætlar hann sér bara einum betra í ár. Það er fyrsta sæti í Íslandsmótinu. Hann keyrði ótrúlega vel í fyrra, sko. Já, var svona í tímabili sem að hann fyrst skein að alvöru. Var búinn að ná nokkru verðlaunapöllum fyrir það. En hvað gerir hann í lokabarðinu hér í Mars bílaþjónustubrautinni? Á hraðan og upp á ferran. Vel gert! Þetta er lykilatriði að fá 350 fyrir lengt hérna því að við sjáum það að ef að framhjólinn fara bara í gegn færðu bara 250, hann munar þarna 100 stigum á því að komast alla leið og keyra. Við sjáum gula dekkið þarna og verður að keyra að því til að fá 350 stigin. Og Ingvar Jóhannesson svo sannarlega gerir það á Víkingnum. Og þá var allt í einu komin sól á Hellu. Já, íslenska veðurfarið að slitta eftir 12 mínútur. Svo sól. Og
þeir halda áfram að keyra þetta hratt hérna. Jón Reynir Andrésson mættur á Thunderbolt. Hann að byrja sitt 3. tímabil, ekki nýliði lengur. Það er ekkert hægt að fela svo bak við það. Nei. Hann náði verðlaunapalli, frábæri verðlaunapalli hér fyrir 2 árum síðan ef ég mann rétt. Já. Þannig að hann veit alveg hvað það er að standa sig vel hér á Hellu, en hann er ennþá að leita eftir fyrsta sigrinum. Þetta er hans 13. keppni. Hann er að gera þetta bara prýðis vel. Eins og segja, engin alvöru hindrun hérna framan af, þetta snýst bara að passa sig á stikunum. Ekki taka neinar óþarfa refsingar. Svo þarf að standa í lokabarðið. Jón Reynir oft með þann stíl að fara svolítið varlega í þetta og gerir það hér og fyrir viki fer hann ekki upp. Hann verður að losa sig við þetta úr sínum akstu stíl, að vera svona ragur, svo spólar hann alveg sandinum að undan. Reynir aftur. Já, -40 fyrir bakkið og ég hefði nú sennilega komist, hefði hann haldið skjöfinni ennþá inni. Já. En það eru -40 fyrir bakkið. Spurning hvernig endamarkið er núna. Já, það er náttúrulega dómarar mega að gefa 50 stig í mínus ef að þeir telja ökumann vera viljandi að skemma braut, sem að þetta var vissulega ekki. Já, nei. En þú mátt í rauninni ekki óþarflega spóla upp braut bara í þeim tilgangi að skemma hana, en Jón Reynir var þetta bara að reyna að fara upp þarna. Bara tilraun 2. Já. En þá er allir bílar búnir í sérútbúnaflokknum. Í torfærinu í dag er í rauninni götubílaflokkurinn, hann er eiginlega alveg orðinn útdauður og núna er sérútbúni götubílaflokkurinn kominn aftur sem var mjög vinsæll hérna fyrir 10-20 árum síðan. Þetta er í rauninni aðal reglumunurinn á þessum flokkum eru dekkin. Við sjáum að dekkin er ekki afkastamikill á klakanum hérna. Nei, þetta er náttúrulega ekki, við erum ennþá í sérútbúnaflokknum því að Benedikt Helgi Sigfússon, hann keyrir í sérútbúnaflokknum, en svo er annar ökumaður, hann Brynjar Jökull Elíasson, er á sama bíl í sérútbúna götubílaflokki. Þannig að við erum ennþá í sérútbúna. Þetta er klaki í höndunum á Benedikt Helga Sigfússinni. Benedikt keppti hérna umtalsvert mikið á hlungnum fyrir það bil 15 árum síðan og vann eina keppni. Þannig að hann veit alveg hvað hann er að gera hérna. En við sjáum að hann er á þessum skófludekkjum, ekki ausudekkjum. Þannig að þau eru bara aðeins afkasta minni, ná ekki að ýta frá sér jafn miklu efni og hindekkin. Nei, það er svona, það þarf að halda meiri ferð með það. Já, svona. Já, þú hefur svona... Halda áfram, sko. Akkurat. Það leifir minna. Þetta gerir þetta ágætlega, tók sér bara góðan tíma þarna uppi í að finna réttu leiðina. Klaki þetta er bíl sem er smíðaður í Noregi eða í Danmörku hreinlega. Hann er smíðaður eitthvað á Norðurlöndum, en Benedikt... Þetta er ekki danski fáninn þarna? Já, það er allavega danski fáni, hvort það sé merki hvar bílinn var smíðaður eða hvað. Hlýtur að vera eitthvað svoleiðis. Jú, ætli það ekki, en Benedikt Helgi fer ekki þarna upp, tekur inn tiltölulega rólega og þetta er kannski líka vandamáli við að vera tveir á sama bíl, að þeir verða kannski að vera aðeins varkári. Já, hvor ætlar að vera ruddinn? Já. Já, ég er að fá staðfestingu á því að hann er danskur bílinn. En mér sýnist, já, Benedikt Helgi var síðasti bílinn í sérútbúnaflokknum eða hvað? Nei, ég er ekki Skarfurinn, Skarfurinn, já, við sáum hann fara á skopumil eftir áðan. Pétur Viðarsson, hann er ekki að mæta hérna, hér er kominn Kletturinn í höndunum að Finni Barðarsinni. Hann er í sérútbúna götubílaflokknum og já, stærsti reglumunurinn á þessum flokkum eru dekkin og svo beygjurnar. Þú mátt ekki vera með þessar ofurbeygjur í þessum flokki. Ekki tvöfalda öxla og þú verður að vera með farþegasæti eða svona hugmynd að því. Já, er það svoleiðis? Eru þeir ekki búin að leyfa mjóubílana? Nei. Það var eitthvað að vera að tala að þeir vildu það. Þeir finnur á smá villigötum hérna, þarf að bakka -40 fyrir það. Og ef hann snertir borðan, sleppur við að snerta borðan. Hérna sjáum við hvað afgripið er minna í þessum dekkjum. Svo tekur hann stikuna líka á -40, hann er komið -80, jafnvel -100. Þannig að Finnur verður að fara upp hérna. Gerir það ekki.
endar á topnum. Þetta eru svona þessi klassíski byrjundamistök að gefa í snemma, hæja á sér og vera svo í inngjöf þegar þú ferð í barðið. Þá er mjög auðvelt að fara aftur fyrir sig. Pínu skólabókardæmi, hvernig þú átt að velta þessu? Já, en það er fínt að bara vera búinn að því. Hann kláraði það svo sem í fyrra. Hann keppti, einhverja 2-3 keppnir í fyrra, en endar á topnum hérna og meðan þeir velta honum við ætlum við að heyra í Páli Skjóldali Jónssoni á rollunni sem fór alla leið. Í þessari fyrstu braut. Jæja, Palli Rolla, hvernig gengur? Bara skítsæmilega held ég. Strákarnir voru að koksa á þessu og þú komst og kynni þetta svengi væri morgundagurinn. Já, ég fór nú svo heldur hátt í endahliðinu. Ég held þetta myndi vera vond lending en þetta var bara mjúkt og ég var líka að bíða eftir mat frá Kólsulli sko, að sjá hvort hann var ekki á leiðinni. Hvað að fara svolítið hart í endastáli. Ég er líka matarmaður, er hann á leiðinni? Já, hann er á leiðinni, ég sá það hann uppi á hann, hann er bara rétt á komin. En hérna, hvað þurfti til þess að keyra þessu braut? Bara halda sig í rólum og passa sig á stikunum, það virðist vera að fara margir á 300 og 20, 30, 50 stigum sko. Náður þú fullu húsi? Nei, ég held ég hafi rétt strikað í eina, mínus 20. En maður nú að gefa hinum aðeins sjens svona í byrjum sko. Hvað er markmið dagsins? Það er bara að vinna þetta, það er ekkert annað í boði. Þið eru alls margir sem ætlið að vinna? Já, veist, leifum það bara, sjá bara til hvernig þetta endar. Ætlar að vinna Þór? Já, hvað heldurðu? Hann er búinn að frátaka fyrsta sætið, það er bara ekki spurning, það er frátekið. Nei, ég er rauður eins og hann, ég verð allavega eitthvað pott í hann sko. Hann fór held ég á svipuðum stigum og ég, það verður bara spennandi sko. Bara gaman heim. Gangi vel, takk. Takk fyrir. Já, Þormar og Páll Jónsson, þeir eru jafnir að stigum, báðir með 310 stig og já, þeir eru náttúrulega allir þarna með 310 eða betur bara í topp 10 sætunum. Já, það er svona næsta braut sem að byrjar að skera úr eitthvað. Já, þeir eru ansi margir jafnir þegar að síðasti bíll í fyrstu brautina fer af stað Haraldur Már, nei, þetta er Brynjar Jökull Elíasson, næst síðasti ökumaðurinn í þessa braut. Brynjar Jökull á klaka, þeir voru fljótir að hoppa á milli. Hann og Benedikt. Minus 20 þarna, spurning hvort að Brynjar láti vaða í lokabarðið. Sjáum Benedikt taka því rólega. Kominu smá villigötur þarna, það er alveg frjálst val hjá ökumönnum. Þetta er farið yfir þetta í brautarskoðun á morgnana, hvað ökumenn mega að gera. Því að í reglum átt að fara stystu leið milli liða en nema að keppnisstjórn gefi annað upp. Jæja, Brynjar Jökull Elíasson. Nei, hann gefur ekki nægilega snemma, rétt mátar þetta bara. Þeir eru svona að fara að líta svolítið ruddalega út þarna. Já. Enda svo sem, já, síðustu bílarnir. Býtum það er þá bara einn eftir. Já, þá er það Haraldur Már Guðmundsson sem er næstur á fógetanum. Haraldur nýliði í torfærunni, keypti þessa eðal Suzuki bifreið af Óskari Jónssoni og hans liði. Þessi bíl hét Úlfurinn síðastliðin ár, var í göttubílaflokki og var byrjaðar að vera í sérubúna göttubílaflokknum í fyrra. Sjáum að það eru skófludekk undir súkkunni. Virkilega flott smíðaður bíl. Hann var kominn á Ausur líka. Já, þeir prófuðu Ausurnar í Hafnarfirði og Akureyri. En Haraldur Már að stíga sín fyrstu skref í sportinu, kemur á norðan. Akureyri svona mekka torfærunar. Þetta er Akureyri og Suðurlandi mest. Já, það er svolítið. En svo reyndar Víki Mýrdal, en það er svo sem Suðurlandi líka. Þeir eru duglegir þar, eru ekki orðið 4 eða 5 þar. Örglóðni 5? Já. Haraldur Már byrjar þetta vel. Það er spurning, já, láta hann vaða í lokabarðið og fari upp, þá er hann náttúrulega komið afgerandi fórustu í þessum sérúbúna göttubílaflokki því að þeir eru bara með, já, hann fekk 160 stig Brynjar Jökull á klakkanum og 100 stig fekk Finnur Barðarsson og já, hann er með ferðina og nei, brýtur hann ekki líka afturöxul hérna, mér sýndist ekki vera átakað aftan. Það var nú eitthvað, já. Er það ekki? Gerðist eitthvað. Jú, sjáum það. Skaftið er farið þarna í sundur. Já. Þetta er líka vandamáli við klappirnar hérna á Hellu. Það er spurning hvort einhver bendur á að stoppa bara ef þetta láta þetta ekki skemma út frá sér. Og það hefur brotnað skaftið semst í högginu þegar afturöxullin fer í klöppina.
En ekki það, hann hefði nú ekki komist upp með drifa 4, hugsa ég, vantaði aðeins meiri ferð. Já. En Þór Þormar Pálsson er komin í viðtal til Guðbjarnar og Þór Þormar er þarna í 8. sætinu með 310 stig. Fór alla leið í þessari fyrstu braut. Heyrum í Þór. Við ætlum bara ekkert að heyra í honum því að það hefur verið að færa það á alla milli brauta núna. Þannig að hann þurfti að drífa sig í burtu en við heyrum alveg örugglega í honum þegar líður á daginn. En þá erum við bara komin strax í næstu braut og það er Þórður Atli Guðnýjarsson sem ætlar fyrstur í hana. Þetta er Buggy Iceland brautin, önnur braut af 6. Þá munum við sjá hvernig brautin liggur núna þegar fyrsti bíl fer af stað. Svolítið krefjandi fyrsta barð hér sem að verður erfitt fyrir fyrstu bílana. Spurning hvort að við erum með brautartekningu af þessari Buggy Iceland braut. Því að fyrsta barði er svona, þetta er svona þetta klassíska gröfubarð sem á eftir að verða slétt því fleiri bílar sem fara í það. Já. Búið að móka eitthvað upp og sem er ekki þjappað. Já. Þannig að það spólast hratt í burtu. En Þórður Atli... Þá er komið svona siggahól. Já, það er það sem við kjósum að kalla siggahól. Það er þessir hólar sem eru hannaðir til að láta ökumenn festast á kviðnum í rauninni. Sigurður Ingi Sigurðsson, litríkur keppandi, er nú ekki að keppa í ár en hann var duglegur að festa sig á þessum hólum og fyrir vikið fá þeir nafnið siggahólar. Já. Siggi. Daniel Gunnar Ingimundarson hann að fara yfir aðstæður. Sjáum hann hver voru mynd hægra megin niðri. En já, Þórður Atli fekk 310 stig úr fyrstu braut eins og svo margir aðrir. En það er Skúli Kristjánsson, Íslandsmeistarinn sjálfur sem að leiðir með fullt úr stiga, 350 stig úr fyrstu braut. Sævar Benónísson á Móra, hann hefur enn ekki náð verðlaunapalli í torfærunni. Hann er í öðru sæti með 330, jafn Ingvari Jóhannesinni. Og svo með 320 stig í fjórða sætinu Bjarnþór Elíasson á Olsen. Er að vinna liðsfélaga sinn á eins bíl. Og Finnur Aðalbjörnsson er jafn honum með 320 stig, þeir jafnir í fjórða til 5. sætis. Þegar verið að fjarlægja súkuna sem að heitir því dásamlega nafni í ár Fógetinn. Hann var úlfurinn í fyrra. Það er nú eitt það skemmtilega við torfæruna líka. Það er öll þessi nöfn á þessum bílum. Já, þetta er ýmislegt í hug. Já, það er ekki oft sem að maður sér Mjallhvíti vera að berast við Batman og Jókerinn í sömu íþrótt til dæmis. Nei, það er einhvern veginn passar ekki saman í sviðismyndina. En hér er þessi önnur braut og sjáum að þetta fyrsta barð er mun brattara maður heldur og svo er þetta mjög krefjandi hliðarhalli hérna örlítið hægra megin áður en fara upp í gegnum lokastálið. Og þetta er sama barð og við sáum til dæmis Þór Þormar fara eftirminnilega fram fyrir sig. Já. Þegar að lendi á framöxlinum. Og svo er smá svona hóll þarna einmitt hannaður til að láta fólk festast á kviðnum. Þú verður að vera ákveðin yfir þennan hól áður en þú ferð í lokabarðið þannig að næst síðasta liðið. En ég held að þessi hliðarhalli hér miðbygg brautar eigi eftir að vera mjög krefjandi, sérstaklega fyrir það sem eru snemma í rásröð. Þetta, já, og mun svolítið skilja á milli þarna með líka eins og fyrsta barðið að komast þar upp. Svo getur vel verið að það jafnist úr því bara strax. Já. Svo sjáum við gulu dekkin hérna lengst niðri til hægri að það eru afmörkunardekk. Þú mátt ekki fara neðar en það. Þannig að þessi mun svolítið svona leysast á stikufjölda, hvað menn fara að tína niður, sko. Já, og svo er spurning hvernig lokabarðið verður, hvort að það verður orðið ófært alveg í lokin. Það ætti að vera tiltölulega þægilegt fyrir fyrstu bíla. Já. En við sjáum það bara þegar Þórður Atli fer í það, ef hann kemst svo langt. En þá býða í rásliðinu. En já, leiðilegt, það voru þarna 3 bílar sem fengu 0 stig. Náttúrulega Þorvald Björn mætti ekki til leiks og verður ekki meira með, en Pétur Viðarsson á Skarfinum mætti ekki fyrstu brautina. Sáum að það var verið að taka hann í burtu á skotmámiliftara þarna í bakgrunni þegar að fyrstu bílar voru að keyra. En svo var það Valgeir Einarsson sem að skoraði 0 stig. Hérna sjáum við stöðuna eftir fyrstu braut, eins og við segja, alveg niður í 10. sæti. Eru þeir með 310 stig þarna ansi margir og í 11. sæti kemur svo Aron Ingi Svansson með 290. En hörkuslagur þarna á toppnum
og er það Skúli Kristjánsson sem að leiðir Gunnar Gauti þarna nýliðin í 12. sætinu og já, mjög stutt á milli ökumanna þarna en strax komin alveg 100 stig þarna, Andri Jamil með 250, orðin 100 stigum á eftir. Í hvaða sæti hann segir Andri Jamil? Andri var þannig í 15. sæti sýndist mér. Já, 100 stigi fyrsta í 15. Já. Já, það er svona... Þegar að sólinn kemur á loft aftur. Kári var búinn að lofa sól, sko. Já, þannig að hún kemur alveg af og til. Hann verður að standa bara við það. Kári er keppnisstjórinn í Sindaratorfærunni og er búinn að vera það í að undanfarin ár og áratug. Búinn að gera þetta virkilega vel. Þá er fáni komin á loft sem þýðir að brautin er klár. Þórður Atli Guðnýjason á spaðanum að gera sig kláran. Þetta er alltaf að bresta á. Þórður Atli byrjaði biðja ykkur þó að allt sé hér eins öruggt og 2021 ef ég man rétt. Er á sínu 3. til 4. tímabili. Er búinn að ná nokkru verðlaunapöllum en er ennþá að bíða eftir fyrsta sigrinum, Þórður Atli. Jæja, af stað förum við, þá sjáum við hvernig þessi Buggy Iceland braut mun þróast. Það er smá svona akstur að fyrsta barði. Nei, þetta er alveg ókleift fyrsta barð fyrir fyrstu bíla. Já. Þórður Atli að tapa gríðarlega á þessu og er að brjóta driftskafta framann eða millikassa eða eitthvað svoleiðis. Væntanlega ekki millikassa, þeir brotna aldrei. Og hann ætla þó að hann fer þetta upp á afturdrifinu. Hann fór ekki upp með fjórhjóladrif en gerir það á afturdrifinu. Spurning að taka þetta framskaft úr bara. Já. Þórður Atli Guðnýjason. En þetta er náttúrulega vonlaust. Þetta er alveg vonlaust, sko. Og hann hlýtur að vera búinn að átta sig á því að það er ekkert átak af framhjólunum. Hann er að spóla sig bara halva leið til Ástralíu hérna. Og þessi tilraun lokið og náttúrulega fyrir -40 fyrir bakkið og tók stikurna líka. Þetta er dýrt fyrir Þórð Atla. Hann er að detta út úr toppslagnum hér. Það fær ekkert út úr þessu, sko. Nei, þetta verður sennilega bara 0 stig. Sennilega framdrif á spaðanum. Hann Þórður á eftir að fá lítið upp úr krafsinu hér. Og mér heyrist við vera með Eðvald Orra Guðmundsson tilbúinn í viðtal. Skulum heyra í honum, hann velti í gegnum endahliðið í fyrstu brautinni á frumraun sinni á nýsmíðuðum Pjakk. En ég heyrum hvort það sé allt í lagi. Það er comeback. Og núna á sérubúnum? Já, verður maður ekki að leika sem í stóru strákunum líka? Er það rétt hjá mér að þetta er fyrsta skipti sem hann keyrir í braut á sérubúnum bíl? Já, þetta er bara akkurat fyrsta skiptið og fyrsta skipti sem ég prófa bílinn. Þú var ekkert prófað bílinn í brautum? Bara ekki neitt. Þetta er fyrsta brekkan. Þannig að þetta fór vonum fram að? Já, ég meina, maður er verið að prófa að velta þessu líka og nú á hann að vera bara tilbúinn. Þannig að þetta er bara snillt. Hvað er þjónustuliðið? Af hverju eru ekki að bóna? Þeir eru alveg tilbúinir bara í pittinum bara. Drekkandi kók og borandi Prins Pólo og svo þeir eru bara klárir, sko. Þeir vita að þeir eru ekki að vona að þeir klikki hvað í dag? Já, þeir vita alveg hvað er vændum. Maður verður að taka á ruslinu til að sjá hvað þetta þolir, hvað þarf vændusmíða. Þetta er að taka flúrin alla leið? Já, en númer 1 og 3, það verður bara að hafa gaman í dag. Þú veist, ég ætla ekkert að vera eitthvað að pirra með okkur veldu eða eitthvað svona rugli, þetta verður bara, eða sumari verður bara að vera gaman. Nú getur maður ekki gert lengur grín á 40 tómum brautunum? Nei, ég ákvað að losa mig við það bara eitthvað lengst í burtu, þannig að það vonandi að það gleymist. Ég gleymi því aldrei. Það er erfitt að gleyma góðu gríni. Já, erfitt að gleyma góðu gríni, segir hann, þegar Aron Ingi er lagður af stað og kemst hann upp þetta fyrsta barð. Já, gerir það vel gert á Insane. Þetta er bara svona sandbarð, þetta á eftir að vera auðvöldara því fleiri sem fara í þetta og það er mikil orka í Insane. Minna grip hérna fyrir það sem var að snemma, svo þarf að passa sig á hólnum. Gerir það Aron Ingi, lokabarðið.
Vel gert alla leið. Þetta lokabarð virðist ekki vera svo krefjandi. Aron Ingi Svansson 350 fyrir lengd, býðum hvað hann fær í refsingu. Þetta var vel gert, sérstaklega hann í byrjun, mjög krefjandi braut, sérstaklega fyrir fyrstu bíla. Já, leit nú ekkert vel, eða leit ekki vel út þetta barð þarna, en hann virðist hafa leikið sér að því alveg. Já, spurning hvað hann tók margar stikur. Eins og við segjum, Þórður Atli fekk lítið upp á krafsjónu, hann fekk 10 stig úr þessari braut. Já. Þannig að það eru mögulega 340 stig töpuð ef einhver fer þetta á fullum húsi. Og það bara gengur ekki þegar það eru bara 6 brautir í keppni. Já, þú ert ekki að fara að vinna það upp, sko. Nei, ekki með svona marga bíla. Nei, og þessi keppendur sem eru, þetta er ekkert eitthvað að leika sig við, sko. Nei, nákvæmlega. Og hérna sjáum við betur áhorfenda fjöldan hérna og bílastæði smekkfullt, áhorfenda brekkan full. Sjáum að Þórður Atli, þó hann sé búinn með brautina, náði hann ekki að fara upp í fyrsta sætið. Þessi braut ætlar að verða svolítið trikki. Dásamlegt keppnisvæði hérna sem við höfum verið að keppa á síðan 1973. 2 sigursælustu ökumennirnir hér á Hellu, Bjarn Þór Guðjónsson og Bergþór segi ég. Og Andri Jamil kominn á brautina og svo náttúrulega Gísli G báðir með 5 sigra. En Andri Jamil kominn á stað, er svolítið grófur á stikunum, fór þessa undir miðjan bíl, það eru -40 og svo drepur hann á Raptornum hérna. Þetta er mjög skemmtilegu bíl Raptorinn, miklu minni en aðri bílar. Já, ég hugsa ég myndi ekki passa inn í þennan. Nei, þú ert nú 2 metra maður, Sævar. Já, ég passa hann reyndar ekki inn í neitt af þessu. Jæja, Andri, þetta er barð lengur, þetta er bara smá brekka hérna, Andri gerir þetta vel. Svo þarf hann bara að stilla sér rétt upp fyrir lokabarðið. Já. Lokabarðið en þá tiltölulega auðvelt, það er spurning hvort hann verði eitthvað erfiðara þegar það líður á. En Andri að gera þetta mjög vel. Aron Ingi Svansson sem fór hérna upp áðan, hann fekk 230 stig, fekk full mikið af refsingum en það er vandamáli við að fara að snemma í brautina. Og svona, já, leggja línurnar. Já. Ég gerir ráð fyrir því að þeir sem koma hérna á eftir, það verður bara komin þessi för sem kom alltaf hérna í þessum gryfjum. Það verður miklu þægilegra að hitta bara á miðhliðin og náttúrulega þetta fyrsta barð verður það alveg farið sem við sáum Þórð Atla vera í tómu basli með. En þið munið það, fyrsta þraut, hún var í boði Mars bílaþjónusta. Sjáum að Aron er kominn á toppinn, enda búinn með brautina. Ef það er svona ljósur bakgrunnur fyrir aftan nafnið, er það merkjum að þeir séu búnir í braut. En þraut 2, hún er í boði Buggy Ísland, Buggy Æsland, en þetta er Buggy lega sem er starfrækt við skíðaskálinni Hveraddalum. Stórkostlega Buggy ferðir út allt. Þá er næstur í braut Ragnar Skúlason. Ekki, mjölkvitinn. 959 ára. Já, þannig að hann er ekki í 60 plus deildinni hérna. Nei, þeir eru ekki bara 2 sem komast í þann flokk. Jó. Það er Grímur Helgusson, hann er aldursforsetinn okkar og svo nafnið hans Grímur Jónsson. Já. Það er eins og ég segi, það er ekki margar íþróttir þar sem að Batman er að etja kappi við mjallhvíti og að aldursmunurinn er þarna alveg 40 ár. Já. Ragnar Skúlason kemst upp fyrsta barðið en tekur stikuna. Við erum með yngsti keppandi 21 árs, elsti 62, þannig að þetta er 41 árs munur. En Ragnar Skúlason mættur hér í Buggy Æsland brautina. Hann náði sér nú í stiku þarna. Gerir þetta vel. Næg orka í bjúkanum. Gamli Buick, stór mótor svolítið og fer svolítið til vinstri og lendir í gjöf. Þarna, ef hann hefði bara lent í bremsu, hann hefði bara komist upp, mögulega að fara á hliðina, hann fór svolítið skakt í þetta, Ragnar Skúlason, og þetta voru alvöru tilþrif þarna, en það er sterkt í gamla frissa fríska. En hann er ekki að fara að keyra úr þessu. Því að, mér sýnist meira að segja aftur stífurnar þarna ekkert vera það bognar. Nei, þetta er allt smíðað úr einhverju geimjum. En þá erum við, fyllum í dauðatíman með viðtölum. Finnur Aðalbjörnsson sem að, fór upp fyrstu brautina, er með 320 stig eftir fyrstu braut, hann er kominn til Bubba. Hvernig leggst þetta í þig? Bara djöfull vel, sko. Það er meiri gleði við þig núna heldur en því þú viðtalið í 92. Já, það er margt breytt síðan. Það varst í tómum brasi, nú ertu bara í tómri hamingju. Já, þetta var líka hamingja þá, sko.
bara öðruvísi. Já, var samt ekki alveg að það ekki saman á sveipin? Nei, þá ætti maður bara ónýtan bíl og engan pening, sko. Þú keyrði þetta létt á hann? Já, þetta gekk bara fínt. Ég var búinn að setja nýja dempara í bílinn og þetta alveg, já, bara frábært. Hvað finnst þér brautirnar í dag að öðru leyti? Eru þær flottar? Já, það eru rosalega flottar og vel á þessu staði og ég held bara að fækka þessum tímabrautum eitthvað. Það eina sem þetta torfærukeppni, ekki rally. Þú ert frægur fyrir að keyra hratt í þess þarf við? Já, ég ætla ekki að kvarta, sko. En ég vilja fá, sko, eina torfærubraut í viðbót og sleppa tímabrautinni, annarrið þeirra. Já, það er sjónarmið. En þetta er samt alveg geggjað hérna, allt saman. Og þú ætlar að sigra í dag? Já. Alveg ákveðin? Já. Ekkert kjaftaði. Ég held að það hafi aldrei verið jafn margir sigurstranglegir. Það er ómögulegt að spá. Þið eru það margir sem getur verið á falli í dag. Er þetta ekki bara til að auka spennuna? Jú, það eru svona alveg 10 sem bara geta unnið bara mjög létt, sko. Mjög létt. Já, 9. Þú ætlar að vera númer 1. Já. Hefur gangið vel í dag? Takk. Já, Finnur Albjörnsson, eins og Guðbjörn myndist á þarna að Guðbjörn var í þessu sama hlutverki árið 1992 að taka viðtöl og þá var Finnur keppandi líka. En Ragnar Skúlason, þessi tilþrif þarna þýddu 220 stig sem ég hugsaði séu hvort hann hefði fengið 300 fyrir lengt og þá -80 eða 250 fyrir lengt -30. Ég hugsaði að það var -80. Þannig að ég fengið það skráð þannig að afturhjólinn fari í gegn þannig að hann fekk 300 fyrir lengt. Þannig að mjallhvítinn hjá Ragnari komið með 440 stig alls er í 3. sæti. Þegar Guðmundur Elíasson fer af stað með sínar fjórhjólabeygjur, hvernig fer hann í þetta fyrsta barð hérna? Þetta er ennþá ansi bratt og Guðmundur, klára sér þarna upp á, vel gert. Nýtir sér fjórhjólabeygjurnar þarna og þó ekki alveg nógu vel. Krækir í rauðustíkuna, -20. Guðmundur aðeins 23 ára, samt ansi reynslu mikill. Og eins og myndist áðan Sævar kominn nýr mótor í ótemjuna. Þeir eru. Og upp á fer hann bara þægilega. Þetta var rauninu bara röng stefna sem að Ragnar Skúlason var með áðan og fyrir vikið velti hann. En aðrir er búin að fara þetta upp tiltölulega þægilega, snerti þótt ekki endarhliði á -10. Þeir eru þó nokkri með nýja vélar núna. Já, það er svona flestir búin að gefast upp á að vera með þessa turbínur, vilja frekar nýtróið til að fá svona betri svörun. Nonni Ingileifs á útlaganum. Við höldum að þetta sé eitthvað tengt kórdrengnum gamla, þessi bíl sem að Nonni náði sér í. Nú næstur í braut á eftir Guðmund Elíassyni verður Jón Örn Ingileifsson á útlaganum. Hann er væntanlega ekki sáttur með sjálfan sig með árangurinn úr fyrstu brautinni, komst ekki þar upp. Þannig að Jón Örn situr í 20. sæti. Herðu, já, hann er að fara af stað á þremur. Það er sprungið vinstra megin að framan á útlaganum. Það er nú ekki gott að byrja þannig en gerir þetta vel hérna á þremur. Og refsilaus. Honum er alveg saman þessi sprungið. Vel gert hjá Jóni Erni Ingileifssyni. Hann er ennþá refsilaus hérna með loft í þremur. Og refsilaus ennþá. Og tekur vissulega stikku undir miðjan bíl þarna, þetta er ekki endanliði. Þannig að það eru samt bara -20. Þetta ætti að vera 330 stiga með skjallast ekki. Guðmundur Elíasson skoraði 310 fyrir sína tilraun áðan. Og ég held að þetta verði betra hjá Jóni Erni. Ég held að þetta séu bara -20 fyrir dekkið endanliði. Hann felldi engar stikkur fyrir það. Bíðum að sjá hvað dómararnir segja. En Jón Örn þurfti á þessu að halda eftir slegt gengi í fyrstu brautinni. Hann þarf að fara klóra stig tilbaka núna. Vandamáli er að allir hinn á toppnum. Já, við gerum ráð fyrir að þeir verða bara í svipuðum stigum hér. Já, það er mjög líklegt, sko. Allavega svona með hvernig hann hefur keyrst til brautin, sko.
Já, það spurning hvort endabarðið verði eitthvað erfiðara þegar líður á. Það svona, já, bara spurning hvernig hitta á endabarðið, sko. Hvort að sleikja stikunni eða ekki, sko. Já. Sjáum alveg hvernig förin eru hérna frá drónanum, að það var nokkri farið hérna eins og langt til vinstri síðan frá okkur, hægri síðan frá okkur manni. En þetta þá Páll Skjöldal Jónsson kominn af stað. Þeir eru eins og margir rauðir bílar að maður áttar sig ekki á þessu. Jú, þetta Páll. Þetta ennþá alveg bar, þetta ekki alveg svona gröfubarð eins og ég held. Þetta hérna alveg stál þarna, en rollan fer þarna upp og Páll gerir þetta vel refsilaus. Já. Og alla leið eins og að drekka vatn. Krakkar, Það heyrðist rollan nú rúllaði mótorinn þetta er braut. eitthvað svona latur eins og það væri ekki nýtró eða eitthvað Nei, svoleiðis. eitthvað hljóma lítið af því allavega. En það bara skipti engu máli hér í Buggy Iceland brautinu upp fyrir hann og þetta voru mögulega bara fyrsta fullta húsið í þessari braut. 350, ég allavega sá hvergi neina refsingar. Jón Örn, hann fekk bara 10 í mínus á dekkinu í endarhliði, þannig að hann fekk 340. Og það var spurning hvað dómararnir gefa Páli Jónssoni þegar Þór Þormar Pálsson er kominn af stað, eins og ég segi. Þeir verða að keyra þetta hratt hérna, 29 bílar í keppninni og Þór fer þægilega upp fyrsta barið og verður þó að hafa hraðan og Þór næstum því stoppar þarna og verður að stoppa ákveðið alveg í rúmar 2 sekúndur til að fá -10 fyrir stoppið. Rétt sleiki stikuna, þetta er -20 og þetta, eins og slagurinn er núna, getur bara verið munurinn á fyrsta og öðru sæti. Það fer stika telur, sko. Upp að fer hann, vel gert. Já, þetta er bara þægilegt. Þór Þormar Pálsson 350 stig og ég með það staðfest að Páll Jónsson á rollunni fekk 350 refsilaust. Þannig að Páll heldur betur að setja pressuna á aðra því að Páll Jónsson var með 310 í fyrstu brautinni, er komið 660 og er á toppnum. Það er spurning hvað dómararnir gefa þá Þór. Ég hugsa að þetta hafi verið 350 bara nánast refsilaust. Tók hann ekki stikuna þarna? Jú, það vissulega sleikt hann aðeins þarna -20. Já, 330 staðfest á Þór Þormar þegar að Andri á Kúrekanum fer af stað. Andri, þetta er hans 10. keppni, byrjaði í fyrra og keppti í öllum 9 keppnunum sem í boði voru. Fór út til Noregs að keppi í Norðurlandamótinu. Og vantar meiri hraða hérna. Andri. Jæja, bakkar -40. Mátt bakka meir bíllengd, ólíkt því sem var í fyrra. Og gerir þetta betur núna en tekur stikuna líka. Hann er komið með 60 í mínus hérna í fyrsta hliði. Og veit ekki hvort hann slapp hérna. Leifum dómurunum að metast það, en mögulega 20 en ég held þá ekki. Og fer allt á langt til vinstri hérna Andri. Þetta er klaufalegt hjá honum. Hann er að taka út í rauninni nýlega mistökin núna sem hann átti að gera í fyrra. Aðeins og viltur hérna í Buggy Iceland brautinni. Aðeins að draga andan. En endarhliðið er þægilegt. En þetta var allt og dýrt. Hann er að fá eitthvað ábyggilega hátt í 100 refsistig hérna. Andri á Kúrekanum. Það er svo magnað með þetta sport hvað þetta er mikið sálfræði stríð, sko. Já, svona leið og maður gerir einhver mistök. Einhver mistök, þarna í fyrsta hliði, þá fer bara allt úr skorðum, sko. Já. Það þarf að halda hausnum á þér allan tíman, sko. Og það er bara nákvæmlega sem gerist þarna. Klaufalegt eins og þegar hann tekur þetta hlið hérna. Já, þá fer hann að drífa sig, sko. Já, fer of langt til vinstri. Spurning hvort hann tók þessa hvítu stiku undir miðjan bíl jafnvel. Því að það eru -40 fyrir það. Það er bara 20 ef þú bara rétt snertir hana. Dómararnir eru að ræða þetta. Hérna sjáum við, þetta eru 4 skóflubreiddir hvert hlið. Ég held að lágmarksbreidd eru 4 metrar. Þetta er yfirleitt svona 5 til 6 kannski. Það sé alltaf eins skóflur allstaðar. Svo er það. Það er allavega eins í hverju hliði en síðan kannski mismunandi hvort það sé þetta hlið eða loka hlið eða hvað það er. En sáum þarna glitta í Eðvald Orra Guðmundsson sem er að gera sig kláran á pjakknum í rafsliði. ...190 stig á Andra Má Sveinsson á Kúrekanum.
Það dýrt. Það mjög dýrt í þessari keppni, sko. Já, þá var hann bara komið 500 stig alls. Hann komin 160 stigum eftir Páli Jónssoni og Páll Jónsson leiðir. Og þetta fyrsta barði ennþá lúmst og sjáum að Orri tekur stigun undir miðjan bíl hann að -40. Og aftur, ef afturhjólið fer alveg út fyrir að verða aftur -40, ég held að hann sleppi með þetta á 20. Það engin tími tekinn í torfærunni nema í tímabrautum. Þannig að þú mátt alveg vera rólegur með þetta allt saman, en svo náttúrulega gengur ekki að vera rólegur þegar komið í stærstu börðin og það það sem Orri að gera núna. Fer aftur vinstra megin, þetta sama leið og Raggi Skúla fór áðan og það endar með svipuðum hætti. Fer í bakkan hann lengst til vinstri og aftur fyrir sig og þetta verða bara 240 fyrir lengt. Já. 2 brautir búnar af nýsmíðuðum bíl, 2 veltur. Já, og alltaf á nefinu. Já. Óli Björnsgreið, hann var að smíða frammenda til að verja hútið alveg þangað til sko 4 aðfaranótt föstudags. Fór þó bara út á flugvöll til Krítar sko. Já. Það er aldrei fyrir að nota þennan frammenda núna. Það er eins gott að hann átti ekki bóka flug einum degi fyrr. Nei, nákvæmlega. En það er svo sannarlega verið að gera þetta. Ólafur listasmíður, er það ekki hann sem smíðar hennar bíl í rauninni? Jú, hann er svona með hugmyndin í þessu öllu saman sko. Er svona svolítið bíll af gamla skólanum þar sem það er í rauninni prófílgrind í honum. Þetta er ekki allt rör. Já. En sjá hann hérna, fer of langt til vinstri, þetta er sömu mistök og Ragnar Skúlason gerði. Menn verða að fara bara beint í þetta og jafnvel að miða á að taka bara eins og Jónur Dingilefs gerði að hafa rauðadekki undir miðjum bíl. Heyrðu, þá er komin í viðtal til okkar Atli Jamil, stóri bróðir Andra sem er að keyra Raptorinn, en Andri að standa sig prýðisvel með 520 stig hér í 5. sæti í þessari keppni. Skulum heyra í Atla Jamil Ásgeir. Já, ég sé ekki betur. Farðu bílinn aftur? Við getum þetta slást upp á það sko. En hvernig er þetta? Þú verður fram eftir sumri eða? Það þarf eiginlega bara að sjá hvernig batinn þróast sko. Það er eiga við þessi fótmeiðsli og þau þurfa bara sinn tíma sko. En annars verður Andri bara fram á haust og Íslandsmeistari eða hvað? Ætli ég taki ekki á hann bílinn og senda hann á flugunni? Já, segja okkur aðeins af flugunni. Ég sé nú ekki betur en hún keyri bara og geri vel það sem hún er búin að gera sko. En strákarnir fyrir norðan gerðu gott mót að vinna hratt í þessu og koma þessu í gang. Það fór til þeirra ógangfært sko. En þetta er sem sagt, það er saga í kringum þetta. Þið eru hópur manna sem kallið ykkur áhugamannafélag lélegra fjárfestinga. En ég tel þetta mjög góða fjárfestingu sko. Og bíllinn er að skila ykkur? Já, hann keyrir, það er stór sigur sko. Þetta leit ekkert út fyrir að þetta væri að fara að keyra svona við fyrstu sín sko. En er fyrirtæki á hlutabréfamarkaði? Nei, það er ekki opið eins og staðan er. Heyrðu, gangi ykkur vel. Takk fyrir. Já, Atli Jamil, einn af fjölmörgum sem að eiga saman fluguna. Áhuga hópur lélegar fjárfestingar heitir sá vinnahópur. En flugan virðist vera bara fínasta fjárfesting eins og staðan er núna, eins og Atli myndist á. Hún keyrir og gerir. Þá er næstur í brautina Olsen Racing og það er Bjarn Þór Eiríðarson. Valgeir Einarsson, hann er ekki að mæta hérna. Spurning, hvað bilaði hjá honum áðan? Þeir eru allavega ekki búin að ná að kippa því í liðin. Nei. Valgeir Einars... Ég hef ekki fengið nein skilaboð en eitt þetta. Þetta er alveg... Þetta gengur ekki. Þetta er mikil mystería. Við þurfum að fara að komast að þessu. Hérna sjáum við þetta aftur örlítil of langt til vinstri og þá endar það svona. Þetta er tiltölulega auðvelt barð en þú verður greinilega að vera með hárrétta línu. Já, hann er
sennilega verið búin að ákveða alltaf að fara til vinstri en fara bara alltaf mikið til vinstri. Já, og þetta rauninni bara mjög svipað og Ragnar Skúlason lenti í. Stefnir alveg langt út fyrir, sko. Þetta barð hefur verið krefjandi fyrir ökumenn í gegnum árin. Við höfum verið að nota þetta barð ansi lengi. Sáum hérna, við förum alveg aftur til hansins 2015 að Snorri Þór braut 2 dekk undan kórdrengnum þá og datt því alveg úr slagnum við fyrsta sæti í þeirri keppni, náðu þó að vinna sig upp í annað sæti í þeirri keppni ef ég mann rétt og varð meistari það árið. Snorri Þór ekki með í dag þá á kórdrengnum. Nei, ég var nú stutt frá því samt að ná að klára þetta, sko. Já, þá var það Bjarn Þór Elíasson á Olsen. Fer upp þetta fyrsta barð. En þetta fyrsta barð er í raun ekkert að verða auðveldara, þannig að spurning hvort að það þróist í það að verða bara erfiðara og erfiðara. Svo er þetta smá klöpp hérna, en ekkert mál fyrir Bjarn Þór. Og svo verður hann bara að fara miða í miðjun á hliðinu og gefa inn. Það er bara nákvæmlega það sem Bjarn Þór Elíasson gerir, virkilega vel gert. Snerti stiku að nægast í byrjun, þannig að spurning hvort þetta verði 330, jafnvel 310. Hvort hann hafi fengið 20 eða 40 í mínus, það fannst 350 stig fyrir að fara alla leið. Það er ennþá Páll Skjóldal Jónsson sem að leiðir þessa keppni. Sjáum þetta aftur hérna, virkilega vel gert. Það er eins og hann hafi ekki gert neitt annað en að keyra torfærubíl. Aðeins í sinni 7. keppni, Bjarn Þór Elíasson. Og þetta voru 350 refsilaust bara, hann snerti enga stikur hann í byrjun. Hvað sér ég, þetta er 7. keppnin? Já, það ekki, það er 7. Já, en það er samt ekki meira en það, já. Nei, hann keppti ekki alveg heilt tímabili fyrra. Nei, ég tók ekki alveg allt. Og Bjarn Þór, hann er komin upp í fyrsta seti, 10 stigum á undan Páli. Þeir eru báðir með 350 í þessari braut, en Bjarn Þór var með 320 gegn 310 stigum í fyrstu brautinni. Þannig að það er Bjarn Þór sem að leiðir hér þegar Íslandsmeistarinn fer af stað. Skúli Kristjánsson var með 350 stig, fullt úr stiga eftir fyrstu braut. Hvað gerir hann hérna? Hittir í miðjun á hliðinu, ekkert mál. Og passa sig að fara aftur í miðjun á hliðinu hérna. Þetta er bara eins og sem uppskrift af þessu. Orkan í þessum bíl þegar að keflablásanum kemur inn. Svo bara verður stefnan að vera rétt hérna sem hún er og hann flýgur. Hann verður að passa sig, já. Hefði hann farið á hliðina þarna, hann verður að komast að guladekkinu til að fá 350 stigin. Virkilega vel gert, sko. Þetta var tæft hjá Skúla Kristjánsinni, en þetta held ég síðu 350 stig, 700 stig alls og hann verður það væntanlega með 30 stiga forskot á toppnum og já, eins og torfærinn er í dag, þá er það bara ansi mikið forskot, Sævar. Já, það er það, sko. Vá, tæpur þarna. 350 stig staðfest fyrir Íslandsmeistarann. Hann er að byrja þetta tímabil. Já, algjörlega fullkomið, fullt úr stig úr fyrstu tveimur. Já, mætti, koma þess inn í þetta eins og Íslandsmeistari svolítið. Já, algjörlega. Og eins og ég segi, ég er bara ekkert að íkja það að 30 stiga forskot eftir 2 brautir er bara ansi mikið. Já, miðað við hvernig þessi slagur er að þróast. Því að Skúli, hann er nú ekki mikið að gera mistök, sko. Nei. Þannig að hann er ekkert að... Grímur Helgusson. Hann er ragur aftur. Við sáum þetta í lokabarðinu í fyrstu brautinni líka og hann er að festa sig hérna í Böggja Æsland-brautinni en getur bakkað. Nei, hann hefði nú getað bakkað aðeins meira. Ég veit nú ekki einu svona hvort að dómararnir meti þetta sem bakk. Hann vissulega setti í bakkir. En það er spurning hvort að þetta lokabarð sé að verður erfiðara núna eftir að hann spólaði í það eða hvort hann verið léttara. Hvort hann... Nei, dómararnir er að veifa að sjá það lengst til hægri. Er þetta ekki okkar allra besti, bara Gunnar Gunnarsson hann að mættur, margfaldur Íslandsmeistari sem er núna dómari á öllum keppnum. Út af þeir hafa þá metið þetta sem bakk og þú mátt bara bakka einu sinni inn í hverju stigasvæði. Þannig að þá fær hann væntanlega líka mínus 40 fyrir bakkið. Þetta er klaufalegt hjá Grími. Hann er búinn að sjá alla fara upp á ferðinni, þau hefðu bara þurft að gera það saman. Já, þetta er allan tíman bakk, þó að það sé ekki langt. En þetta er bakk. Það er enginn búinn að labba þarna upp eins og hann var að reyna, sko. Nei. Það er ekki að fara að gerast, held ég, sko. Og hann reyndi þetta líka í fyrstu brautinni, að gera öðruvísi en aðrir þegar hann var búinn að sjá aðra að þetta virkaði bara rör í þetta. En ég held að þetta voru sveimið þá bara 0 stig fyrir Grím Helgusson á brjálu 2. Þetta var 40 fyrir lengd og 40 í mínus. En þá er flugan mætt. Það er okkar allra besti Kristinn Kjartansson. Og já, þyngdarpunkturinn verið, nei, brýtur framdrif
eða drifskaftan framan í lendingunni, hann var kominn upp á. Þetta hann Kristinn Kjartans á flugunni. En þessi bíl hefur ekki keppt í torfæri síðan 2003, kominn 21 ár. Já, búinn að sitja inn í nokkrum mismunandi skúrum á þeim tíma. Já. Og samt síðast í sendiferðarbíl á Suðureyri. Já. Og var þá bara svona aðeins lagaður til með því að skipta vél og skiptingu og rafkerfi. Já, mér skildist það hjá þeim fyrir norðan að þeir fengu bílinn í hendurnar fyrir 2 vikum síðan og síðan þá hefur þetta búið að vera 3, 4, 5 menn sem að hafa verið með svona 2-3 tíma í svefn alla daga síðan. Því að það eins og segja, við skiptum allt kram í bílnum í rauninni, þá er ég að tala vél, sjálfskiptingu og svo þurfti að koma fyrir fjöðrunarkerfi og breyta veltibúrið svo að það væri löglegt eins og það var uppfært líka sko. Því að náttúrulega veltibúra og öryggisreglur hafa breyst síðan 2003. En við sjáum líka að þetta er ekki bara átökin í torfærinu árið 2003 voru miklu minni þannig að svona högg taldist mikið á þeim tíma en núna verða bílarnir bara að vera sterkari og þarna var annarkvort drifið sjálft að brotna eða drifskaftið. En gaman að sjá fluguna aftur. En jú, því ég get staðfest að Grímur Helgusson hann á brjálu 2, hann fekk bara 0 stig. Þannig að þetta var, þeir túlkuðu þetta sem bakk, þess vegna fekk hann ekki að bakka aftur. Þannig að þetta voru 40 fyrir lengt og 40 í mínus og verður vantarlega eitthvað svipað hérna fyrir Kristinn. Svo eru líka Andri Már og Palli Rolla, þeir eru podcast. Og þá er það Grímur Jónsson sem er næstur af stað á sleggjunni. Grímur skoraði aðeins 240 stig í fyrstu braut. Þannig að hann þarf á 350 stigum hérna bara til að halda sér í samtalinu. Sjáum að Skúli leiðir með fullt úr stiga 700 stig. Bjarnþór Elíasson að gera gott mót þarna í öðru sendi á Olsen. En þeir eru ansi margir sem að síðan eftir að fara í brautina. Þeir eru með svo svæsið ADHD að það smittar út frá sér í gegnum. Jæja, sleggjan komin á stað. Grímur Jónsson, hans önnur torfærubraut, þetta er hans fyrsta keppni. Það er Böggi Æsland brautin. Og sveimi þá þetta barðir ekki farið að verða eins erfiðara hérna. Hann verður að fá meiri hraða, nei, sleppur með þetta. Vel gert hjá Grími. Ég sem var að segja, enginn myndi labba þarna upp. Já, nákvæmlega. En hann er svolítið duglegur á stigkonum hérna. Maður sér strax muninn á nýliðunum og svo ökumanni eins og Skúla. Það er spurning hvort það reynilega vanti afl hérna eða hvort að Grímur er bara að taka það svona rólega. Það á nú að vera meira afl í sleggjunni. Það bara skiptir engu máli, hann bara læðist þetta upp. Hann þarf bara ekkert meir. Engin hamagangur. Það vil ekki einu svona vera í gangi. Þetta var bara rólegt, eins og Bessi er að segja í kallkerfinu á svæðinu. Þetta var bara mjög þægilegt og rólegt fyrir Grím Jónsson og þetta voru 350 fyrir lengd en hann var, eins og ég segi, svolítið duglegur á stikunum. Sjáum þetta aftur bara, já, á torfæru standard lullar þetta upp. Já, hann bara labbaði þetta. Gera grín að ungdómnum. Já, nákvæmlega. Þeir eru allir í sínum hamagang og hann bara tekur þetta... Pollrólegur. Já, bara á legninni. Já. Er þetta Finnur að gera sig kláran? Já, Finnur. Finnur Aðalbjörnsson, eins og segi, vann 2 keppnir í fyrra og er náttúrulega ríkjandi bikarmeistari. Það er aftur 2 keppna bikarmót í ár eins og var í fyrra og Finnur vann það í fyrra. Hvað gerir hann í fyrsta barðinu? Þetta er að verða erfiðara, þetta fyrsta barð. Rétt krækir í stikuna þarna Finnur. Gamli góði millimeterinn. Þetta er bara vel gert. Svo þarf bara stefnan að vera rétt í lokabarðið. Þessi hóll alveg orðin sléttur hérna þannig að þó að lár bíll eins og refurinn, hann getur lullað hann yfir og Finnur gerir þetta gríðarlega vel. Heyrðum við Finna áðan, þetta er allt annað líf núna að vera á alvöru bíl heldur þetta var hérna fyrir 32 árum síðan. Það hefur aðeins lagast fjöðrunarkerfin og
Og vélbúnaður. Og vélbúnaðurinn og allt í þessu maður, þetta alveg. Allt saman mun þægilegra. Finnur Albjörnsson frá Akureyri, eða býr á Akureyri. Þetta svona skiptist í þessar aðal tvær fylkingar. Þetta Suðurlandið og Eyjafjörðurinn. Og svo erum við náttúrulega með þarna eins og frá Víki Mýrdal, Ingvar Jóhannesson hér. Var í öðru Íslandsmótinu í fyrra. Vann 3 keppnir þar og hann í slagnum með fyrsta sæti hér. Það ekki nokkur spurning. Gerir þetta vel hérna framan af. Ingvar var með 330 eftir fyrstu braut. Þar var 350 stigum að halda hér til að halda bilinu bara í 20 stigum í Skúla Kristjáns. Þetta bara glæsilegt. Ingvar Jóhannesson alla leið 350 stig og mér sýntist þetta að vera refsilaust. Nú, refurinn, Finnur Albjörnsson, hann skoraði 330, fekk 20 í mínus þarna fyrir hvítu stikuna sem að rétt svo snerti. En mér sýntist Ingvar sleppa alveg við allar stikur. Hér hann keyrir aftur niður. Þriðja brautin verður svo aftur svona torfærabraut og svo verður gert smá hlé fyrir tímabrautina sem alveg lengst í þessum dal eða skurði eða hvað maður á að kalla þetta hérna á Hellu. Þá var næstur í braut Pétur Viðarsson. Hann mætti ekki í fyrstu braut, var eitthvað bílir í, en núna hann mættur á skarfinum. Pétur Viðarsson 0 stig í fyrstu braut, þannig að hans keppnir að byrja hérna. Var í einhverju brasi með bílinn í morgun. Og já, hann tekur þetta ákveðinni. Hann sýndi okkur það í fyrra, hann keppti nokkra keppnir í fyrra, annars hann nýliði. Og hann sýndi okkur strax í fyrra að hann órægur við að taka stóru stökkin. Og bara mjög ákveðinn hérna. Skarfur greinilega virka vel. Og tekur, já, stóra stökkið. Þetta voru allir metrarnir þarna. Já, hérna hér. Og harkalega lending hann, spurning hvort það sé í lagi með Pétur. Það þetta sem svona hættulegast í torfærunni. Það þessar slæmu lendingar. Nei, það spurning hvort hann hafi aðeins bara mist andan. Þetta var þungt högg. Lendir alveg flatur, sko. Já. Það akkurat málið. Þessi torfærubílar í dag, allir mjög lágir því að þú vilt lækka þyngdarpunktinn fyrir, já, svo höndlir hallan betur. En fyrir vikið verða svona lendingar slæmar. Sér að bumpstoppin eru uppi núna. Já. Það ætti að gapa aðeins meir í þau. Bumpstoppin sem sagt þessi búnaður sem við sjáum aftast glitta í svona álilitað fyrir aftan demparan sjálfan. Þannig það og í reglum torfærunar að verðir að vera já, svona 2 demparar í rauninni. Það aðal demparinn og svo þetta bumpstopp sem kallað sem bara, já, bara samslátt á búði, gasfiltur. Og það í rauninni, þessi bumpstopp notað náttúrulega bæði í bara praktískum tilgangi og náttúrulega öryggisatriði líka. Sjáum þetta aftur, ég meina hvað þetta? Þetta eitthvað 3 metra stökk. Og sjáum svo að botnin á bílum lendir alveg í moldinni og þarna uppi gefur jarðvegurinn lítið eftir þannig að þetta ekki sami vikur og niðri. En björgunarsveitafólk strax mætt á staðinn og sjáum að Pétur kom út úr bílnum. Honum sé í lagi með kappan, hann svona pínu haltur, hefur fengið smá bara takk í bakið. En öryggisbúnaður í torfærunni náttúrulega ótrúlega góður. Það eru 6 punkta belti, sér smíðaðir stólar, eldvarnar galli, hjálmur, svokallar hansbúnaður sem hálskraginn, bara sami búnaður notaður í Formúlu 1. En Pétur Viðarsson skoraði þarna 280 stig, fekk 300 fyrir lengt, náði ekki keyra í burtu og 20 fyrir að snerta eina stiku. Og Víkingurinn, Ingvar Jóhannesson sem fór þarna áðan, fekk 350, þannig að hann bara 20 stigum á eftir Skúla. Jón Reynir, já, ætlar að taka þetta rólega þarna en hvítastikan fór væntanlega undir miðjan bíl þannig að það ætti að vera -40 þar. Þetta Thunderbolt, bíl sem að Atli Jamil sem við heyrðum í áðan kom með hingað til lands. Keppti í mörg ár á þessum bíl og varð Norðurlanda og Noregsmeistari á. Og Jón Reynir flýgur hérna upp. En Pétur var fullgráður á gjöfinni þarna fyrir þetta lokabarð og fyrir vikið stökkan kannski svona meir en hann vildi. Já, meir en hann vildi og þurfti. Það einhvern veginn ekki alveg eins bratt eins og það hefur verið.
Nei, og virðist ekki vera að grafast hjá mikið undan þessu barði og við höfum séð með eins og barði í fyrstu brautinni og ég held að barði í þriðju braut verði eins. Við séum glitta endarliðið þarna í miðri mynd til vinstri, lengst frá okkur. Það endarliðið í þriðju brautinni. En þá ætti að vera næstur í braut Benedikt Helgi Sigfússon á klaka. Virkilega flottur danski bíllinn í þessu gamla góða Willys útliti, Willys herjabjarnir. Já, þannig byrjaði torfæran á Íslandi. Já, nei, Benedikt að dansa við hættuna þarna, var komin upp á 1 hjól í hliðarhallanum en sleppur með þetta. Svolítið duglegur á stikunum hérna. Já, þetta óþarfi og Benedikt veit það alveg. Var í kannski full lágum gír þarna, maður heyrði að hann var komin í útslátt en það skipti ekki máli, upp á feran á afturhjólunum. Fallega gert, 350 stig. Jón Reynir á Thunderbolt skoraði 290, Jón Reynir kom með 470 samtals. Náttúrulega fór ekki upp í fyrstu brautinni þannig að hann í raun ekki í þessum toppslag. Þetta keppni strax að skipta svolítið í tvennt hérna, þeir sem komist upp í fyrstu, þeir fara flestir upp hér. En svo náttúrulega eins og Þórður Atli sem komst upp í fyrstu brautinni fór fyrstur hér og skoraði bara 10 stig. Já, hann stimplaði sér svolítið úr topparátinni, svo bara byrjum að keyra. Já. Það var bara gaman að þessu. Og vonaði það besta, en þegar þeir eru þarna 10 að berjast fyrstansendið, þá eru litla líkur að þeir gera allir mistök. Já. Og svo upp á afturhjólunum einum saman. Það eru tilþrif hjá Benedikt, sjáum þetta aftur hérna. En þá það bomban næst. Við erum að sjá hann í fyrsta skipti því að þeir ræstu svo snemma hérna í fyrstu brautina að Ingimar Björnsson var kominn á toppinn áður en við vissum af. Já. En þetta sem sagt Ingimar Björnsson frá Vík í Mýrdal á bombunni, heimsbikarmeistari frá 1997, tók sér svo 20 ára pásu og kom aftur í hittifyrra. Kaupir hennar bíl af Ásmundi Ingjaldsinni sem kom fyrst með hennan bíl, já, hvað, 2018, 17, eitthvað svoleiðis? 17, já. Gæti verið, þannig að þessi bíl búinn að vera í torfæri núna alveg í nánast öllum keppnum undanfarin ár og Ingimar að gera þetta vel hérna. Eins og að drekka vatn upp á feran í Böggja Estland brautinni 350 fyrir lengd. Alltaf fyrirverandi heimsbikarmeistari, hann verður að klára þetta. Já, nákvæmlega. Við verðum að halda þessu gegn honum. Já. 1997, það var nú bara daginn. Já, það var bara í fyrradag. Já. Það svoleiðis. Og það var líka hans eini sigur í torfærukeppni. Hann bara með 1 sigur úr, já, alveg einhverjum rúmlega 30 keppnum sem hann hefur keppt í. Hann hefur 43 keppnir. Óþarf að draga það allt fram. Já, svona, til að setja þetta í samhengi. Já. í mínus á Ingamá á bombunni. Þannig að það eru 330 samtals þegar að Sævar Benónísson að gera sér kláran og Sævar náttúrulega bara í toppslagnum, var í öðru sæti eftir fyrstu braut með 330 stig. Þannig að núna Sævar í rauninni fyrsta skipta að upplifa það á ferlinum að fara í braut með þessa pressu, að vita að hann verður að standa sig ef hann ætlar að halda sér í toppslagnum. Það bara svoleiðis, það bara að halda áfram. Hans besti árangur kom hér á Hellu í fyrra, minnir mig frekar en hitti fyrra. Það var að náða að vera í topp 5. Það var aðalega Mýrin að hjálpa honum þar, hann fór snemma í Mýrina og það alltaf betra. Mýrin verður verri og verri því fleiri sem að spóla hann upp. En Sævar gerði virkilega gott mót í fyrstu braut, sérstaklega út hann fór tiltölulega snemma í hana. Já, það einmitt. Fer snemmi í fyrstu braut og svo ferður seint í næstu braut. Þetta svona, þannig að þetta jafnast allt út. Já, þess vegna þessi regla. Ekki vera alltaf fremstur í alla brautir, sko. Akkurat. Sævar Benónísson kominn af stað á Móra. Þessi bíl ekki alveg með sama mótor og flest allir aðrir. Þetta ekki Chevrolet LS. Nei, hann fór í Hellcatin. Já, hvað það? Chrysler? Það Mopar. Moparinn. Hefði ekki mátt standa lengur á bremsunni þarna. Sævar sleppur með þetta, sýnist vera refsilaus.
og hann bara að gera þetta lista vel hérna, en brautin líka orðin þægilegri hérna, komin hjólför bara í gegnum miðjun og öllum hliðum. Og já. Þarna að labba upp þarna endamarkið. Já, það búið að vera frasinn okkar í þessari braut, bara eins og að drekka vatn. Já. Og Móri heldur því áfram. Sjáum að Þór Þormar, hann komin í nýjan búning. Bíllinn orðinn blár. Já. Þetta var KFC bíllinn í fyrstu brautunum og það svo sem ennþá, en var rauður þá. Hann með 3 yfirbyggingar á þessum bíl. Já, hann tók þær allar með sér. Við býðum að sjá hvort að hann með eina skærgula sem svona sýningar yfirbyggingin, en hann allavega orðinn blár núna. Þannig að við bara skulum hafa augun opin hvort að hann verði gulur einhvern tímann. Og Daniel Gunnar Ingimundarson, þá næstur í braut, hann gerði klaufaleg mistök í fyrstu brautinni, settist á kviðinn strax í fyrsta barði og var sá eini sem að náði þeim árangri að komast ekki upp fyrsta barðið. Hvað gerir hann hérna? Eins og ég segi, Green Thunder, alveg nýsmíðaður bíll í rauninni, þó að þetta séu ennþá svona hálfgert sama veltibúr og svoleiðis, það er búið að lækka bílinn umtalsvert og í rauninni allt öðru sér hreyfingar í þessum bíl núna. Daniel Gunnar, langur reynslu með stökumaðurinn í torfærunni með vel rúmlega 100 keppnir á bakkinu. Og fær hann sín fyrstu 350 stig hér í sólinni á Hellu. Já, heldur betur gera hann það. 350 fyrir lengt á Green Thunder. Hann kom ekki, fattaði ekki á hann. Gunnar Gauti kom ekki. Heyrðu, já, Gunnar Gauti Valgeirsson, hann stóð sér nú vel í fyrstu braut. Þeir eru þá báðir feðgarnir í einhverjum bílavandræðum. Hvort hann hafi farið aftur fyrir það? Þú mátt fara einu sinni aftur fyrir í hverju keppni, þannig að það er dýrt að spreða því í aðra braut. Já. En við býðum að sjá hvort við sjáum Jókerinn hérna einhvers staðar með sýnistinn og ekki sjá hann hérna á þessum myndum. Í rásliði núna sýnist mér þetta að vera Guðlaugur Sindri Helgason á Olsen. Og hérna QR-kóði, endilega skannið þetta því að þetta upplýsingaskrá keppnar. Þarna má finna upplýsingar alla keppendur og bílana og sjá brautarteikningar og annað, þannig að að gera að hafa þetta í símanum til að sjá bæði að fræðast hvað búnaður í hverjum bíl. Það alveg allt frá sjálfskiptingum í hásingar og vélar og allt og aðeins kynna stökumönnum betur. Þannig að gera að skanna kóðan. Guðlaugur Sindri, hann alveg í toppslagnum, skoraði þó bara 310 í fyrstu braut, þannig að hann má ekki tapa svo mikið sem 10 stigum uppátt hér og hittir í miðjuna á fyrsta hliði. -20. Þetta bara svo dýrt eins og ég segi, hann nú þegar orðinn 40 á eftir, núna hann orðinn 60 á eftir ef við gefum okkur að hann fari alla leið og þá líka eins gott að hann fari alla leið. Guðlaugur Sindri Helgason. Já, gerði þetta þó kannski öllítið erfiðar en það þurfti að vera, en hann ætlaði allavega ekki að stökkva. Eitthvað síðan vel gert, já, nákvæmlega. Og þá bara komið að sérubúna göttubílaflokknum. Þetta að ganga mjög vel hérna, Böggja Æsland-brautin í Sindratorfarunni. Og það Skúli Kristjánsson sem leiðir í sérubúna flokknum með 20 stiga forskot á Ingvar. Sjáum stöðuna hérna vinstra megin. Sævar heldur sér í toppslagnum, bara 20 stigum eftir Skúla. Og Bjarn Þór Elíasson svo þarna í 4. sætinu. En það svo stutt þarna á milli, það 100 stig niður í 13. sæti. Já. Og hérna bara fyrir 5 árum síðan voru 100 stig ekki neitt í torfæru. Nei, 200 stig niður í 13. sæti. Já, þá voru bara 13 keppendur, þannig að það voru yfirleitt bara meira en það. Já. En þá fyrir við sérútbúna göttubílaflokkinn og það allar fyrstur í Böggja Æsland-brautina, Brynjar Jökull Elíasson. Þetta klakki sem við sáum Benedikt fara áðan, þannig að þetta góð tilfinning fyrir Brynjar að vita það að bíllinn komst upp. Já. Það hlýtur að vera ákveðin öryggistilfinning í því. Já, allir það hefur verið plottið hjá þeim. Gæti verið. Það fór bara undan. Já. Svo getur hann bara gert betur. Já, það hlýtur að vera. Síður. Já, ég segi það, bara svo lengi sem þú gerir ekki verð, að þá ertu í bónus. Já. Sjáum hvað Brynjar gerir. Brynjar nýliði í torfærunni, keppti nokkra keppnir í fyrra. En þetta bara hans 3. keppni. Fór 2 keppnir, þá ekki á þessum bíl.
Enginn klóra sér upp fyrsta barðið. Tekur auðinstuguna en ekki alveg með sömu tilþrifum og Benedikt gerði á það þegar hann fór þarna næstum því á hliðina og passa sig að festa sig ekki hérna. Þetta eru -40 á auðinstugunni og nei, hann alltaf fram hjá hólnum, nei, áttar sig á þessu, fer til vinstri. Var komin augun á endarhliðið þarna bara, það eitt hlið fyrir. Og Brynjar upp á ferran. Vel gert, 350 stig. Því það náttúrulega líka alveg hörkuslagur í þessum sérúbúna göttubílaflokk því að enginn þeirra komst upp í fyrstu brautinni. Þannig að það Brynjar Jökull sem að leita eftir fyrstu brautina með 160 stig. Bara 10 stigum þar á eftir kom svo Haraldur Már Guðmundsson á fógetanum. Spurning hvort að fógetinn Suzuki bílinn er komin aftur. Hann náttúrulega brotnaði þarna aftur driftskaft hjá honum. Og svo það Finnur Bárðarsson á klettinum sem með 100 stig eftir fyrstu brautina. Og Brynjar Jökull að setja pressuna á þessa hina 2. Þeir eru 3 í flokknum með því að fara hérna 350 fyrir lengd. Og fógetinn mættur. Það spurning hvort hann sé með drif á öllum. Maður myndur halda það, þetta ekki lengi gert að skipta með drifskaft. Nei, það það nú ekki, sko. Það spurning hvort það hafi ekki örugglega verið til. Já, svo það náttúrulega líka, þessi lið eru nú nánast orðin þannig í dag að það hvert einasta stykki til sem varahlutur. Já, það nú mest megnis allt. Sjáum til dæmis hérna Olsen Racing, þeir náttúrulega smíða 2 nákvæmlega eins bíla þannig að þá auðveldar að eiga alla varahluti. Þegar hvert einasta stykki eins í báðum bílum. En fógetinn kominn af stað í höndunum á Haraldi Má Guðmundsinni. Og hann fer allt of rólega hérna í fyrsta barðið og þetta verða -40 fyrir bakk. Verður að reyna aftur hérna. Bakkaða lengra. Bakkaða lengra, þú mátt bakka eins langt og vilt, svo lengi svo bakkar ekki gegnum rásliðið. Þú mátt bakka ennþá lengra, Haraldur minn. En þetta náttúrulega kannski líka reynsluleysið. Nei, hann er að hætta. Æjæjæjæjæj. Hann tapar svakalega þessu. Brynjar Jökull skoraði 290 stig hérna í þessari braut. Og þetta verða bara 40 stig. Og þá nú fógetinn hjá Haraldi Má alveg dottin út úr toppslagnum hérna. Þó að keppnin sé nú rétt að byrja. Og þegar það eru bara 3 bílar í flokka þá náttúrulega meiri líkur á mistökum. Já. Það að segja, meiri líkur á hann að vera að vinna upp stóran stigamun. En eins og við heyrum best að segja á staðnum, kletturinn næstur í höndunum á Finni Bárðarsinni og hann er kominn hér í fyrstu braut, aðra braut segi ég. Síðasti bíl í braut nr. 2 í Sindratorfærunni. Og hvað gerir kletturinn hérna? Verður að komast hérna upp til að annars, já, gerir þetta vel. Hann ætlar ekkert að leyfa Brynjar að komast upp með að byggja upp eitthvað fosskot hérna. Þetta er bara nokkuð vel gert hjá Finni. Allir þessir ökumenn í þessum flokki eru nánast nýlegar. Eiga það allir sameiginlegt að hafa keppt nokkra keppnir í fyrra fyrir utan Harald. En þarna vantar bara grip. Og þarna mögulega bara skópludekkin ekki nógu afkastamikil. Spurning hvort hann hefði þurft að fara fyrr á gjöfina. Ætlar hann að hætta að reyna aftur? Hann er að hætta. Þannig að þetta verða bara eitthvað rétt rúm 100 stig. Á klettinn, Finnur Bárðarsson. Skoraði bara 100 stig í fyrstu braut og eitthvað svipað hér, vantarlega rúmlega 100. En þetta þýðir það að Brynjar er komið með afgerandi fórustu á klakka. Hann er með 450 stig meðan að hinir 2 eru bara með bil 200. Já, það er svolítið mikið stökk. Já, sjáum að hann er í 17. seti yfir heildina, hann Brynjar á klakka. Sjáum litla Kia þarna við 17. seti, það er merkjum hans í sérubúnum göttubílum. Og þá ætlum við að vaða bara beint í braut nr. 3 og það er íslenska gámafélagið brautin. Og þá ætla áhörundur líka örlítið að færa sig hérna lengra. Við fyrir alltaf að færa okkur aðeins ytra í gilið, eða dalinn, eða hvað maður á að kalla þetta, skurðinn. Við sjáum að það er búið að vera talsverð efnistaka hérna innst í vetur. Brekkurnar orðnar í rauninni lengri en þær voru. Sem er í rauninni bara betra fyrir torfæri. Það er bara gott, sko. Það er að dýfka þetta meira og hækka þetta allt saman eitthvað. Það fá bara svona norska stemmingun í þessu. Norsku brautirnar alltaf þannig að það Já, það er alltaf einhvern veginn einhverju 80 metrar eða eitthvað. Lengdin á þessu brekkum. Það er svona, vill helst ekkert vera að velta niður úr barðinu efst. Allavega ekki alveg efst. Nei. Ótrúlegt magna fólki hérna á Hellu eins og alltaf ár eftir ár. Við förum í braut íslenska gámafélagsins og hérna sjáum við svo stöðuna eftir fyrstu 2 brautirnar. Skúli Kristjánsson leiðir með fullt hús stiga.
Og já, þá fyrir við bara beint í slaginn 20. seti. Daniel Gunnar Ingimundarson situr í 21. Og sjáum að Ingvar Jóhannesson þarna rétt á hælum Skúla, rétt eins og Sævar Bennisson. Þetta ótrúlega jafnt hérna. En já, þeir eru allir þarna, það kom fyrsta stóra bilið þarna milli Guðlaugs Sindra og Gríms. Því að Grímur fékk bara 240 í fyrstu brautinni. En þetta eru bara 60 stig niður í 8. setið. Já, þetta ekki neitt sko. Já, ekki neitt. Menn þurfa vissulega samt að halda við Skúla ef að þrýstar svolítið á hana, að reyna að ná honum í eitthvað mistök. Já, en eins og talaður áðan, Skúli ekkert mikið í því að gera mistök, sjáum Aron Inga Svansson hérna í 11. setinu. En þetta svo sem allt ökumenn sem eiga alveg möguleika, en já, þeir möguleikar fara bara minkandi þegar það eru þarna 8 að berjast fyrsta sæti, að það líkurnar að þessir 8 missi allir einhver stig niður eru bara svo hverfandi. Já, það eins og í þessari keppni sko, það eru bara 3 brautir, svo koma 2 tímabrautir. Já, og það alltaf aðeins minni munur á bílum, en tímabrautin samt alveg nokkuð löng og það þess að 10 sekúndur fyrir hverja sekúndu sem þú ert á, 10 stig fyrir hverja sekúndu sem þú ert á undan. Já. Þannig að það alveg fljótt að gerast. Já. Þannig sjáum að það verður Guðmundur Elíasson á ótemjunni sem fyrir fyrstur í 3. brautina. Og við skulum þá bara fara yfir Íslenska Gámafélagsbrautina. Hvernig þetta lítur út. Sjáum að það byrja hérna lengst til vinstra sem að Guðmundur var með bílinn og svo fyrir við gömlu góðu dekkin. Já, þeir náðu í gömlu dekkin. Já, þetta eitthvað sem var alltaf á hellu hérna fyrir svona 30-40 árum síðan. Ég held að þeir hættu þessu 92 en eru komnir aftur og þeir fyrir að hossast hann yfir dekkin. Svo þetta nánast ekkert barð hérna til vinstri, þetta snýst bara að hitta rétt af hliðið, en svo held ég að lokabarðið verði svakalegt hérna, en ég held að þetta sé mjög góð braut fyrir Guðmund að vera fyrstan í. Já, því að endabarðið á eftir að verða verra og verra, sagan segir okkur það. Já, það hefur alltaf gert það. Og fyrsta barðið þetta ekkert barð, þetta ekki svona óheppilegt eins og Þórður Atli lenti í áðan að vera fyrstur. Nei. Reyndar fyrsta barðið var svo sem ekkert betra þar, þetta var ekki svona gröfubarð eins og ég hélt í annarri brautinni. Nei, það var En það var samt, ég náttúrulega sagði það fyrir þá brauta myndi engin labbaður upp en þeir komu nú samt einhverju 2 eða 3. Já, fyrir gömlu kempurnar byrjuðu. Já, en eins og þarna að þeir munum væntanlega byrja að moka niður úr þessu hliði númer 2. Já. Spóla það allt niður og það gæti versnað. Já, það spurning. Það alveg búið að fara með gröfu og taka klöppina sjálfa út en það spurning hvort það muni grafast eitthvað undan þessu. Já. Og Guðmundur Elíasson kominn af stað í 3. braut í Sindratorfærinni. Fylgjumst með. Já, hann ætla bara ákveðið í þetta hérna framan af. En eins og ég segi, bara smá brekka hérna áður en fer í loka stálið. Notar fjórhjólabeygurnar hérna, en mér sýnist að nú bara nokkur refsi laus hérna framan af. Eins og ég segi, hann þurfti aðeins að standa niður dekkin þarna. Þá það lokabarðið og þetta alvöru bratt hérna. Of bratt fyrir Guðmund Elíasson. Þetta geti verið brautin sem að sker úr á milli manna. Þeir eru þarna 8 efstir sem hafa farið alla leiði fyrstu 2 brautunum. Og ég efast að þeir mun allir 8 að fara hérna. Hérna held ég að keppnin muni svolítið ráðast. Já, það verður svolítið þannig. Ef að menn alltaf vaða upp, sko, þá þarna tækifærið. Algjörlega. Já, að reyna það. Og Guðmundur Elíasson, hann var bara með 510 stig hérna, fekk bara 200 stig úr fyrstu brautinni, þannig að hann raunin að missa allan séns að berast fyrsta sæti, þó að keppnin náttúrulega bara hálfnuð, það skrítið að segja þetta, en það aftur bara þessum sömu ástæðum og höfum verið að tala um. Það eru bara svo margir að keppa, sko. Já. En Guðmundur Elíasson að fá 240 stig, hann fór þetta refsilaust en náði ekki framhjólunum í gegnum endalliðið til að fá 250 stigin og svo það 100 stigi viðbótið og kemst alla leið og keyrir í burtu. Jón Örn Ingileifsson að keyra hérna, hann loksins komið með loft í öll dekk en það var svo sem ekkert að há honum í braut 2. Nei, hann ætlaði ekki að láta það stoppa sig. Nei. En hann einmitt næstur. Já, það þá eins gott að hann mætti hérna, það ökumenn fá 1 mínútu frá því að þeir eiga að vera mættir í ráslið til að mæta. En svo mínúta rauninni, klukkan stoppar leður bara komin úr pittinum. Þetta gert bara þegar leggur á stað. Já, þetta gert svo að ökumenn sé ekki að keyra hérna eitthvað hratt í gegnum áhorfendur og fleiri. Nei. Það óörugt.
Jæja. Jón Örn Ingi Leifsson að fara af stað hér. Hvernig hossast hann yfir dekkinu, sjáum að Guðmundur Elíasson fór ekkert beint yfir þetta. Þetta er náttúrulega, þetta var mikil hindrun hérna 1984, ekki svo mikið í dag. Nei, það tók sennilega enginn eftir þessum dekkjum hann núna. Nei, en Jón Örn að gera þetta vel hérna, byrjunin á þessari braut mjög einföld, en þetta loka bara hérna á eftir að ráða úrslitum í þessari keppni. Ég ætla bara að segja það núna. Hendum í það allavega. Jón Örn Ingi Leifsson, útlaginn og upp á bakkan, stendur hana, nei! Var ekki alveg komið afturdekkinu upp á, þannig að hann komst ekki á gjöfinni. Þetta er þá 250, já, framhjólinn fór í gegn, þetta er 10 stigum betur heldur en Guðmundur Elíasson. En ef einhver finnur leið þarna upp, þá er viðkomandi að græða bara 100 stigum allar aðra. Þetta er einfalt reiknistæmi. Já, það er svoleiðis. Og þá er það Páll Jónsson sem er næstur og Páll er nú heldur betur í toppslagnum hérna. Hann var pressa á honum núna. Já, var með 660 stig, var 40 stigum á eftir Skúla í fyrsta sætinu og hann getur nú heldur betur sett pressuna á Skúla hér. Páll Jónsson, rollan orðin fagur rauð núna, búinn að vera svona silfurlituð síðustu ár og búið að vera að vinna þess í henni, betur bæta hér og þar. Jæja. Páll ætlar ekki að láta þessi dekk stoppa sig. Og hérna snýst þetta bara að fá ekki óþarfa refsistig og það er það sem Páll er að gera hér, lista vel. Og hér, með því að fá 350 stig, er hann heldur betur að setja pressuna á þá sem er í kringum sig þarna í toppslagnum. Páll vann sína fyrstu torfærukeppni í fyrra í Noregi. Hann veit hvernig tilfinningin er að vinna loksins og er með hraðan, er komin upp á og fer þetta upp, 350 stig, refsilaust. Refsilaust, maður. En býtu, er hann líka að fá hnykk í bakið en hann verður að klára þetta, verður að keyra að gulumerkingunni. Nei, hann draf bara á og þú færð ekki refsingar á þessum kafla þarna, þú mátt bakka og stoppa og allt. Það er engin refsing frá endarhliði að gulumerkingunni þarna, þannig að þetta eru 350 stig til Páls. Virkilega vel gert hjá Páli Skjöldali Jónssoni á rollunni. Hann er mættur í toppslaginn, það er ekki nokkuð spurning, sjáum þetta aftur. Hann gefur í snemma, er svo kominn á bremsuna í stálinu og þar með hoppar bílinn upp í staðinn fyrir að fara aftur fyrir sig eins og við höfum séð til dæmis frá Eðvaldi Orra. Þegar þú stendur hann í botni, að þá vilja bílarnir fara aftur fyrir sig, þú verður að tíma þetta rétt. Og það er sem Páll Jónsson gerði þarna og hann er nú ennþá stopp þarna. En ég held að það sé meira vandamál við bílinn. Já, skopamliftarinn kominn að sækja hann. Þetta eru 350 stig, refsilaust, staðfest frá dómurum og þá er nú heldur betur pressan kominn á þá hinna sem voru í toppslagnum og næstur í þeim toppslag er náttúrulega Þór Þormar Pálsson sem er næstur í braut. Kominn á bláan Þór að þessu sinni, var rauður í fyrstu brautunum. Virkilega gaman að þessu. Ég man nú ekki eftir þessu í bara 59 ára torfæru sögunni að ökumenn hafa verið að skipta liti í miðri keppni. Ég hugsa að þetta sé nokkurn veginn í fyrsta skiptið. Ég hef bara aldrei heyrt þetta. Hann á 3 yfirbyggingar á þennan bíl. Ég veit nú ekki hvort við munum sjá þessa neongulu. Það er svona sýningar yfirbyggingin. Mér skilst að það kosti nokkra 100.000 kalla að mála það. Já, ekki gefins. Ekki alveg gefins. En gaman að þessu. Þannig að þetta er ekki hans fólk að rífa pensilinn hér í miðri keppni, heldur er verið að skipta alla yfirbyggingun á bílnum. Já, það er nú svo sem ekki flókið á þessum tækjum að verða, sko. Nei. Þetta eru valla orðið fest á, þetta bara hangir þarna einhvern veginn. Og við sjáum, lagið á bílnum hjá Þór, þetta er rauninni, sama hönnun og við sáum til dæmis hjá Jón Örn Ingi Leifssoni. Þetta er allt klóndrengir eins og við kjósum að kalla þetta. Því að bílinn Kórdrengurinn sem var upprunalega hétt Musso var smíðaður af Haraldi Pétursinni og hans mönnum árið 1999. Ótrúlega flott smíði og var fullkomnuð árið 2002 þegar var sett framhásing undir þann bíl og síðan þá höfum við bara verið að sjá eftirlíkingar af þessu. Já. Og erum við með núna alveg, er þetta ekki fjórir bílar sem eru með sama lag þegar Þór er komin af stað? Jú. Þetta er spaðinn, þetta er Þór, þetta er útlæginn og svo náttúrulega upprunalegi Kórdrengurinn. Já,
Finnst eins og sé einn enn. Er einn enn? Svei mér það geti verið. Já. Það er náttúrulega þessi norski, jú, guli sem ekki að keppa núna. Já. Þannig að þeir eru 5, en Þór Þormar kominn af stað. Hann búinn að sjá Pál fara þarna upp, hann veit að þetta fært og Þór gefur aldrei tommu eftir. Fer í mælaborðið þarna, hvað hann að gera? Er hann að finna nýtrótakkana, kemur ekkert á óvart. Já. Hann var bara í góðar 3 sekúndur í loftinu þarna, Þór Þormar Pálsson, 350 stig. En munum það að brautir á hellu versna yfirleitt því fleiri sem að fara í þær. Þannig að þetta gæti verið draumastaða sem að Páll Jónsson og Þór Þormar eru að koma í núna. Ef við gefum okkur að Skúli til dæmis komist ekki upp. Páll Jónsson leiðir þessa keppni 1010 stig. En Þór að fá 350 en er að fá einhverja refsingu. Fekk hann 10 í endahliði eða hvað? Nei, fekk 20. Hann fór með dekki endahliðin til miðjan bíl, fer svolítið til vinstri hérna. Já, stekkur yfir það. Þannig að dómararnir meta það sem svo að hvíta merkingin fær undir miðjan bíl og það eru þá -40 og þetta er endahliðin verða -20. Þannig að 330, Þór Þormar er með 970 stig. Þegar Andri Már Sveinsson á Kúrekanum er komin af stað í íslenska gámafélagið brautina. Tveir búin að fara upp. Það gefur ökumönnum alltaf, ber undir báða vængi að sjá að brautir eru færar. Og já, Andri gerir þetta mjög snirtilega þarna. Vildi ekki fljúga eins og Þór. Og gerði þetta mjög vel, gaf snemma í bremsa á réttum tíma og svo gaf í endan. Svona nær að hanga í þeim þá núna kannski. Já. Fór aðeins sitt út úr önnur brautin var léleg hjá Andra, fekk bara 190 stig þar. Var allt og grófur á stikunum eins og við munum eftir. Var svona að gera mistökarnir í byrjun og svo heldur hann bara áfram að gera mistök. Þetta eru 330 til Andra, rétt eins og hjá Þóri Þormari Pálssyni. Þannig eins og þú segir, hann heldur sér þarna við en er kominn alveg 180 stigum að eftir Páli. Sjáum það þarna Andri Már Sveinsson með 830 stig samtals eftir 3 brautir. Páll Jónsson leiðir með 40 stiga fórskot og Þór Þormar. Hérna geti toppslagurinn, við fáum svona frekari upplýsingar hvernig toppslagurinn fer. Ég talaði það í mótorvarpinu í vikunni að ég teldi það sem svo að sá sem verður fyrstur eftir 3 brautir muni vinna keppnina. Já. En ekki gleyma því að keppnin bara hálfnuð hérna á þessa tímabrautir, 4. og 5. brautin. Þær eru langar, þannig að það er alveg auðvelt að tapa 3, 4, 5 sekúndum og þá ertu komin í 50 stig. Já, einhver mistök í vatni, taka inn á sig vatn, eitthvað. Já, þá ertu náttúrulega búið. Þá ertu bara átt, sko. Já, ef þú klárar ekki tímabrauta þá skorar þú mest 75 stig. Já, og þá ertu alveg búin að skrúa það út, sko. Já, þetta er mjög fljótt að gerast. En það getur gildi náttúrulega alla, sko. Akkurat. Það geta allir dottið út. Eðvald Orri Guðmundsson mættur á pjaknum í 3. braut í Sindratorfarunni. Þetta er fljótt að gerast hérna, klukkan rétt rúmlega 1 og keppnin að verða hálfnuð. Minn aftur á að við tökum okkur smá hlé eftir þessa 3. braut fyrir 4. brautina sem er tímabraut. Og ætla líka að minna ykkur á það að Orri er búinn að velta í fyrstu 2 brautunum. Sér þó ekkert á pjaknum, virkilega sterk smíði. Og þá er það spurning hvað hann gerir hérna. Hann veit að þetta er fært. Gamla góða klísjan. Já, það er eitthvað meiri færð en þetta. Þannig að standa hann hérna, standa hann snemma. Hann aftur gefur of seint í og aftur endar hann á tópnum. Hann er of ragur, hann er ekki beint ragur, hann bara gefur of seint í. Já, það er bara að gefa fyrir í. Já, gefa fyrir í og vera helst bara komin á bremsuna þegar þú ferð í barðið. Allavega að vera að slá af, þannig að afturendin vill þá fara upp og framendin fer þá upp. Sjáum þetta aftur hérna, tekur því rólega hérna, svo þegar það er bara bíllengd í barðið að þá byrjar hann að standa pjakkinn og þá endar það bara svona. Já. Svo er spurning líka hvort afturförunin sé of mjúk. Við sjáum hann ekki í rauninni skoppa upp á, heldur fjadrar hann bara saman að aftan. Já, þyrfti mögulega hækka hann aðeins aftan. Já. Og svona, já, stífa hann aðeins. Það er spurning hvort að sé komið símtal hjá þér, er eitthvað að reyna að hringi í þig að segja, heyrðu, getur þú pumpað í dembarana fyrir mig? Það er svo langt að fara. Þetta er
Ég er náttúrulega ekki að gera keppendum greiða með að ræna þér hérna inn í stúdíó. Nei, kannski ekki. Men kannski þetta bara gera mér greiða. Það geti verið. Það er þægilegur dagur fyrir mig. Sævar Jónsson hérna með mér, þú náttúrulega sér mikið fjörunarkerfi fyrir nánast alla keppendur og ert venjulega inn í pit. Já, ég ætlaði að vera með Orra hérna í dag, sko. Já. Þannig að, en með Orra, maður er með þeim öllum einhvern veginn. Þetta er allavega auðveld vinna hérna að vera inn í stúdíói bara. Ég meina drengurinn er búinn að velta í þrisvar í 3 brautum. Já. En aftur, sterkt smíðaður pjakkurinn. Það er rétt bara nokkur bretti beigluð og hann er búinn að fara 3 hringi eins og við segi. Já. En allt sem sagt svipaðar veltur, alltaf að fara aftur fyrir sig. Og já, ég ætla að kenna því bæði fjörunarkerfi og bara aksturslægi. Hann er að gefa í of seint. En aftur, mjög þægilegt að segja það hérna Já, það er mjög gott, sko. Það þarf bara að keyra þetta meira líka. Já, hann er náttúrulega í sinni fyrstu keppnum, hann náttúrulega var duglegur í göttubílaflokknum, en göttubílaflokkurinn og sérubúna, þetta er svolítið svart og hvítt. Já. Þetta er allt annað þegar maður er komin á þessi svakalega afkastamiklu eisundekk. Já, þetta er allt annar bíl, eins og þetta hjá Orra, sko. Þetta er ekkit pjakkurinn, sko. Nei. Þannig að og já, Jón Örn Ingileifsson, sjáum það þarna, hann er í 4. sæti, búinn að fara í þessa braut og Guðmundur Elíasson sömuleiðis. Þetta er svo svakalega dýrt að komast ekki hérna upp að þeir eru komnir hérna vel rúm 200 stigum að eftir Páli og við menn þá eftir að sjá Skúla Kristjánsson fara af stað. Nú næstur í brautina, já, að vera Valgeir Einarsson, en hann er hvergi sjáanlegur á Batman. Við sjáum glitt í Raptorinn neðst í mynd. En þá er það Bjarnþór þá næstur. Já, Bjarnþór, já. Sjáum að hann er að undirbúa sig að komast í ráslið. Það er verið að gefa Valgeiri mínútuna sína sem að ná alveg að fá nema hann sé búinn að tilkynna keppnisstjórn hans í hættur keppni. Ótrúlega svekkjandi fyrir Valgeir í sinni fyrstu keppni, hefur ekkert náð að keyra. Vantaði örlítið meira upp á undirbúningin en þeir voru bara síðustu stundu að klára að smíða bílinn. Þetta er alveg nýsmíði í torfærunni. En þá er Valgeir búinn að missa mínútuna sína, eins og við segja, ökumenn hafa mínútu frá því að braut er tilbúin í að koma sér að ránsliði, að koma sér út úr pitnum. Og Valgeir Einarsson féll á þeim tíma, þannig að það er Bjarnþór Elíasson sem að ætlar næstur í íslenska gámafélagið brautina. Þetta eru alveg eins bílar hjá Olsen Racing. Einu munurinn er bara rásnúmerið. 87 hjá Bjarnþóri, 86 hjá Guðlaugi Sindra. Og Bjarnþóri, eins og segir, reynslu minni ökumæðurinn í þessu teimi, en hann er þó að leiða liðsfélaga sinn og er í toppslagnum hérna, það má ekkert klikka. Og við sjáum oft nýlega einmitt klúðra þessum auðveldur hliðum að óvart rekast í styku, en ekkert svoleiðis hjá Bjarnþóri hér. Hann er ótrúlega stabill í þessu, sko. Já, hann er náttúrulega búinn að fylgja Guðlaugi allan sinn feril í rauninni, búinn að vera inn í pit alveg frá hérna 2004 þó hann byrjaði að keyra í fyrra. Jæja, lokabarðið. Fer hægra megin í þetta, en svo vantar bara, hann þurfti að standa á gjöfinni. Hann var komin yfir. Hann var komin upp á, en við sáum Andra gera þetta eins, en Andri bara stóð hann þegar hann var komin upp á bakkan. Ætlar Bjarnþór að reyna aftur hérna, það borgar sig, hann tapar 100 stigum, já, bara 40 fyrir bakkið, í staðinn fyrir að tapa 100 fyrir að komast ekki upp. Þetta er hárrétt ákvörðun, hann tapar 40 fyrir bakkið, mínus 10 á dekkinu, í staðinn fyrir að tapa 100 stigum fyrir að komast ekki upp. Það er betra að klára, sko. Algjörlega, það eru þessi 100 stig sem eru á milli, 250 fyrir að koma framhjólunum í gegn, 350 fyrir að keyra í burtu. Þannig að þetta er hárrétt ákvörðun, hann er væntanlega að fá þarna 300 stig, Bjarnþór Elíasson á Olsen. Ja, 60 í mínus er metað sem svo, hann fær 20 í mínus í endahliði. Sjáum aftur, ef hann hefði bara lent í gjöf þarna. Já, inngjöfin hún allavega kom ekki. Nei, það er spurning hvort að bara þetta var hyggst í mótor. Já. En svo í annari tilraun, þetta var hárrétt ákvörðun hjá honum að reyna þetta í annari tilraun.
Jæja, Skúli Kristjánsson, þetta verður áhugavert. Hann leiddi með fullt úr stiga eftir 2 brautir og þeir eru búin að setja pressuna á hann, bæði Páll Jónsson og Þór Þórmar Pálsson. Staðfest 290 stig á Bjarnþór Elíasson, þannig að Bjarnþór er ennþá alveg í slagnum. Bjarnþór komin upp í 3. sætið, en hvað gerir Skúli? Fullgjöf, stórt stökk og nei, gefur ekki inn þarna, en hann getur bakkað, getur reynt aftur. Gerir það ekki, hann er hættur. Þetta eru stóra fréttir í Sindratorfærunni, Íslandsmeistarinn sjálfur. Sprungið hann hægra megin aftan, hann ætlar ekki að reyna aftur í þetta. Skúli Kristjánsson væntanlega bara að fá hérna 250 stig, er að tapa 100 stigum á Pál. Og fyrir vikið er það Páll Jónsson sem að leiðir Sindratorfærunna eins og staðan er núna. Það eru sviftingar. Já. Sjáum þetta aftur hérna, vantaði ekkert upp á hraðan, en stökkið er bara það mikið að það er svo erfitt átt að segja þegar þú situr í bílum hvenær þú ert að fara að lenda og bara þessi hálfa sekúnda sem að tekur að fara aftur á gjöfuna þýðir að hann er búinn að komin aftur niður. Já, þetta er nefnilega bara sekundu brotan á milli, sko. Já. Grímur Helgason strax komin af stað, þeir láta þetta ganga fljótt hérna, en Skúli Kristjánsson að tapa 100 stigum á þá sem hann var að berjast við 1. sæti og þetta galopnar keppnin aftur. En hvað gerir Grímur Helgason? Hann er búinn að vera full ragur hérna í fyrstu brautunum. Já, hann þarf að láta vaði í þetta eitthvað. Það er ekki eitthvað, jú. Sama saga nú í fyrstu og annari braut. Hársbreytt frá því, en þarna var allavega, hann var ekki dragur. Nei. Hann stóð hann alveg í þetta. Sjá hvað þessi bíl leggur mikið á. Bara eins og liftari, sko. Já, liggur við að hann geti verið kjurr aftur öxullin og beitt bara í hringi. En hann var hársbreytt fyrir að komast hann upp. Vantaði örlítið meiri ferð. Hann hafði flogið upp. Æ. En þetta er þá vantanlega 250 stig. Jæja, næstur í braut er hver, Sævar? Kristinn Kjartansson. Það er flugan, en flugan hvergi sjáanleg. Það er ennþá verið að reyna að koma drifi á framhjól á flugunni, þannig að spurning hvort það er fara aftur fyrir og Kristinn getur þá reynt þá. Þú mátt fara aftur fyrir ef þú ert inn í pitt að gera við og þá farðu bara helming þeirra stiga sem þú áttir að fá úr brautinni, en í staðinn er það Grímur Jónsson sem er að fara af stað á sleggjunni. Hann er nú búinn að standa sig vel, sko. Já, algjörlega. Grímur skoraði 240 í fyrsta braut, 310 í annari. Bara mjög gott. Og hérna er hann alveg pollurólegur. Hann er svo rólegur yfir. Já. Rennur ekki í honum blóðið. Borgast ekki æsa sig yfir. En það þarf meiri ákeft hérna í lokabarðið. Mun Grímur sýna það? Hérna framan af, nei, gefur í of seint og það endar eins og hjá öðrum sem að fjallu í sömu gryfju á toppnum. Grímur Jónsson að velta hér í 3. braut í Sindratorfærunni. Þarna vantaði bara meiri hraða, gamla góða. Og þá er það bara næsti traktor á svæðið. Þeir eru svo sem fljótir þau fljóta að rétta slengjuna af. Sjáum það hérna, hann átti að vera búinn að koma í botngjöf mikið fyrr. Já. Og leita svo einn út til hægri. Þessi afturhjólabúnaður er alveg nautsterkur þó hann kannski líti ekki út fyrir það með hásingarnar. Nei. En það er búið að, þeir eru alveg búin að lenda í því að þurfa að styrkja þetta og brasa en þeir eru að verða komin á flottan stað með þetta, sko. Já, þessi sjálfstæða afturfjörun, þetta er náttúrulega svolítið nýtt í torfærunni. Keirivert komið þetta og Andri eldan svo, þeir eru nú saman í skúr þannig að þægilegt. Já, er þetta ekki bara nákvæmlega sömu stífur hjá þeim? Ég held það, sko. Þetta er bara sama drif, sömu öxlar, sömu stífur. Akkurat.
og Geir Evert sem hefur verið að keppa á þessum bíl og hefur verið í topp 3 í Íslandsmótinu bara undanfarin ár. Keypti mjög fínan mótor í hennan bíl sem kom í bílinn í fyrra, eða undir lokás, nei, hann kom fyrst í fyrra. Já, í fyrra, já. Og þetta er ekki einn af þessum Chevrolet LS-mótorum sem er sér smíðaður keppnismótorurinn. Já. Enn einn mótorinn frá hérna Scott Shafirov, þessi 415. Já, 415 LS3. Þetta er ekki mismunandi hvort þetta er Shafirov að smíða þetta eða Mast Motorsport og fleiri. Þetta er nokkur fyrirtæki. Mast og Shafirov og það er komið Borovski og þetta er svolítið, og svo er náttúrulega Blueprint-vélarnar búin að vera mjög vinsælar. Já, en þetta er þessi fyrirtæki hérna vestanaf sem er að smíða bara keppnismótora. Þetta er ekki ódýrt en þetta virkar. Já. Og Finnur Albjörnsson þá kom inn af stað. Finnur er ánefa í þessum toppslag, fekk 320 í fyrstu, 330 í annari og með 350 stöðum hérna þá er hann komin upp fyrir Skúla. Skúli er að hrynja niður listan, Skúli er í 4. sæti eins og staðan er núna, 10 stöðum eftir Björn Þór Elíasinni. Og Finnur á leikandi séðan sem hann komast upp fyrir. Það er á slétt 1000 stigum, fær hann þetta upp refsilaust. Þá var hann bara 10 stigum eftir Palla, Páli Jónssoni á rollunni. Hann ætlar að viti vinstra megin í þetta. Gefur ofsinni. Bjargar sér glæsilega frá veltunni. En þarna vantaði bara hraðan, allt og rægur þarna, Finnur Albjörnsson ólíkur sjálfum sér þarna. Og svolítið mikið þetta til hliðana. Já. Það að fara of skakkur í þetta einhvern veginn, finnst manni frá þessu sjónarhorni allavega. Já, hann ætlaði svona allavega að reyna að fara aðra leið þarna, fara vinstra megin í þetta og ég held að það hafði alveg gengið, það hafði bara gefið í aðeins fyrr. Og hann fór þetta á bremsi stiga En hann kemur ekki einu sinni framhjólnum en í gegnum endarliðið þannig að þetta verða væntanlega bara einhvers 230-240. Já. En þá er það annar ökumaður í toppslagnum hérna, Ingvar Jóhannesson. Þeir koma hérna hratt og örugglega topp ökumennirnir. Ingvar var á 680 stigum fyrir brautina. Var á undan Finni. Á möguleika á að komast upp fyrir Skúla og fleiri hérna með að fara alla leið. Með 350 stigum fær hann upp fyrir Pál Jónsson. Ekki mjög líklegt að hann láti vaða. Já, en hittar hann endarliðið, hann nær að bjarga sér glæsilega á 2 hjólum. En hvað segja dómararnir, fór hann í gegnum endarliðið eða ekki? Hann fagnar þess allavega vel, Ingvar. En ef hann er að krækja í dekkið þarna, þá er það -40 væntanlega, refsing sem væri venjulega -80. Erfitt að segja það frá þessu sjónarhorni hérna, hvort hann fari yfir hvíta dekkið. Ég held að þetta geti sloppið. Þetta er svona... En dómararnir verða að velja... Þetta er vel tæft, sko. Ef hann fer ekki í gegn er þetta bara 250 stig fyrir Ingvar Jóhannesson og það væri dýrt. 40 refsingu heyrðist mér á bessa þarna, þannig að þetta verða þá 310 stig. Og þá er með 990, er að stökkva upp í annarsætið hérna, Ingvar Jóhannesson. Er bara 20 stigum á eftir Páli Jónssoni, en Páll leiðir enn. Og það er bara Sævar Benónísson sem getur komist fram úr honum á Móra. En hver er þá næstur í braut? Pétur á að vera, Pétur Skarfur. Já. Pétur Viðarsson. Guli Skarfur inn, en þetta er Thunderbolt. Hann hefur þá ekki komið. Nei. Hann náttúrulega fekk hennan smá hnikk á líkamann hann áðan, Pétur, að spurning hvort hann finna ennþá eitthvað til. Jæja. Jón Reynir á Thunderbolt. Hann ætlar að standa hann, en brýtur hann aftur stífu. Sjáum aftur hásinginu öll skökk undir bílnum. Það eru inn í stífurnar sem halda henni vinstra megin. Eru eitthvað bognar eða brotnar og þá hefur driftskafti líka brotnað. Þannig að hann er bara með drifað framann. Og það er alveg magna hvað þessi torfærabílar verða geldir þegar þeir eru ekki með drif á 4. Þeir drífa ekkert á 3 hjólum, sko. Já. Það er alveg magnað. En hann var allavega ekkert, hann var alveg óragur hérna, en við sjáum að hann brýtur þetta í rauninni í barðinu hann niðri. Já, það er eins og hann hafi verið orðinskakur þegar hann er það ekki? Keyrir hann í þetta. Svei mér þá, spurning hvort þetta hafi gerst í síðustu braut. Þá þarf skotbómuliftarinn aftur að fara að sækja. Thunderbolt, Jón Reynir Andrésson fór ekki upp í fyrstu brautinni en fór upp í annari og er ekki að fara að berjast fyrsta sendið hér.
þau eru fljóta að græja þetta hér í fjölbjörgunarsveitinni á Hellu. Þessi björgunarsveit búin að halda þessa keppni frá 1973. Hafa vissulega mist út 5 ár. Aðalega af einhverjum, ef það eru einhverja náttúruhamfarir eða heimsfaraldrar. Já, það er eina sem stoppar þau. Já, það er svolítið svoleiðis að hérna... Eða tefur þau. Já, tefur þau nákvæmlega. Já. Það er hérna bara þegar í Heklugosi og í COVID aðalega sem þau gátt ekki haldið keppnir. Já. Og svo í klopningnum hérna þegar torfaran skipti svolítið í tvennt og enginn græddi á því hér upp úr aldamótum. Nei. Sjáum að Jón Örn er þarna í 8. sæti eftir þessa tilraun sína. En Páll Jónsson leiðir með 20 stiga forskot á Ingvar. Þetta er hörkuslagur þarna á toppnum. Og það er allir alveg raunverulegan séns alveg niður í Skúla. Þetta eru bara 60 stig sem Skúli er orðinn á eftir og þarna kemur aftur inn hvað Skúli var duglegur að snert ekki stikurnar í fyrstu brautunum. Þó hann tapi 100 stigum hérna, þá er hann bara 60 á eftir. Já. Þannig að hann þarf bara rétt, ef hann greiðir bara 3 sekundur í 4. braut, 3 sekundur í ánni og þá er hann kominn. Kominn með þetta, þetta er fljótt að gerast. Hæginn þar sko. Akkurat málið. En ef maður horfir á tímabili í fyrra, þá myndi ég halda af þessum topp 5 þarna að það er í rauninni Ingvar Jóhannesson sem ætti að vera skæðastur í tímabrautunum. Já. Hann var orðinn svakalegur í fyrra. Hann er grjótharður í því sko. Já. Og Palli reyndar alveg leynir á sér í því líka sko. Já. Og núna með þá alla í toppslagnum eitthvað, þetta ég held að þessi tímabraut verði svakaleg sko skemmtun. Menn muni alveg reyna að refsa tækjuna þar sko. Já. En já, minnum aftur á það að það verður smá hátíðislega hérna eftir þessa braut þegar að svona stóra færslan er þegar við færum okkur yfir í 4. brautina, tímabrautina. Já, þá er það klakki. Sá danski. Benedikt. Já, Benedikt, hann er að keppa í sérubúnaflokknum og meðan Brynjar er í sérubúnum göttubílum. Þannig að Benedikt mætti alveg setja ausudekk undir ef þeir væru með svoleiðis en ég held að aðalanstæðan fyrir þeir fóru í sikkvara flokki bara þannig að sé aðeins þægilegra fyrir þá að skipta aksturshlutverkunni á milli sín. Svo er endi ekki hlið við hlið. Já, það er brekka. Menn hafa lent í því og það er ekkert gaman. Nei. Benedikt tekur þetta nokkuð yfirvegað hérna framan af. Kominn svolítið til vinstri hérna en ekkert mál. Svo er þetta svona eitt af mest skeri sem að þessi ökumenn lendi í að það er að keyra niður. Miklu þægilega að fara upp börðin en Benedikt aftur tekur þetta varkárinni en endar samt svona þægilegur fyrsti hringur á klaka. Já. Það þurfti að klára það af líka bara. Varð að klára þetta sko. Og það var fínt að gera það svona. Líka fínt að klára það fyrir tímabraut. Já. Ekki fara að gera það þar. Nei, það er nú yfirleitt ljótar veltur ef við sjáum veltur í tímabrautum. Já. En fínt að taka eitt svona aftur á bakkottnings bara hjá Benedikt Sigfúsinni. Og þá er það Andri Jamil Ásgeirsson næstur á Raptor. Nei, þetta er Ingi Már. Þeir eru allir orðnir bláir. Já, svo eru bara að skipta lit þarna líka. Já, svo náttúrulega, það er ekki að hjálpa. Það er ekki að hjálpa manni, nei. Þetta er alls Ingi Már Björnsson, byrst afsökunar á þessu. Á bombunni. Bomban er fagur blá, var svört í fyrra, hérna sjáum við þetta aftur. Þetta er sama gamla góða sagan. Stendur of lengi á gjöfinni. Það er rauninni, bara finnur ekki bakkýrin. Er það ekki rétt hjá mér að þeir eru flestir ennþá allir að nota þennan gamla Mercedes skipti sem að telst þægilegastur með þetta? Sem betur fyrir enn og fara að útrýma honum aðeins. Nú, já. En hann er vissulega notaður ennþá, sko. Já, það var að sjá hvað Ingi Már gerir. Ingi Már náttúrulega klúðraði þessari keppni svolítið strax í fyrstu braut, skoraði bara 120 stig þar við að velta á jafnsléttu. En getur klóraði bakkan hér með að ná 350. Og gerir það snirtilega, bara beint í miðjun á hliðinu. Þetta er ekkert orðið ókleift neitt. Virkilega vel gert hjá Inga Má. Þannig að hann ætti þá bara að vera komið með 800 stig hér
ætti að fara alla leið upp í 8. setið hérna. Þetta er fljótt að breytast. Það eru topp 10 stig sem gefa stig til Íslandsmeistara. Og þetta er fyrsta umferð af 5 í Íslandsmeistaramótinu, svo verða 2 umferðir í bikarmóti á Blönduósi og Svínavatni. Það verður Blönduóskeppnin í Íslandsmótinu. Þeir eru alltaf að breyta aðeins eitthvað. Já, ég næ ekki að fylgjast orðið með þessu. En Jókerinn er kominn í braut. Gaman að sjá Gunnar Gauta. Hann misti á annari brautinni. Spurning hvort hann var eitthvað smá bílun þar, en hann er mættur aftur hér. Eins og ég segi, þetta er hans fyrsta keppni. Hann er hans 21 árs gamall, yngsti keppandinn í torfærunni. Þetta er hörku smíðið þessi bíl. Þetta er ríkjandi Noregsmeistari. Erik Nilsson náði Noregsmeistaratitlinum á þessum bíl. Hér vantar hraða. En það er náttúrulega, hann er bara að safna sér reynslu. Já, að gera nýta þetta í þessa keppni í það. Já, Gunnar Gauti Valgeirsson matar þetta aðeins hérna og sérstaklega þeir voru í einhverjum vandræðum í bílinn áðan. Það var að gera að hlífa honum kannski aðeins núna. Já. Svo er yfirleitt stærsti lærdómurinn fyrir nýliðana, það eru tímabrautirnar. Já, það er svolítið verkefni. Og þá er það Sævar Benónísson. Hann er í toppslagnum. Hann á möguleika á að ná fyrsta sæti í Sindratorfærunni. Fara hann alla leið hérna. Næstum því festi sig á fyrsta dekkið þarna. Hásingin fór alveg í vörubíladekkið en sleppur með þetta. Svörtu vörubíladekkin þarna er ekki eins og dekki endahliðið. Þetta er ekki neina merking, þetta er bara hindrun í braut. Svona gamli skólinn. Það hafa verið að gera þetta á hellu hérna bara alveg frá 1973 held ég. Það eru vissulega búin að taka sér 30 ára pásu, en jæja, Móri. Það er vinstra megin. Og það er ekki rétt leið, allt var agur í þetta. Sævar Benónísson að detta út úr toppslagnum hérna. Allavega tapar um 100 stigum á það sem komist þarna upp. Og það er dýrt. Þannig að núna er slagurinn í fyrsta sæti skyndilega komin úr því að þeir séu voru 8 að berast það í að nú eru þeir 5. Það er Simbi, það er Olsen, Þór, Víkingurinn og Rollan. Og þá er það Daniel Gunnar Ingimundarson. Tapaði fullt af stigum í fyrstu brautinni en byrjaði að vinna sig aftur upp í braut nr. 2. Í smíðaður Green Thunder. Það voru að láta hann vaði tímið í, meina ég. Tímið í. Já, hann er allavega ansi flottur, nýji bílinn. Mjög flottur. Já. Hann var svona báðum áttu með þetta og bjargaði sér Finnubakkirinn. Það er örlítið meiri hraða þarna. Hann var eins og ég segi, þetta leit vel út framan af en svo hægir hann aðeins á þegar komir í mesta brattan. Daniel Gunnar, ég byrjaði að keppa hvað árið 1998 held ég í torfærunni. Búinn að keppa í allavega eina keppnum hvert einasta tímabil síðan. Já, hann hefur meira um hann að keppt öll árin. Já, og nánast í öllum keppnum. Hann er alveg magnaður. Þetta eru komið einhverja 120 keppnir sem hann er með. Já. Er enn að bíða til fyrsta sigrinum þó. Já. Á nokkra velunarpalla. Jæja, Guðlaugur Sindri Helgason. Hann mætti hér fyrst á hellu árið 2004. Þá 17 ára gamall með glænýtt bílpróf og keppti svo alveg til ásins held í 2018 ef ég maður rétt, eða 17 á Galdragull. Mætti svo með þessa nýsmíði hann og Bjarn Þór í fyrra. Guðlaugur alveg með reynsluna og er með 1 sigur í torfærunni. Hann kom á Akureyri árið 2015 ef ég maður rétt. Og Guðlaugur, hann getur alveg komið sér aftur í toppslægin hérna með að komast alla leið. Vantar meiri hraða, hann var með 640 stig. Hefði hann farið alla leið hérna, hefði hann bara verið jafni Ingvari Jóhannesinni. En Guðlaugur að detta úr þessum slag. Eins og segi, þeir eru núna bara 5 þarna, það eru 60 stig frá Skúla í Pál. En auðvitað getur allt gerst þarna fyrir aftan. Sævar er ekki langt undan og svo kemur Finnur rétt þar á eftir í 7. sætinu. Ótrúlega jafnt þarna, byrðlega á milli fyrstu manna.
En þarna vantaði aftur örlítið meiri ferð. Þetta er ekki það mikil klöpp þarna. Þeir eru orðnir svolítið rægir. Þetta er alls ekkert ófært. Þórður Atli er vantarlega bara svolítið pirraður eftir braut númer 2. Hann er næstu þegar festast á dekkjónum hérna. Ég held að hann hafi sloppið við refsingu á hérna rauðistikkunni. Það var bara drullan sem að tók hana niður. Það voru 240 stig sem Guðlaugur Sindri fékk, náði ekki að klára framhjónunum í gegn fyrir 250. Þórður Atli, hann er óragur. Já, flýgur hérna upp og alla leið. Þetta er ekkert mál, það þarf bara ferðina. Það þarf ferðin í þetta. Og það var margir ökumenn sanna það hér. Þessin er alveg magnað að sjá reynslumiklu ökumenn hérna ekki fara með fulla ferð í þetta. En Þórður Atli, ég raunum misti allar séns á fyrsta seti í annari brautinni hérna, fór fyrstur í hana og braut þar drifskaft. Þá er það Aron Ingi Svansson á Insane. Insane að virka mjög vel hérna í þessari fyrstu keppni. Hann er einmitt, hann fór í svona, er með svona Hellcat mótor, nema hann fór og keypti stærri blásara og svona alls konar. Já, þetta er náttúrulega, Hellcat mótorinn er það ekki í Móra, er ennþá svona tilturlega standard. Já, svona, standard Hellcat sem er ekki slæmt, sko. Nei. En Aron, þetta var aðeins lengra. Já, enda sér maður og heyrir hvað þetta virkar vel hjá honum. Svona aðeins dýpra hljóðið í þessum Hellcat mótor, þetta er gaman að þessu. Og Aron er óragur, ég veit það. Hann mun taka þetta á fullri ferðinni. Hann er sonur pappa síns og Svanur hefur verið manna duglegastur að fljúga torfærubílum hér undanfarin ár. Og upp á standan, nei! Er alltaf þetta augnablik. Og þetta er svo erfitt að meta þetta. Hraðinn var sennilega nægur ef hann hafði akkurat lent á gjöfinni. En náttúrulega þú vilt aldrei lenda í gjöf því að það fer illa með drifbúnað. Þannig að þú verður að meta og það er svo erfitt þegar þú situr hún í bílnum að vita hvenær þú ert að fara að lenda. Af hverju sjáður þetta ekki bara eins og við sjáum þetta? Já, nákvæmlega. Þetta væri þægilega, þetta væri svona tölvuleik og væri með útsýnið fyrir aftan. En eins og segi, hefði hann staðið hann hér, það hann farið upp. Þetta er millisekundan hann. Já. En aftur, svo bara örlítið meiri hraði og þá hefði millisekundan ekki skipt máli. Nei. Það verður líka frasjón okkar í dag. Það er mjög auðvelt að gagnrýna á sitjandi hér. Ég bara vona því meira sem ég gagnrýni þá að einhver muni segja við mig, heyrðu, prófa þú þetta þá bara fyrst þú ert svona stegu. Þá fæ ég að keyra torfærubíl, það er vinn-vinn. Já, þú meinar. Það er svoleiðis, það er markmiðið, sko. Að vera það leiðilegur við einhvern nöggum, að hann skulum þá bara herða okkur. Já, ég hugsa það. Já. Andri Jamil Ásgeirsson mættur í braut á Raptor. Andri skoraði 250 stig í fyrstu braut, 270 í annari. Hann er svona þarna alltaf örlítið á eftir, en hann getur heldur betur unnið sem blist. Hann fara hann alla leið hér á möguleika á 870 stigum. Við sjáum að það myndi setja hann jafnan Finni Aðalbjörnsinni. Og við vorum nú að tala um það áðan að Finnur er nú alveg í þessum toppslag líka. Það er náttúrulega alveg svolítið eftir. Þetta er ekkert alveg búið en svona línur frá það skýrast. Þetta er rétt að byrja, er rétt að sagt. En vissulega 2 tímabrautir eftir og svo Mýrin örlítið auðveldar en í ár heldur hún hefur verið. Þannig að spurning hvernig það þróast. Jamil, kappaksturslið alltaf með allt upp á 10, ekki mikið bilanir og svoleiðis hjá þeim. Nei, þetta er alveg verulega flott hjá þeim alltaf. Og alveg sama í hvaða sport þeir mæta, hvort það sé drift, rallycross, torfæra. Faðir þeirra bræðra náttúrulega keppti hér í kringum aldamótin, Ásgeir Jamil. Hvað getur hann hér? Þarna. Virkilega vel gert, Andri Jamil Ásgeirsson. Tímasett. Já, og bara þægilegt, ekkert óvana mikill hamagangur og bara upp á ferran. Hann hefur sannlega verið að hlusta á okkur. Ætli það ekki? Jú. Hefur verið með okkur í símanum bara. Andri Jamil Ásgeirsson 350 fyrir lengd, snerti vissulega ekki þarna í endarliði, þannig að það verður væntanlega 10 eða 20 í mínus. En sjáum þetta aftur hérna, þetta gerir þetta listilega. Andri aðeins í sinni annari torfærukeppni, en það er ekki að sjá á aksturslæginu. Bara þægilegt hjá Andra og hann er þá alveg búinn að stimpla sig inn í slaginn þarna fyrir ofan.
Hann er að skora 330 stig hérna. Er þá bara 20 stigum á eftir Finni Aðalbjörnsinni þegar Ragnar Skúlason er mættur í braut eftir veltuna í annari brautinni. Þetta voru talsverð hamagangur hjá Ragnari Skúla í annari brautinni. Fór of langt til vinstri í lokabarið þar sem endaði með veltu aftur fyrir sig. Eins og talaði maður þessi bíl kom fyrst í torfærinu árið 1997. Þá var einmitt Ragnar Skúlason að keppa við Helga Sjöld sem kom með þennan bíl. Á Galdrakul. Á Galdrakul þá. En þeir eru 7 eigendur á þessum bíl og það var bara dregið úr hatti hver keyrir hvaða keppni og Ragnar Skúlason var svo heppinn að fá hellu heimakeppnina. Ragnar Skúlason í þessu Ljónsstaðaliði. Og hann er að horfa á stálið. Nei. Ragur eftir veltun á þann og já, ekki einu sinni mátar þetta. Aðeins að spara hann eitthvað. Já. Vill ekki tjóna hann eitthvað núna fyrir tímabrautirnar. Það er dýrt að missa út braut ef að þú tjónar bílinn alvarlega. Og já, Ragnar Skúlason, hann var síðasti bíl í sérubúnaflokki í þessa braut. Þá eru það 3 göttubílarnir eftir. Og þar er það Brynjar sem er komið með yfirburða forskot. En þetta er þá kjörið tækifæri núna fyrir aðra að minnka bilið. Meðal annars þennan mann hér, Haraldur Már Guðmundsson. Og hann er að láta dekkin stoppa sig. Það er bara þannig. En bakkar -40. Og bara standan, já, -40 og snerti stikuna líka. Væntanlega komið -60 hérna. En já, gerir þetta vel hérna á sérubúnum göttubíl. Haraldur í sinni fyrstu torfærukeppni, ekki gleyma því. Virkilega flott smíðið þessi Suzuka. Og mun hann reyna, við höfum séð sérubúnum göttubíluna svolítið raga í börðin. Og það er saman teininum hér. Þessi braut er tækifæri fyrir bæði Harald og svo Finnur Bárðarson á Klettnum að ná að saxa stig á Brynjar Jökull því að Brynjar Jökull er komið með 200 stiga forskot, 220 stig á Finn Bárðarson sem er í öðru sæti. Haraldur var í 3. og verður væntanlega þar áfram eftir þessa framistöðu nema að dekkin stoppi endanlega annarkvort Brynjar eða Finn. Já, sláið þá bara alveg út. Já. Þetta er ekki honum. Finnur Bárðarson er næstur í braut á Klettinum. Þegar aftur er farið að bætast í vindinn hér á Hellu. Það er alveg magnað hvernig þetta virkar hérna ef leiðum að fyrir upp úr gryfjónum þá er alltaf vindur en það er alltaf logn þarna niðri. En þá var Kletturinn að gera sig kláran, sáum hennan bíl fyrst í fyrra. Er þetta norsk smíðaður bíl eða er hann smíðaður hér heima? Nú eiginlega mátaður mig. Já. Ég bara manna ekki, ef ég segir alveg svo er. En þeir voru alltaf að brasa við hann í fyrra, sko, mætti með hann en hann náði aldrei niður til vinnslu. Nei, þeir voru í mótorvesinni í fyrra. Mótorvesinni eitthvað með hann. Og þetta er ágætlega gert hjá Finni, tekur bara hvítustikuna og þarf þá ekki að bakka en tekur svo slepp með þetta hérna. En maður sér bara hvað gripið er umtalsvert minna með þessum dekkjum. Það er bara meiri hraða, sko. Já. Og maður sér bara hvað hann flýtur miklu meiri í brekkunni. Og akkurat, þú þarf að halda upp í hraðanum. Svo, ef þú ætlar að klára þá þarf það að vera byrjaður hérna niðri, sko. Já. Hann byrjar allan að stemma hérna en hægir svo á sér, ætlar ekki að fara sér að voða hérna. Finnur Bárðarson. Þannig að Brynjar Jökull Elíasson sem fer hér síðastur í þessa braut ætti að hanga vel á forskotinu, þarf bara að máta í barðið. Þarf ekkert að hætta sér neitt í þetta. Við sáum Benedikt velta klankanum áðan, en sem betur fer var nú ekki tjón, hann keyrði nú bara í burtu sjálfur. Þannig að Brynjar Jökull Elíasson ætti leikandi að geta keyrt hér. En búinn að sjá bílinn velta í braut, við töluðum áðan hvað var þægilegt fyrir hann að sjá bílinn vera búinn að fara upp. Já. Það hlýtur þá að vera ekstra óþægilegt núna að vera búinn að sjá hann velta, en náttúrulega þægileg staða sem hann er komin í með rúmlega 200 stig í forskot og veit að hann þarf í rauninni bara að máta barðið. Það er bara rétt að máta svona til að halda bara áfram, sko. Bara passa sig á dekkjónum.
fara að setja ekki að hindruninni hér í byrjun. Já, nema vil ég bara stinga af. Koma bara með svona eitthvað statement, sko. Já. Og svo getur líka verið að hann og Benedikt séð að berjast sín á milli. Já. Ákveður að taka hvítu stykkuna á -40, fór alveg undir miðjan bíl. Og ég held að það var bara mjög sniðugt hjá honum. Svo væri líka alveg sterkur leikur að reyna að fara aðeins ofar í brekkuna, næla í 10-20 stigum meira heldur en hinnir sem fóru bara rétt með framdekkin neðst í bakkan. Ef þú nærði að klóra framdekkjónum hann alveg í átt að endahliðinu, hann munar alveg það en Brynjar er ekki að gera það hér, bara mátar eins og aðrir. Þetta er ykkur 220 fyrir lengt. 220. En þá er Íslenska gámafélagsbrautin lokið. Og við ætlum að bregða okkur í örstutt hádegisli, förum kannski fyrst aðeins yfir stöðuna sem við sjáum að skjánum hérna vinstra megin í sigurbúnaflokknum. Það er náttúrulega Brynjar Jökull Elíasson sem að leiðir örugglega í götubílaflokknum með rúmlega 200 stiga forskot á Finn Bárðarson. En í heildarkeppninni er það Páll Jónsson á rollunni sem að leiðir með 1010 stig. Ingvar Jóhannesson er með 990, aðeins 20 stigum þarna á eftir. Þór Þormar kemur svo öðrum 20 stigum þar á eftir. 10 stigum eftir Þór kemur svo Bjarn Þór Elíasson og öðrum 10 stigum þar á eftir Skúli Kristjánsson. Þetta er rosalega tæft þarna. Sævar 30 stigum þar á eftir og það eru svona þessir 6 sem að er í slagnum þarna. Bara 90 stigum milli efstu 6 ökumannanna en Finnur Aðalbjörnsson er stutt á eftir. Og svo er það 20 stig í Andra Jamil. Þetta verður virkilegu slagur hér í tímabrautinni fjórðu braut. Við ætlum að taka okkur örskamma pásu en verðum mættir tímalega til að fylgjast með fjórðu brautinni. Gefum okkur hálftíma núna til þess að fá okkur léttan snæðing. Allir velkomnir í pitinn.
hlaupið búið hér í Sindratorfærunni. Og það verður Eðvald Orri sem að fer fyrstur af stað í tímabrautina. En eins og við sjáum, Eðvald Orri Guðmundsson tilbúinn að fara af stað í 4. brautina. Það er Polaris brautin, þetta er tímabraut. Og eins og nafni gefið til kynna að þá skipti tíminn aðalmáli hér. Hraðasti tími fær 350 stig. Og fyrir hvern 10. hluta úr sekundu sem þú ert hægari en hraðasti tími tapar 1 stigi á það. Lágmark stigafjöldi ef þú klárar brautina er 150 stig. Fyrir að snerta brautarmerkingu færðu 10 í mínus, alveg sama hversu gróflega þú snertir þá brautarmerkingu. Og bakk er ekkert mínus nema náttúrulega bara tíminn sem að tapast við það að bakka. Þannig að hérna getur ökuminn verið svona aðeins frjálslegri með þetta allt saman. Hvað, það eru 5 ár síðan að Orri keppti? Já. Þá var hann fyrstur í tímabrautina. Og núna 5 árum setna, þá endaði þó að vera 30 keppendur og endaði samt fyrstur í tímabrautina. Það er einhver bölvun á manninum að vera alltaf fyrstur í tímabraut. Hann skal vera fyrstur í þetta. Það er bara svoleiðis. Og það er nú yfirleitt verra að fara fyrstur í brautina. Þeir eru þó búin að vera að keyra þetta á böggjum hérna, þannig að það eru komin för og Orri er komin af stað. Byrja að fara yfir hólinn hérna, svo þurfa að taka hægri vinkilbeygju hérna og fara beint upp. Og þetta er alveg smá barð hérna. Það er nú í reglum að tímabrautir eiga að vera greiðfærar fyrir alla bíla og þetta er nú ekkert barðan einu viti og svo þurfa að standa hann hérna yfir flatlendi þarna uppi áður en að koma aftur niður. Þetta er ansi löng tímabraut. Nefnilega þetta bara. Já. Og hérna sér maður munin á ökumönnum hversu hrattir þóra að fara þarna niður. Svo taka þér skálina hérna alveg á fullu. Og svo er það hægri uppeyja hérna og enda svo í hliðarhallanum þarna sem er venjulega uppeyja. Hérna er bara endahliðið akkúrat hér. Okay. Og Eðvald Orri, bara með fínasta tíma eins og segja. Þetta er sniðugt hjá keppnisstjórn að fara fyrst þarna á böggi. Þannig að það sé ekki jafn leiðinlegt fyrir fyrsta bíl að fara. Nei, þetta er svolítið óljóst sko þegar þú þarft að fara fyrstur í þetta. Hvar er í rauninni brautin sko? En hann gerir þetta vel. Gerir þetta lista vel og bara alveg ágætist tími. Hann kemur sér aftur niður. Það fær inn í pitt að undirbúa að fara að vassverja pjakkinn. En þá er Valgeir Einarsson mættur. Hann hefur mistað fyrstu 3 brautunum, er búinn að vera í einhverju basli með Batman. Þannig að þetta er fyrsta skipti sem við erum að fara að sjá Batman keyra. Þetta er nýsmíði, var smíðaður í Noregi þessi bíl en kláraður hér á Íslandi. Og þetta er þá frumraun Valgeirs í torfæru. Valgeir Einarsson frá Selfossi. Og mér sýnist nú þessi bíl ekki alveg vera tilbúinn. Með hann sko. Áttum ykkur ekki alveg á hvað er í gangi þarna. Hann fór náttúrulega ekki í gang fyrir held ég á 5. eða bara hreinlega í gærmorgun sko. Já. Hann er bara, það er náttúrulega ekkert búið að ná að keyra hann sko. Nei, og það er náttúrulega agalegt eins og við töluðum í morgun að ná ekki að prófa fyrir keppni og nota keppnina sem prófanir. Og fyrir vikið er þessi keppni að fara bara í súginn hjá Valgeiri Reynis. Kemur sér að það er bara vika í næstu? Já, það er ekkert að hjálpa að við verðum í Hafnarfirði eftir 7 daga. Já. Nú tími á pjakknum, Eðvald Orri, var 47,6 sekundur og mér sýndist það nú ekki snerta neina brautamerkingar. Sjáum það hérna og svo náttúrulega munum við ekki vita endanleg stig fyrir en allir eru búin að keyra því að ef að síðasti bíl setur hraðasta tíma þá náttúrulega breytir það stigum allra annara því að það eru 350 fyrir hraðasta tíma. Og
Þá það Bjarnþór Elíasson á Olsen sem ætlar næstur. Bjarnþór í 4. sæti í þessari keppni, hann þarf á góðum tíma að halda. Náttúrulega ennþá nýlið í torfærunni, ætla ég alveg að þora að segja. Tíminn byrjar ekki fyrir í fyrsta hliðin sem ofan á hólnum hér, þannig að hérna byrjar skeggklukkan. Og já, hann grimmur hérna Bjarnþór, veit að hann þarf á góðum tímum að halda. Þetta alveg heljarna barð, já, hann það þarf bara meiri hraða þarna, hann fastur á kviðnum, hann þarf að bakka, hann að tapa gríðarlegum tíma þess að, hann ekki að klára brautina? Bjarnþór Elíasson að kasta frá sér, nei, ok, en þetta verða bara 150 stig, hann búinn að tapa allt á mörgum sekundum að þessu. Ef hann tapar, bara 20 sekundum að hraðasta tíma, hann kominn með 150 stiginn, það lágmark stigafjöldi fyrir þá sem klára, þannig að nú það Bjarnþór bara að halda hausnum á herðum sér og ekki fara að snerta stikur að óþörfu. Já, flýgur niður. Miklu grimmari þarna. Alveg fullt rör í þetta, sko. Já, mun grimmari þarna heldur við sáum Orra til dæmis. Þannig að gera þetta vel, en náttúrulega tapaði hellingstíma þarna við að festast á kveðinum. Þetta lúmst barð þarna sem gæti orðið flókið fyrir keppendur. En þetta var alls ekki góður tími hjá Bjarnþóri, svekkjandi fyrir Bjarnþór sem var í 4. sæti fyrir þessa braut og langleiðin að kasta frá sér möguleikum af sigri hérna í 4. braut af 6, það Polaris brautin. Og næstur svo bara Skúli Kristjánsson, ríkjandi meistarinn, hann var í 5. sæti á eftir Bjarnþóri, var 10 stigum á eftir eins og við sjáum á stigatöflunni. Hann þarf að svolítið að negla á þetta til að þetta ekki neitt niður. Já, og náttúrulega setja pressuna á þá sem eru þarna fyrir ofan. Ef hann nær hérna mjög góðum tíma. Já. Nú bara hreinlega veit ég ekki hvar tíminn byrjar. Er það í dekkjaliðinu, er það á hólnum? Held það sé í dekkjaliðinu. Nei, ekki í dekkjaliðinu, fyrsta liðinu. Já, Bjarnþór var að gera rétt með að taka þér rólega þarna. Já, tapar engum tíma þarna, gerir Skúli. Það var 58,3 tíminn hjá Olsen. Það allt of hægt, rúmum 10 sekundum hægar en Orri. Sjáum að Skúli var varkar þarna niður, hann lenti því að fá hnikk á baki þarna við að keyra niður. Nei, býðu nú við, ekki það gamla góða reiminn enn eina ferðina. Hvað að gerast hjá Skúla Kristjánsinni á Simba? Hann vann þessa keppni í fyrra, þetta skipting? Hann ekki að finna neina gíra? Hann ekki að ná að klára brautina? Skúli Kristjánsson að falla úr leik hérna í þessari braut. Þetta verða þá bara í mestalagi 75 stig eða 50 stig. Og hann að kasta frá sér öllum möguleikum að sigra. Hann fór ekki upp í 3. brautinni. Og hérna þessi keppni bara klárast. Það að segja í slagnum í 1. seti. Hann á ennþá möguleik á einhverjum stigum. Og þó valla, hann að tapa hérna hátt í 300 stigum. Skúli Kristjánsson, ríkjandi Íslandsmeistari, hann vann þessa keppni í fyrra. Það hefur engum tekist að vinna Sindratorfæruna 2 ár í röð síðan að Haraldur Pétursson gerði það árið 2003 og 2004 og ekki verða Skúli Kristjánsson sem nær að verja sigurinn frá því í fyrra því hann að lappa í burtu frá Simba. Hann var eitthvað í gírskiptunum, það spurning hvort það sé sjálfskiptingin. Við heyrum svo ill í bílunum hann út af vindi uppi á bakkanum. Það allavega ekkert eins og bæði sköftin séu farin eða eitthvað. Nei, og þetta gerðist. Þegar hann fer yfir lækinu var það ekki niðri þarna. Þá datt hann bara gírinn. Mér sýndist það, hann hafi runnið restina þarna eða allavega verið að snuða eitthvað. Já. Nei, þetta gerist þarna, þetta í átækinu þarna. Hann í fullu átæki í byrjuninni í skálinni. En þetta eru bara 75 stig til Skúla. Þetta agalegt alveg og við sjáum að það að bæta vel í vindin og hellu og heyrum það náttúrulega aðalega. Getum því miður lítið gert í því. Ekki byrjaði vel hjá toppökumönnunum hérna, 2 í þessum 6 manna slag. Búnir með tímabrautina og nánast fallir út úr toppslagnum. Sjáum að ef þessi braut var að klárast núna að þá væri Bjarnþór tapa 110 stigum. Rúmum á pjakkin, þá það Grímur Helgusson á Brjálu 2. Grímur
ekki í toppslagnum, var full ragur í fyrstu tveimur brautunum og komst þó ekki upp í þriðju heldur og fer ekki upp hér. Það ekkert engin refsing fyrir bakkið. Það að gerast hjá honum. Þessi tímabraut ætlar heldur betur að kasta skiptileikli í þetta allt saman. Fyrir mann að vera. Þetta að líta betur og betur út fyrir Orra hérna sem fór fyrstur. Og Grímur tekur stikurna þarna á -10. Eins og ég segi, það alveg sama hvernig þú snertir brautarmerkingar, hversu gróflega, þú far alltaf bara 10 í refsingu fyrir hverja stiku. Grímur svo sem að gera þetta ágætlega núna eftir að hann fór á stað aftur, en tapaði náttúrulega miklum tíma að þurfa að bakka þarna í barðinu. Það er svolítið áhugavert hjá keppnisöldurum að vera með þetta barð þarna í miðri tímabraut. Nei. Þetta er náttúrulega vandamáli við að vera með þessar ofurbeygjur. Býtu, vöggvastýrið alveg farið, heldur hann sé búinn? Nei, hvert þetta fara? Nei, það er núna starfsmennir að benda honum á að hann er ekki búinn. Hann hélt að hann verið búinn með brautina. Hann verður að klára, endahliðið er þarna, það er bara verið að reyna að benda honum á þetta. Grímur Helgusson í tómu basli hérna, finnur ekki endahliðið. Þarna er það og þarna hættir tíminn. Tíminn hættir leið að framhjólinn koma í gegnum hliðið. En þetta verða, geti bara staðfest 150 stiga á Grím. Agalegur tími, þetta var vel rúm mínúta. Hvað borðuðu menn í hádegishlíðinu? Já, nákvæmlega. Það er allir í tómu rugli hérna í fyrstu braut eftir hádegishlíð. Grímur bara hlakka til að komast í vatni, sýnist mér. Já. Komin í ráslíða þar bara. Já. Enda, ég býtu verður hann ekki. Já, hann er fyrstur í. Hann hann ætlar að rimpa svo af. Já. Heyrðu, þá er það nýliðinn á flugunni, Kristinn Kjartansson. Búið að ganga svona misvel hjá Kristni. Misti af þriðjubrautinni eftir að framdrifið fór úr sambandi, hvort sem það var drifið sjálft eða drifskaft, væntanlega drifskaft. Já, líklegt. En flugan mætti aftur í torfæruna eftir 21 árs pásu. Þessi bíll, við sjáum að hann leggur bæði minna á og það eru fleiri hringir borð í borð. Kristinn þarf að vera sveittur á stýrunni hérna. Spurning að fá sér kúlu á stýrið. Já, spurning, svona liftarakúluna, gömlu góðu. Já. En, já, tími á brjálu 2 hjá Grími, 1:21. Þannig að, eins og ég segi, hann fær lágmarkstiga fjölda fyrir að klára tímabraut sem verður 150. Þeir eru 10 stig fyrir hverja sekúndu sem þú ert á eftir hraðasta tíma og hraðasti tími fær 350 stig. Og Kristinn er að gera þetta bara príðis vel. Hann er að ná næst hraðasta tímanum hérna, það er ekki nokkur spurning. Tók hann eina stiku í barðinu, það virðist vera besta leiðin upp barðið að fara hann að vinstra megin og taka þá bara hvítu stikun á -10. En það er ekkert að því að fá -10. En Skúli Kristjánsson, það eru senur í Sindratorfærunni hérna í Polarisbrautinni. Skúli bara að fá 75 stig í þessari braut. Var í 5. sætinu, leiddi eftir fyrstu 2 með fullt úr stiga. Komst ekki upp í 3. brautinni og klárar svo ekki hér og náttúrulega ef þetta er sjálfskiptingin sjálf sem er biluð, þá er það náttúrulega heljarna viðgerð. Já, ég held að sé nú til sko sjálfskipting með millikassa á og það eru kúplingar á slöngunum sko, þannig að... Já, þannig að þetta er bara inn og út. Þetta er bara kúplaði þessi sundur og saman sko. Bara... Nei, það er það samt aldrei, þetta er alltaf ákveðið mikið vinna sko. Já, með vökvann. Já, vökvann. Grímur Jónsson kominn af stað á sleggjunni í Polarisbrautina. Það er ennþá alveg góður möguleiki á hraðasta tíma hérna, það er ennþá Orri sem er með hraðasta tíman. Já, Grímur gerir þetta vel. Nei, flugan náði betri tíma en Orri. Kristinn Kjartansson er með 350 stíðin þessari braut eins og staðan er núna. Heyrðu, bara yfirbyggingin öll er að yfirgefa sleggjuna hérna. Hann keyrir þetta þétt bara. Já, hann hefur verið bara svona yfirvegaður og þetta er þetta bara mjög hratt þarna. Þetta er búið að vera fínasti akstur hjá Grími í dag í sinni fyrstu torfærukeppni og þetta er bara þrusu tími. Við hefum náttúrulega margoft síðan að bíl standa sig mjög vel í tímabrautum í höndunum á Geir Evert sinnans. Já, hann hefur tekið nokkra bestu tímana þarna. Já, þarna og víðar. Hérna sjáum við förin eftir bílana og svo
bjánalegu förin eftir Grím Helgu þannig sem fara út allt. Aðeins týndist þarna. Jú, þá það Finnur Aðalbjörnsson næstur. Hann í þessum toppslag og hann á núna bara leikandi séns að komast allavega upp 2 sæti ef ekki meira með frábæran tíma hérna og Finnur hefur oft verið hraður í tímabrautunum og sjáum hvað hann gerir hér. Já. Og í svona löngum tímabrautum snýst þetta bara að vera yfirvegaður, ekki gera neinn mistök. Hann ætlar hægra megin í þetta barð og það hægir bara ekkert á honum. Svo getur hann staðið hann svolítið hérna á jafnsléttunni. Já, upp á 3 hjól. Finnur Aðalbjörnsson frá Akureyri og flýgur niður, já. Það verið að taka á því hérna, það ekki nokkuð spurning. Svolítið stutt fjörun í þessum bíl hérna, maður sér að hann svolítið að hoppa og skoppa. En þetta bara að líta mjög vel út hjá Finnur Aðalbjörnssoni. Þetta verður hraðasti tími hingað til, ég trúi ekki öðru. Hraðasti tíminn var kominn frá Grími Jónssoni, hann var 45.75. En hvaða tíma fáum við að Finnur Aðalbjörnsson? Það ætti að vera hraðari, þannig að hann þá kominn í 350 stiga sætið. 39. Já. Miklu hraðari, hann 60 stigum hraðari, 6 sekúndum hraðari heldur en Grímur Jónsson. Og svo Ingvar næstur, sko. Ingvar næstur, og Ingvar var í öðru sæti á eftir Páli. Og Ingvar sýndi það hér á Hellu í fyrra að þetta orðið hans nýja eiginleiki að það að fara hratt í tímabrautum. Hann var rosalegur hérna í fyrra og bakkaði það síðan upp allt tímabilið í rauninni. Hann ólsegur í þessu. Flýgur upp þetta barð hérna. Og hann bara treystir bílnum, hann treystir fjöðruninni. Aðeins lengri fjörun í þessum bíl heldur en í refnum og sjá hvernig hann flýgur hérna niður og stendur hann hérna yfir lækinn. Og svo skálinn, já, og passar að vera inn í öllum hliðum hérna. Svo það uppbeigjan, má ekki tapa óþarfa tíma hérna, missið smá grip í læknum og svo bara upp í hliðarhallan aftur. Þetta frábær tími, frábær tími. Góður tími þessu. Hjá Finni Aðalbjörnssoni. Nei, þetta var vissulega frábær tími hjá Finni, en Ingvar Jóhannesson mögulega toppan hérna. Finnur var 39,3. Hvaða tíma fáum við á Ingvar? Hvað var bestið að segja þarna? Var þetta 36? Við býðum eftir hvað dómarar segja. Var hann að taka 3 sekúndur að Finni og mér fannst nú Finnur ansi hraður. Já, hann fór hratt en... Við erum henni að býða eftir staðfestingu hérna á stöðutöflunni á okkur. Þetta æsi spennandi alveg. Já, heldur betur. Nú næstur í braut á að vera Pétur Viðarsson. En var hann ekki í einhverju basli eftir höggið sem hann fær á sig? Jú, allavega, hann svona ekki líklegur til að koma. Já. Þegar menn eru búin að meiða sig, sko, þá, eða svona í baki. Já, erfitt að hoppa upp í bílinn strax. Það ekki, heldur bara ekkert gáfulegt, sko. Nei, þannig að Pétur mjög sennilega hættur keppni. Staðfestu tími á Ingvar Jóhannesson, 36,5. Hann að taka næstu í 3 sekúndur að Finna Aðalbjörnssoni og Ingvar þá heldur betur að setja pressun á Pál Jónsson því að Ingvar var bara 20 stigum á eftir. Þannig að Páll Jónsson nær tímanum 38,5 að þá eru þeir jafnir. Ef að Páll hægar en það, þá er hann búinn að tapa fyrsta sætinu. Þá er að Thunderbolt næst í höndunum á Jóni Reyni Andrisinni. Þetta verður svakalegur slagur fyrsta sætið. Þór Þormar á náttúrulega eftir að mæta í brautina líka. Og Sævar Benónísson á náttúrulega líka fullan rétt núna og farið þennan toppslag. Jæja, Jón Reynir. Ég í 12. sæti, hann að horfa á að komast í topp 10 hérna. Það eru topp 10 sætin sem að gefa stig til Íslandsmeistara. Klaufalegt að taka stiguna þarna, skera beyguna svolítið, -10. Tekur létt stökk fyrir okkur. Já, órægur hérna niður, vel gert hjá Jóni. Svo var að standa hann bara hérna í skálinni. Ótrúlega erfitt að keyra þessa bíla hratt því að þeir eru rauninni ekkert hannaðir til að keyra hratt. Nei, það eiginlega bara alls ekki, sko. Það samt gert. Já. Og aðeins missir að stjórn þarna þegar hann náði að græja afturhásingun aftur á sinn stað eftir veltun áðan. Svo var að standa hann bara hérna í skálinni. Ótrúlega erfitt að keyra þessa bíla hratt því að þeir eru rauninni ekkert hannaðir til að keyra hratt. Nei, það eiginlega bara alls ekki, sko. Það samt gert. Já. Og aðeins missir að stjórn þarna þegar hann náði að græja afturhásingun aftur á sinn stað eftir veltun áðan.
En svona ekkert frábær tími en gæti alveg sloppið hjá Jóni Reyni. Hann allavega klárar. Það skiptir mestu máli. Já, það skiptir miklu máli. Það að klára. Já, og svona ekki takið svo óþarfa bökk og þetta eins og sem Bjarnþór þurfa að gera. Já. Og við sáum það að Bjarnþór, tíma hans nú þegar orðin meira en 20 sekúndum hægari, þannig að Bjarnþór með 150 stig. Já, hann fær bara lágmarkið. Já. Og þá það næstur klakinn. Það Benedikt Helgi Sigfússon. Gaman að sjá að Brynjar Jökull, hann að leiða liðsfélaga sinn. Það 10 stig á milli þeirra fyrir þessa braut. Benedikt samt á 620 stigum fyrir þessa braut, þannig að þetta bara hörkuslagur milli þeirra sem að keppa saman á bílnum. Já, innbyrðiskeppnin á bílnum. Já, en svo náttúrulega Brynjar Jökull að leiða sérúbúna göttubílaflokkin, sjáum hann hann í 20. sæti yfir heildina. Benedikt með 1 sigur á bakinu, magnað að hugsa til þess að það eru 11 keppendur í þessari keppni sem hafa unnið keppni. Sigur Benedikt kom í Jósefsdalnum árið 2012 ef maður rétt frekar en 13. 12, já. Var það ekki 12 held ég? 12 eða 13, ég man ekki alveg. Það voru báðar mjög svipaðar keppnir, grenjandi rigning í Jósefsdalnum. En þetta bara prýðisgóður akstur hjá Benedikt Helga Sigfúsinni í Polaris-brautinni. Mér finnst bara magna að drónin geti verið á lofti í þessum veðuraðstæðum. Ansi mikið rok rétt fyrir utan Hellu þennan laugardaginn. Það var Ingi Már. Ingi Már tapaði miklum stigum í fyrstu brautinni, búinn að vera að vinna sig hægt og rólega upp listan og Ingi Már einn af þessum ökumönnum sem getur verið ólsegur í tímabrautunum. Ekur bombunni. Já, þetta grimmur akstur frá ökumanninum frá Víki Mýrdal. Sérðu, missir aðeins stjórnina. Þetta svo erfitt með þennan stýrisbúna. Þetta eru tjakkstýri sem eru, dobluð alveg í spað í rauninni. Þú rétt snerti stýrið og dekkinu er komin í 90 gráður og þess vegna misti Ingi. Nei! Veltir í gegnum endaliðið, var svo sem alveg komin meir en bílinn í burtu. Og þetta svo sem í mjúkum sandi, þó að hraðinn sé mikill þarna, þá ætti alveg veltibúrið að sleppa. En þetta var hárhraða velta. Nei, hann ætla bara beint út í á. Já, ekki vandamálið. Næsta verkefni takk. Það kom alltaf veltur í tímabrautunum inn á Hellu, það bara klikkar ekki. Og Ingi Már náttúrulega gerir þetta hárrétt, gerir þetta þegar þú búin með brautina. Já, ekki vera að eyða tíma inn í brauti. Nei, sjáum þetta aftur hérna frá Inga Má. Því að hann gaf ekki tommu eftir alveg til loka og aftur bara leiðréttir hann bílinn aðeins svo mikið. Þetta náttúrulega, þú ert náttúrulega með stýri úr liftara eða vinnuvél, sko. Já, og ert að keyra á yfir 100 km hraða. Reynt að keyra einhvern liftara á 100. Já, þá komin í brautina Gunnar Gauti Valgeirsson. Hans fyrsta keppni að aka Jókernum. Þeir feðgar að koma inn í torfæruna með miklu móð. Jókerinn og Batman. Verkleg smíði Jókerinn. Bílinn sem Eirík Nilsson var Noregsmeistari á í fyrra. Hann var að berjast við Snorra Þór Norðurlandameistaratititilinn en var það sett að segja annarsætið. Rétt mista á honum. Já, og það var nú ekki bílnum að kenna, það var ökumanninum að kenna. Það var í lokabrautinni í Noregi. Klaufaleg mistök frá Eirík Nilsson þar, en Gunnar Gauti að gera allt rétt hérna. Meðan við þetta hans fyrsta tímabraut, þetta var hörku akstur. Þetta var vel gert, sko. Yngsti keppandinn, aðeins 21 árs gamall. Við erum að tala það að þegar Gunnar Gauti var að fæðast að þá var ökumenn eins og Ragnar Skúlason búinn að keppa í torfærunni í 13 ár. Já. Þannig að við erum með alla flóruna hér. Það allur pakkinn hérna, sko. Já, Sævar Benónísson, hann í þessum toppslag, situr í 7. sæti og góður tími hér. Getur fært hann mikið upp, allavega Bjarnþór og Skúli, hann ætti auðveldlega að komast upp fyrir þá báða. En svo þetta svakalegur tími sem að Ingvar Jóhannesson sýndi þarna hraðasti tími dagsins hingað til 36,6.
En Sævar á Móra að gera þetta vel hérna. Tímabrautirnar í fyrra var svolítið hans akkillesarhæll fannst mér. Hann hafði getað farið hraðar og spurning hvort hann sé búinn að læra af því. Já. Flýgur hérna fram af og stendur hann niður brekkuna. Já. Þetta er miklu betra heldur en það sem við sáum í fyrra. Virkilega gott. En þetta er það sem gerist í torfæri og bara íþróttum almennt. Leið og ert komin með þennan smjörþef af að þú ert að berjast fyrsta setið, þá bara verður að gera betur og þá bara gerist það automatískt. Setur þig og bíl út á Ystu brún. Nákvæmlega, og Móri að klára þetta vel hérna. Sævar Benónísson, þetta var alveg örugglega undir 40 sekúndunum myndi ég halda. Við að sjá hvað dómararnir segja. Ég hugsa að nei, ekki roði í tíma Ingvars Jóhannessonar á Víkingnum. En hann er allavega augljóslega að komast fram úr bæði Skúla og Bjarnþóri. Þegar það fer að bæta enn meira í vindinn á Hellu. Þá er það næstur Daniel Gunnar Ingimundarson á Green Thunder. Daniel ekki í topp 20 fyrir þessa braut. Ég heyrði ekki alveg tíman hjá Móra, við erum að fara að fá það staðfest núna 38:56, það er bara alveg í fínu lagi hjá Móra. Hann allavega að komast upp 2 sæti með þetta og Daniel Gunnar Ingimundarson er að brjóta driftskafta framann, hann er bara með drifa á afturhjólum og þá eins og við Sævar vorum að tala verða þessi bílar alveg vita vonlausir í akstri. Daniel veit það sennilega ekki alveg strax, jú, hann átti að segja núna að það er eitthvað að og er hættur. Þetta eru bara 25 stig til Daniels Gunnars Ingimundarsonar. Reynslumestu ökumaðurinn í keppninni í tómu basli hérna, en eins og ég segi, þetta er nánast alveg nýsmíðið þessi bíl. Þannig að hann þarf að venjast honum og svona aðeins fínpússa þetta hér og þar. Daniel Gunnar í tómu basli hér í Polaris-brautinni. Þá er það næstur Guðlaugur Sindri Helgason á Olsen. Sáum liðsfélaga hans, Bjarnþór Elíasson, á samskonar bíl. Festast í barðinu hérna sem að Daniel festist líki í. Sjá hvort að gangi betur hjá Guðlaugi. Já, upp fyrsta barðið, þetta lofar góðu. Mjög grimmur Guðlaugur Sindri Helgason hérna á flatlendinu uppi, eitthvað farið að rjúka úr Olsen. Vonandi er það ekki eitthvað alvarlegt. Gæti bara verið smá olíusmit á púst. Spurning hvort hann er að snuða smá sjálfskiptinguna. Átta mig ekki alveg á því hvort að hann var á of háum snúning þarna eða hvað. En tíminn ágætur hjá Guðlaugi Sindra Helgasyni á sínum Olsen. Þá er hann næstur í braut, Þórður Atli Guðnýjarsson. 38 sekúndur koma 19 hjá Guðlaugi. Það er bara mjög góður tími. Næst hraðasti tíminn í dag. En ennþá þarna 1,5 sekúndu á eftir Víkingnum þegar að Þórður Atli fer af stað. Tekur stikkuna þarna, -10 á rauðu stikkunni. Það er náttúrulega eitt, við erum bara að sína tímanna þarna, það er svo munum við uppfara stíginn þegar allir eru búin að keyra og þá koma refsistíginn inn í þetta líka. Þetta er grimmur akstur hjá Þórði. Já. Það er alveg fullt rör í þetta. Hann er bara að gera þetta listavel, hann keyrir þennan bíl eins og rallybíl bara. Slætandi gegnum uppeyjuna þarna. Þetta er frábær akstur hjá Þórði Atla Guðnýjarsyni. Þetta er að sé að fann að slá í Ingvar með þetta. Já, það er, þú veist, eins og Guðlaugur áðan, var 1,5 sekúndu frá honum. Það er spurning hvað Þórður Atli gerir hérna. Brautin er að verða aðeins hraðari.
Þegar Aron Ingi Svansson ætlar næstur á Insane. Þessi bíll eins og nokkrir aðrir smíðaður í Noregi fyrir ansi mörgum árum síðan. Hann var Hans Maki sem smíðaði þennan bíl. Já, og þó að getur nú hafa verið smíðaður þá í Svíþjóð hreinlega. Það er bíl sem var fyrst keppt á bara hérna 2006 eitthvað svoleiðis, jafnvel fyrr. Búið að breyta þessum bíl mikið í gegnum árin. Aron Ingi Svansson að gera gott mót hérna með þennan nýja mótor. Og Aron bara að gera þetta vel hérna. Pínu varkár niður brekkuna en hraður tími einhvað síður. Tíminn hjá býður nú við. Eitthvað er mótorinn farin að frétta þarna yfir smá læk, ekki lofar það góðu fyrir ána og tekur svo dekk í endarliði á -10. Nú tíminn á Guðlaugi Sindra Helgasyni sem var á undan 38-19. Þeir eru að nálgast hægt og rólega. Þá er það Andri Jamil. En Sævar, þú ert komið fréttir inn á pitt frá Simba. Já, það fór víst öxull í skiptingunni hjá honum. Væntanlega út úr skiptingunni í millikassa gerir ráð fyrir, þannig að þeir eru að berjast eða skipta skiptingu. Já, þarf þá að skipta alveg skiptinguna, þú skiptir ekki bara þennan öxull. Nei. Og það er alveg svolítið tímafrek vinna. Já, það hefur ekkert reynt á það hjá honum, sko, þannig að það verður fróðlegt að sjá hann nær vatninu, sko. Já, það ekki, þeir eru ólsegir þarna, þeir frá Ljónstöðum. Andri Jamil í smá basli með að stýra Raptornum hann uppi, þurfti að taka smá auka beygju þarna. Andri Jamil, já gott ef þetta er ekki bara hans fyrsta tímabraut, því að á Svínavatni held ég að það ekki verið með tímabraut. Nei, það var ein braut keyrð með tíma. Já, akkurat svona bónusbraut. Þannig að Andri er að læra þetta allt hérna og býður nú við, það er eitthvað bílir á Raptor líka. Þeir bíla allir á sama stað þarna í hliðarhallanum. Hvað er að gerast hérna? Drap hann bara á eða hvað? Sýnist hann vera í mælaborðinu. Spurning hvort það sé að reyna að koma bílum í gang aftur. Það heyrist náttúrulega ekkert fyrir þessum vindi hvort að bílinn sé í gangi eða ekki. Og ekki sér maður á pústinu hvort það sé eins og í gamla daga, svo ertu bara bláan reyk og rauðan reyk. Já, nákvæmlega. Þetta er allt svo vel mappað hérna. Já, það eru umhverfisvænt. Má ég sjá. Jú, það er erfitt að... Hann fer beint í að setja í ganga, ég held að það sé mótor frekar en drifrás. Já. Mér sýndist hann fara beint í mælaborðið, sko, að reyna að setja í gang. En þetta er það aftur bara 75 stig, rétt eins og Skúla Kristjáns. Já. Mátt vera stopp í mínútu. En mér sýnist Andri vera búinn að gefast upp á þessu svekkjandi, því Andri var þarna alveg bankandi í þennan toppslag, var hann í 9. sæti með 850 stig. Var búinn að fara alla leið í fyrstu 3 brautunum, vissulega með fleiri refsingum en aðrir, en fór alltaf 350 stigin. Já. Það er einmitt þetta að skiptir svo ofsalega miklu máli að klára þessar brautir, sko. Þessar tímabrautir. Hérna er hann eins og staðan er núna, er hann að tapa 275 stigum á Ingvar Jóhannesson. Já. Og það er náttúrulega bara... Þú ert ekki að fara að vinna það nei. Vatnið að mýri, sko. Ég nema bara Ingvar klári það ekki, en þá eru bara nokkri fleiri aðrir mættir, sko. Það er svo margir úlfarnir hérna og eftir að bíða, sko. Já. Þá er það reynsluboltinn Ragnar Skúlason. Eins og ég segi, búinn að keppa í ansi hreint mörgum keppnum, Raggi Skúla. Búinn að keppa í rúmlega 60 keppnum, hefur unnið 15 þeirra. En 14 af þeim sigurum komu í göttubílaflokki vissulega. Hann hefur bara unnið eina keppni í sigurbúnaflokknum. Það var á Galdragull árið 2000. Þegar Raptorinn er dreginn inn í pitt. Ragnar Skúlason kominn af stað á mjallhvíti. Þriðji elsti keppandinn í þessari keppni. 59 ára ungur. Jafn gamall torfærunni. Það er auðvelt að muna. 65.
þar að segja 65 ár gerð eins og, já það verið mitt sumarið 1965 sem að fyrsta torfærukeppnin var haldin í Mosfellsdal. Það verið mitt björgunarsveit sem að hélt hana. Þetta hefur alltaf, já, heyrðu, Raggi að taka á því hérna. Gamli alveg, grjótarður sko. Nei, ungi muna. Já. 59 ára og ungur, sagður. Já. Og hann að taka vel á því hérna. Þessi bíl náttúrulega svolítið þyngri heldur en aðrir. Já. Þetta svolítið gamli skólinn hérna, þar að segja bílinn. Það gott í þessu, já. Bílinn gamall, maðurinn ungur. Jú, og Ragnar Skúlason klárar þetta þó með glæsibrag. En, já, önnur brautin gerir svolítið út af við sigurvonir hans og svo fór hann heldur ekki upp í þriðju. Þá það Guðmundur Elíasson á ótemjunni. Lætur hann ekki fjórhjólastýrið bara alveg vera hérna í tímanum? Það ekki bara til trafala? Átti eiginlega ekki að koma við það nema þú sést bara komin einhvers staðar út í hotn með eitthvað rugl sko. Já, það mögulega hérna yfir hólinn að þú myndir aðeins hjálpa þér þar, en ég held að það sé bara til trafala. Ég held að það sé bara til trafala. Við erum að fara að komast að því. Hann með beygjur bæða framan og aftan, Guðmundur Elíasson, næst yngsti keppandinn í þessari keppni, 23 ára gamall. En samt sko með reynslu meiri keppendum í þessari keppni. Já, hann búinn að keppa bara síðan hann var 17. Já, bara frá því að hann var 17 í rauninni, bara hann byrjar hérna 2018, 19 eitthvað svoleiðis. Og já, búinn að keppa vel og mikið og að keyra þetta bara grimmt. Þetta hans 33. keppni. Já. Býður nú við, þarna brotin öxull eða hvað? Hægra meina framann. Ég bara í ruglinu? Já, ég alltaf Ég held að þetta sé ekki átak og þó, jú, það geti verið. Mér fannst hann eitthvað skrítinn hann í handlanum, en geti verið ég sem skrítinn í því samhengi. Hérna sjáum við af þeim sem á toppnum það Þór Þormar og Páll Jónsson sem eftir að fara í þessa braut og verður ótrúlega spennandi að sjá hvaða tímum þeir ná. Jón Örn Ingi Leifsson þarna í 12. sætinu á útlaganum og já, hraðasti tími hérna myndi lyfta honum vel upp listan. Já, það gerir það alveg. Og náttúrulega eftir hamfarirnar þarna bæði á Skúla og Bjarnþóri að þá getur hann allavega komist fram úr þeim. Já. Skúli náttúrulega bara með 75 stig, Bjarnþór með 150 staðfest. Og reyndar, maður veit ekki með refsingar þar. Og Jón Örn, hann með allt heimsins afl í þessum bíl. Já, hann keypti það allt saman. Og hvernig mótor þetta? Þetta ekki þannig að hann þarf ekki einu svona nýtró? Hann ekki bara að nota? Hann nýtrólaugur þessi. Þetta hérna nýji, hvað heitir það, 632 frá GM. Þetta orginal GM mótor, nema bara 1004 hestöfl. Já, kemur þannig í kassanum bara? Já. Þannig að það voðalega gott að geta bara haldið við 1000 hestöflin og sleppt þessu nýtrói. Já, það náttúrulega nýtrói á það til að búa til vesen. Já. Það gott að eiga inni allavega. Já, ef þú þarft meira. Já. En Jón Örn, þetta grimmur akstur hjá honum. Já, nákvæmlega. Það vantar, ég horf ekki á þennan bíl og hugsa að það vanti alls. Nei. Jón Örn Ingi Leifsson, fínast akstur hjá honum. Það hefur ennþá engin toppatíma Ingvars Jóhannessonar, 36,59. Þannig var nokkri komið nálægt þarna, 38. Já, bæði. Já, þá það bara kindadrengurinn. Heyrðu, Páll Jónsson sem leiðir þessa keppni á rollunni. Þetta verður mikilvægt. Það má ekkert klikka, sko. Páll Jónsson að undirbúa sig þarna, að peppa sig upp í þetta. Eins og ég segi, 2 sekúndum hægari en Ingvar og hann búinn að missa fyrsta sætið. Hann ætlar að leggja bílnum vel upp hérna og svo standan. Páll Skjóldal Jónsson á rollunni. Hann passa sig vel á hliðunum hérna en þetta ekki mjög hratt. Stekkur vel upp þarna, vel gert. En hérna verður hann að fara að vinna tíma. Þetta hægari en Ingvar var að gera þetta. Vá, grimmur hérna niður en endar á að þurfa að hægja eins á sér því að hann misti jafnvægi þarna. En þetta var stærsta stökki sem við séum hingað til. Og hann komið með andlit fullt á drullu þarna, komin drullusletta á hjálminn, spurning hvort hann sjá illa út eða hvað. Mjög þéttur, sko. Já, þetta bara öruggur og góður akstur. Ég held að þetta verði bara alls ekkert ægilegu tími. Nei. En ég hugsa, ég ætla að giska á svona 39 sekundur. Þetta eru 38. Já, bíðum að sjáum. Hann verður bara akkurat þarna á bílinu að missa fyrsta sætið. Já, var í... Sjáum þetta stökk hérna.
Svo bara hann ekki alveg með fjörunina til að höndla þetta. Nei. En það það fáir í torfærinni. Hann braut felgu í brautinu undan. Já. Þess vegna var hann hífður í burtu þarna. Þá já, í lendingunni þarna, akkurat. Þór Þormar Pálsson kominn af stað. Hann í þessum toppslag líka. Tími hjá Páli var að detta inn 38,8. Hann búinn að tapa fyrsta sætinu. Ingvar Jóhannesson kominn upp í fyrsta sæti, nema þessi maður geti eitthvað gert í því. Þór Þormar, hann var bara 20 stigum á eftir Ingvari, en hann þarf þá að vera 2 sekúndum hraðari en ofur tími Ingvars hérna áðan. Og þetta að líta ágætt út hérna framan af, en mér sýnist hann vera bara á svipuðu róli og Páll. Jafnvel hægari þarna, var svolítið hægur upp úr læknum. Tekur þessa beygju þó nokkuð örugglega og svo bara standa hann út hliðarhallan hérna. Já, það vantar ekki aflið í Þór. Og missa svo stjórn á þessi eftir endamarkið. Já, það má. Já, það má. Ingi Már sýndi það er ekkert að því að velta þar. Það bara betra sem. Já. Og svo fer Þór bara hérna upp, ætlar að kíkja inn í pitt. En hvaða tíma fáum við á Þór Þormar? Það var 38,8 á Pál Jónsson. Þór Þormar, eins og við segja, við erum 2 sekúndum hraðar en Ingvar Jóhannesson og þá var hann að taka fórustuna hérna. Andri Már Sveinsson næstur, þetta að ganga mjög hratt hérna á Polarisbrautin. Tími á Þór Þormar 37,9, þannig að hann að græða 18 stig, eða 17 stig á Pál Jónsson. Þannig að hópurinn, þessi topp 3 að þéttast, en núna slagurinn á toppnum orðin 3 manna slagur. Það fljótt að síast út úr þessu. Þetta byrjaði í 11, svo 8, svo 5 og nú þeir orðin 3. Já, og svo vatnið eftir. Já, og svo Mýrin, ekki gleyma Mýrinni. Mýrin hefur verið ótrúlega erfið síðust ár, þeir gera hann aðeins auðveldari núna. Andri Már Sveinsson keyrir tímabrautina hérna, Polarisbrautina. Og hann að keyra þetta reynda mjög vel, hann geti verið að toppa Ingvar hérna. Það var mjög þéttur akstur. Og engin mistök. Andri Már Sveinsson sjáum hann situr hérna í 10. sæti með 830 stig á góðan möguleika að vinna sig upp listan hér með góðum tíma. En þessi slagur á toppnum verður svakalegur, ég get ekki beðið eftir að fara að uppfæra stigatöfluna fyrir ána. Þá það kletturinn næst. Finnur Barðarsson í sérútbúnum götubílum. 39 sekúndur rúmar hjá Andra Má. Nei, var alveg 3 sekúndum hægari en hraðasti tími, þannig að það Ingvar Jóhannesson sem að nær hraðasta tíma í sérútbúna flokknum. Því allir í þeim flokki eru búin að keyra. Og hérna nú Finnur Barða bara í tómi basli með að drífa upp. Kemst hann upp barðið? Já, gerir það. Á klettinum, eins og segi, hann í sérútbúna götubílaflokknum. Þar hann Brynjar með yfirburðaforskot. Brynjar Jökull með rúmlega 200 stig, 230 stiga forskot á Finn. Og þetta nú ekkert frábær tími. Það hérna í tímabrautinni sem að dekkjamunur nætti að vera hver minnstur. En svo ef hann til dæmis dettur út þarna. Já, Brynjar. Já, þá Finnur mættur. Þá opnar bara á. Já. Allt sem þú varst búin að vinna upp bara horfið. Lykilatriði fyrir Brynjar að klára hérna og náttúrulega sérstaklega í vatninu að ef að þessi bílar verði í vesenu með að fljóta yfir ána, þá lykilatriði að þeir fá ekki vatn inn á mótorinn. Þá bara setja snorkel langt yfir fyrir hús og dóla sér yfir. Þeir eru flestir að vinna með það, snorkel búnaður sem að færir loftintakið úr vélasalnum og flestir eru með loftintak vélarinnar bara komið inn í bíl í rauninni til að verja það þar frá vatnslettunum. Því leið og tekur inn vatn inn á mótorinn að þá í fyrsta lagi býr það ekki til sprengingar og hann hættir að ganga, en svo getur þetta skemmt út frá sér, getur byggt stimpla og stimpilstangir. Þegar reynir að fara að þjappa saman vatni í staðinn fyrir að þjappa saman lofti. Það getur endað í tárum. En Brynjar kominn af stað. Næstu því stopp þarna. Lykilatriði fyrir hann að klára hérna. Og við erum komið með stig á efstu 5 ökumennina. Og þarna sjáum við að þetta eru 8 stig milli fyrsta og annarsætis. Og Þór Þormar hann bara rétt á eftir. Brynjar að
klára brautina hérna. Og mér sýnist þetta nú verða alveg betri tími en hjá Klettnum. Við bíðum að sjá En þetta svakalegur slagur hann á toppnum. 8 stig milli Páls og Ingvars. Og Páll Jónsson náttúrulega mögulega að horfa á það að vinna sína fyrstu keppni í Íslandsmótinu. Hann vann náttúrulega þarna eina keppni í Noregi fyrra, það var hans fyrsti sigur. En alveg bersýnilegt að Páll mættur og ætlar að berjast titil í ár. En það eru þessar tvær frægu brautir eftir. Það má alveg segja að þetta séu frægustu brautir torfærunnar, Áin og Mýrin. Búið að vera að sulla í þessu hérna alveg síðustu áratugina. Já, rosalega mikið af fólki sem kemur líka bara á hellu fyrir þetta. Já. Og ég skil það alveg. Að sjá torfærubíl fleyta ofan af vatni og rúmlega 100 km hraða. Þú sér þetta hvergi annars staðar. Nei, þetta er alveg fáránlega góð hugmynd. Já. Góð og vond. Haraldur Már Guðmundsson á Fógetanum næstur í Polarisbrautina og hann verður síðasti bíll í þessa braut, er það ekki rétt hjá mér? Jú. Þá er það bara Áin eftir þetta. Þetta er að ganga vel hjá þeim í Sindratorfærunni. Klukkan rétt rúmlega 3 og 2 brautir eftir. Jæja, Fógetinn kominn af stað í handunum á Haraldur Már Guðmundsinni. Haraldur að keyra sína fyrstu tímabraut og það er alltaf krefjandi. Það eru í tímabrautunum sem að sér hver mestan mun á nýliðunum og þeim sem að eru lengra komnir í torfærunni. Því að það er bara ansi reynt strempið að keyra þessa bílar hratt. Því að eins og vorum að tala um áðan sem var að þessi bílar eru ekkert hannaðir í þetta. Nei, það er svona, ég man nú eftir svona, ég kannski verið með sögustund og eftir. Leifa honum að klára kannski. Já, við getum farið í sögustund hérna á milli brauta, það erum að gera. Já. Haraldur, ég sveimir það að þetta verður ekki bara besti tími í Sérúbún og göttubílaflokknum. Þetta er að líta mjög vel út. Keyrir þetta vel sko. Heldur bara áfram. Já, ég er raunin ekki og er ekki í þessum óþarfa mistökum að missa smá stjórn og svoleiðis. Nei, bara keyra þétt. Sveimir þá held ég að þetta verður bara hraðasti tími í flokknum. Það lítur mjög vel út. Já, Haraldur í sinni fyrstu tímabraut, vel gert. Já. Kaupir þennan bíl af Óskari Jónssoni, þessi bíl hét Úlfurinn í fyrra og árið þar á undan. En já, þú ætlaðir að segja okkur sögu. Já, talandi þetta mér, fyrsta sem kom upp í hausuna mér var þegar við kepptum fyrstu keppnin á Akureyri 2008 og Haukur Þorvalds keppti í götubílaflokki á gamla Silver Power sko. Já. Svo fór hann og ræstur á staði tímabrautina og það var svo fyndið þegar hann kom tilbaka, hann bara, honum fannst þess að hann hefði keyrt á ljóshraða sko, hann fór svo hratt yfir. Það var ég heldur að hafi verið með almanaka að taka tíman á honum sko, hann var svo lengi að þessi. En honum fannst það, tilfinningin inn í bíl, hún var svo allt önnur sko. Algjörlega, þú ert í opnum bíl, allur hávaðinn og allt þetta. Allt að gerast sko. Þetta var svona, þetta var gott moment hjá honum. Já, svona aðeins til að vakna. Skilur, hann var með fínan tíma sko. Já. Það var bara þegar maður var búinn að horfa á hina sem maður voru búinn að keppa lengur. Alveg, þegar þið finnst þú vera að fara hratt, farðu þá hraðar. Já, og þetta er líka svo fyndið með þessa bíla að það getur litið út fyrir að sé ekkert í gangi. En þú nærst samt frábærum tíma. Ég man bara hérna í gamla daga, Ragnar Róbertsson í Sérúbún og göttubílaflokki, hann var algjör sérfræðingur í þessu. Hann bara svona ekki lullaði ekki brautina en keyrði hana bara svona yfirvega og það var aldrei neitt ramaði í gangi. Nei. En hann var alltaf með hraðasta tíman. Svona fyrstu, besta eða annan besta tíma eða eitthvað. Akkurat. En þá ætlum við að færa okkur úr Polarisbrautinni yfir í Garmin-brautina. Það er fræga Áin, 5. braut af 6. Og hún verður keyrð aðeins með öðruvísi sniði í ár heldur en hefur verið. Við keyrum sérst yfir vatnið alveg eins og hefur verið. En við sjáum 2 hliðar hérna eftir fyrstu bununa. Við byrjum hérna hægra megin í þessari mynd. Og þarna kemur svona auka uppbeygja sem að getur verið krefjandi fyrir ökumenn. Við sáum Inga Má Björnsson til dæmis velta á Jafnsléttu í morgun. Við sáum það reyndar ekki, honum var ræstur svo snemma af stað. Og síðan náttúrulega Ingi Már velti síðan líka í tímabrautinni hérna. Hann er búinn að sjá svolítið auðalegu veltu dagsir. Þarna er svolítið nafnið hans skrifað á þetta. Já, ég ætla nú ekki að reyna að vera mjög leiðilegur Inga Má, en hérna, hann þurfa að passa sig þarna. Já, og allir hinir svo sem, þetta er svona alveg skólabókardæmi hvernig ef þú ferð á hratt þá setur þetta bara á toppinn sko. Ég
nokkuð vissum að einhver fara á toppinn þarna. Því að þetta líka í þessu grasi, það ótrúlega mikið grip þarna á Össudekkjunum. Það það nefnilega sko. Og sérstaklega núna þegar við erum með þá þarna alveg 4-5 bandóða fremsta að berjast fyrsta sætið, að þetta verður bara strempið og sérðu það komin góðu straumur í ána hérna með öllum þessum vind. Allavega svona léttar öldur ofan á. Já. Þessar straumurum breytast nú lítið með við vindinn. En Grímur hefur þurft að bíða þarna ansi lengi í rásliðinu, blessaður. Já, hún hlýtur að vera kalt þarna í roki. Já, það góðu hvalbakkur þarna fyrir aftan. Það svolítið svoleiðis Grímur Helgusson, hann kláraði bara tímabrautina og fór beint í rásliðið hér. Vissi að hann var að reisa fyrstur í ána og beðist sennilega bara spenntur eftir því. Mér skilst það á nýjustu upplýsingar hérna. Já. Að Skúli sé að verða eða orðin tilbúinn. Okay. Þannig að það gott. Það spurning hvort að drónin geti bara pikkað hann upp eitthvað staðar. Hvort hann sé á leiðinu úr pitnum eða er ennþá inn í pitt. Simbi braut öxul í sjálfskiptingu þannig að þeir fóru Ljónstaðar teymið á fulli það að skipta sjálfskiptingu í Simba. En náttúrulega hrundi niður listan við þetta. Skúli Kristjánsson dottir niður í 5. sætið núna og það spurning hvort við fáum bara stöðutöfluna hérna upp. Páll Jónsson leiðir, en þetta er ótrúlega tæft þarna. Þetta eru 8 stig niður Ingvar Jóhannesson. Það eru 0,8 sekúndur í þessari tímabraut sem við erum að fara í, sem er bara meðal blikk liggur við. Það er bara ekki blikka sko. Og Þormar Pálsson, hvað er þetta? 16 stigum þarna á eftir, 1,6 sekúnda ef við setjum það inn í tímabrautarformatið. En svo er farið, þetta er í rauninni núna orðið 3 bíla slagur á toppnum því að þetta er alveg komin rúm 200 stig niður í Bjarni Þór Elíasson af Olsen eftir hann skoraði aðeins 140 stig, hann fekk 10 stig í refsingu líka. En býðu nú við, hann ætti að vera neðar, Bjarni Þór Elíasson. Hann ætti að vera neðar, sko, Skúli ætti að vera 4. Já, það er svoleiðis. Nei. Sævar Benón í 12:40. Við þurftum að uppfæra stöðutöfluna, biðjumst afsökunar á þessu. Það er verið að uppfæra stigin núna. Þetta við fengum bara uppfæra stig frá topp 4 þarna. Þannig að við þurfum ennþá að bíða róleg og þetta er náttúrulega röng stig á Skúla Kristjánssoni. Hann er með 282 þarna. Hann á að fá bara 75. Já. Þannig að við bíðum eftir að fá uppfæra stöðu. En þetta er staðfest staða á þeim þarna efstu 3. Já. Að það er rauninni Þór Þormar sem að skora flest í tímabrautinu vegna þess að Ingvar fær 10 mínus. Nei, þetta verður fróðlegt að sjá. Ég heldur betur núna í ánni sem er aftur tímabraut, þannig að þetta er bara spurning sekundu hér og þar. Já. Veistu hvort það að mæla á ánni eða? Það hlýtur að vera. Það hefur verið þannig undanfarin ára að lögreglan mætir með radarmæli til að mæla hraðan á þeim yfir ána og það er vonandi að það verið svipað í ár og það vonandi geti uppfært ykkur með það þetta í eirað. Í fyrra voru engin met slegin, þá var bara svona, ég er ekki best að lýsa þeim bara sem þungt færi. Jú, það var eitthvað og svo þykkt vatnið. Já, óvenju þykkt vatnið. Eitthvað var það, hvort það var bara það var meiri í ánni eða eitthvað svoleiðis, en hraðametið á Snorri Þór Árnason fór, hvað var hann ekki, 103 eða 104? Já, 2, 3, 4 eitthvað svoleiðis. Ég sá nú myndbandið af þessu núna bara í fyrra daga eða eitthvað. Já. Þetta er bara þvæla, sko. Þetta var rosalegt hérna árið 2021. Já. Á sama bíl og Þór Þormar átti metið árin á undan. Já, hvað, á 90 og... Á 98 eða 99 eða eitthvað, hann var alveg að slefa í 100 held ég. Já. Þannig að það er svona, þeir allar hröðustu eru þarna í það bil 100 km hraða ofan á vatni sem er náttúrulega bara þvæla að segja. Já. Þetta er eðlisfræðilögmál, þau gilda ekki alveg íslensku torfæruna. Nei. Það er vant að segja það. Tekník fyrir ofraðan akstur á vatni. Já. En það er nú, stærsta ástæðan fyrir því að Íslendingar fóru að stunda torfæru er vegna þess að íslensku lögin voru svo einkennileg sem umferðarlög að það var skrifað í lög að það væri
ég man ekki hvað hámarksræðin var þarna 1965 eða eitthvað, ætli það hafi ekki verið 70-80 eitthvað svoleiðis, og það gilti út allt land, það var ekki bara á vegunum. Nei. Þannig að við gátum ekkert farið að keppa í kvartmílu eða kappakstur eða eitthvað svoleiðis, þannig að eina sem við gátum gert að taka villisann okkar og fara að burra í einhverjum þúfum í Mosfellsdal. Já, það hefur sennilega ekki verið mjög spennandi að vera með 70 km hámarkshraða á kvartmílubrautinni. Nei, já, eða reyna að fara að keppa í einhvers konar kappakstri eða rally eða eitthvað, það gekk ekki. Þannig var torfæran til í rauninni, við þurftum eitthvað mótorsport og þá var það, og þetta var auðvitað þurft að vera aðeins öðruvísi. Auðvitað. Það er bara lykilatriði hjá okkur. Og í aðrar Norðurlandaþjóðir hafa nú apað þetta eftir okkur. Það Noregsmót núna og það hafa alveg verið margir keppendur frá Danmörku, Finnlandi og Svíþjóð. En alltaf Íslandsmótið alltaf langstæst. Þetta Noregsmótið bara 4 keppnir, bara 2 keppnishelgar. Þannig að það ansett dapurt að eiga torfæribíl í skúrnum en geta bara hreyft hann 2 helgar á ári. Meðan hérna á Íslandi erum við með 5 keppnir í Íslandsmóti, 2 í bikarmóti og svo munum væntanlega þeir allra bestu fara til Noregs líka að keppa í Noregsmótunni. Já, og það er alltaf búið að vera umræða það að fara út til Noregs sko, en ég veit ekki hvernig það hittir á, held að sé svona frekar tæpur tímaraminn í kringum það. Já, er þetta ekki alveg í lok tímabils? Nei, það ætti að ganga, ég held að Greifatorfara lokaumferðin þarna bara í ágúst, en svo kemur við svo leitt bikarmót. Ég held að Noregsmóti sé þarna bara mánaðamót september, október eitthvað svoleiðis. Já, voru að horfa eitthvað í kringum, hvar er þetta, í kringum júní eða eitthvað svoleiðis sem fyrsta keppnin sko. En það stendur víst eitthvað tæft upp á að komast út og komast heim aftur sko. Já, það náttúrulega bæði Noregsmótið og svo náttúrulega þetta Fía Nes sem Norðurlandamótið. Ég held að Fía Nes sé seinna. Hitt sé bara fyrsta umferðin í Noregsmótinu ef ykkur hefur áhuga á að vinna Noregstitilinn sem að við Íslendingar höfum alveg unnið nokkrum sinnum. Gísli Gunnar Jónsson vann hann til dæmis 2006 og Atli Jamil Ásgeirsson núna, var það ekki bara 20 eða 21? Jú. Eitthvað svoleiðis. Nei, 19 kannski. Er það ekki rétt munna hjá mér að Raggi Róberts vann það líka 2008? Í sínum flokki, í sérubúnum göttubílum. Já. En nú sýnist mér við vera að koma uppfærða stöðu. Hérna er búið að gefa Skúla bara 75 stig. Þannig að það var spurning ef við fáum stöðutöflun upp núna til að sjá þetta alveg heildar útlitið á þessu áður en við förum í Garmin brautina. Grímur Helgursson sem mun fara fyrstur í hana, en sjáum það að Skúli er þarna talsvert langt á eftir. Nei, þetta er ennþá ekki alveg réttur röð þarna hjá okkur. Skúli er svoleiðis að hrynja niður listan þarna eftir þessar ófarir. Það klára ekki tímabraut, þetta er það sem við varst að tala um áðan. Býtu Skúli... Er þetta, Ég held að þetta sé réttur stigafjöldi á Skúla. Hann er að fara að hrynja niður bara í 10. seti. Já, hann er dottinn í 12. seti. Enda ég meina hann tapar hátt í 300 stigum. Þetta eru svona 250 til 200 stigum sem hann tapar alla í kringum sig. Og það er bara munurinn. Þetta eru, svo ég klúðurinn og starffræðinni hérna í beinni útsendingu, þetta er samt sko bara 300 og réttur 300 stig í 12. og 13. seti. Já. Alveg kjánalega lítið sko. Já, að þetta sé bara minna en braut í rauninni á milli. Já, í sko 13. sæti sko. Já, það er nú ekkert svo langt síðan að voru bara 13 keppendur að keppa. Það er nefnilega málið sko. En nú eru þeir 30. 30 sem voru skráðir, 29 sem mættu til lengs og svo hafa nokkrir fallegu keppni eins og gengur og gerist. En samt alveg magna líka hvað torfærinn hefur þróast með hvað þetta varðar að við erum ekkert lengur að sjá að eftir keppni er annarhver maður að klára með brotin öxul og fretandi blöndung og eitthvað svona. Þessi bílar eru svo miklu betri heldur en voru. Já, þetta er búið að breytast svo mikið sko. Þetta voru alltaf bara einhverjir 2-3 sem voru með allt í lagi og svo voru hinnir með allt í skrúfunni. Já. Núna er þetta bara, það eru 20 bílar sem að slá ekki feilpúst. Já. Ég er rauninni fleiri, það er rauninni ekki búið að vera neitt, það er ekki neitt bíl sem eru búin að keppa allar brautir sem er búið að vera eitthvað vesen á. Nei, þú sér það sko, þarna á 20. sæti með 960. Já. Þú veist, þetta er Ragnar Skúlason sem er bara búin að keyra vel í dag. Hann er búin að keyra ágætlega, eða bara vel sko. Þú veist, veltið þannig í annari brautinu, komst ekki upp í 3. en annars bara ágætis akstur. Og hann situr í 20. sæti. Já. Enda er slagurinn bara þannig, bara að ná í stig. Hérna er Guðmundur Elíasson í 10. sendinu, er í síðasta stigasendi í Íslandsmótinu. Það er bara orðinn góður árangur þegar slagurinn orðinn svona harður. Þetta er alveg, þetta er magnað
vera einmitt jafnvel bara hérna í 15. sæti og það bara ekkert slæmt með hvað þú ert að keppa við. Já, akkurat. Þannig að það aftur, ef við tölum þetta, bara ekki fyrir svo mörgum árum að ef þú mátaðir í öll börð og passaðir þig bara alveg að þá varst alltaf að fara enda í mögulega topp 5. Já, það var bara pottþétt. Núna ertu í, þú veist, eins og ég segi, Ragnar Skúlason búinn að gera rúmlega heldur bara máti í börð. Þú ert að fara að lenda utan topp 20 ef þú notar þá strategíu í dag. Já. Þetta alveg magnað hvernig torfærinn að blómstra hérna árið 2024. Þetta bara byrjunin. Þetta bara byrja. Þetta fyrsta umferðin í Íslandsmótinu. Þetta að kynna sér allt þetta bæði á Facebook. Það skemmtilegur hópur, bara torfar áhuga menn. Og svo inn á akis.is má sjá keppnisdagatal. Menn að koma sér fyrir. Já, starfsfólk þarf að vera á öllum helstu svæðum til að vera tilbúin að laga stikur. Þó að við sjáum lítið af því hérna í ánni að ökumenn sé að taka niður stikur. En reyndar núna á Eyrinni sem þeir fara yfir hérna fyrst að þar munu þeir væntanlega fella stikurnar í þessari uppeyju þarna. Já, og það mjög líklegt sko. Að einhverju mun bara taka báðar innri stikurnar til dæmis, taka bara á sig -20 fyrir það til að ná hraðari tíma. Af því að það einmitt það sem menn þurfa líka hefur svolítið gleymst undanfarin ár að þetta tímabraut sko. Já. Ökumenn hafa oft verið að dóla bara alveg fram að vatninu sjálfu. Já, spara sig einhvern veginn yfir til að svona, gera flott sjó sko. Já. Sem flott skilurðu, en ef þú ert að keppa þá þarfst að keyra sko. Já, þá verður að fara alveg að prata yfir grasið og yfir vatnið. Já. Já, þannig að vera að koma stikunni fyrir. En Grímur Helgusson, hann að gera sig kláran hérna mun rausa fyrstur í Garmin-brautina. Hann var búinn að hóta því að hann langaði að setja 300 hestafla gas á vatninu. Já. Það verður fróðlegt að sjá hvort hann láti vaði í það. Heldur betur. Þá voru hann orðin eitthvað stjarnfræðilega kraftmikill sem ég kann ekki komin yfir 1000 hestöflin. Jú, eitthvað talsvert örugglega. Það var náttúrulega alltaf grínast með það hér í gamla daga að það talað torfæruhestöfl. Já. Núna í dag það í orðin raunveruleg hestöfl. Þetta orðin það mikið rugl þarna í vélarsölunum á þessum bílum. Þetta bara, ég held að Skúli, þessi mótor hjá Grím örugglega svona. Hann talar 800 eitthvað svoleiðis, ekki með nítrói og svo bara fer eftir ef hann bara það var á sko pumpubensíni sko. Já, en síðan þegar hann komin á eitthvað ethanóli hvað þeir eru að nota í þetta. Já, og þetta alveg, þessi tæki eru hann að vinna alveg ískyggilega sko. Já. En ég fekk skilabóð eins og með Skúla með þetta skiptingu, hann búinn að keyra með þessa skiptingu í 5 ár sko. Já. Hann hefur ekki tekið hann nú, bara valla tekið hann upp. Aldrei neitt vesen. Hann að nota svona, þetta powerglide eða þetta C6 hérna? Nei, hann er með C6. Já, það Ford skiptingu uppræðilega, en væntanlega þá búið að styrkja þetta innvols. Búið að laga þetta allt til. En heyrðu, brautin klár. Grímur Helgusson ætlar fyrstur í Garmin-brautina. Við skulum fylgjast með. Hvað er þetta að fara, vinur? Og þarna sjáum við þessa nýju uppeyju, þarna þetta lengir brautin örlítið og það náttúrulega mun síðan að það verður meira á milli manna. Og þá það yfir lengsta kaflan, þetta eru tæpir 200 metrar sem hann verður að fleita hérna niður að endahliðinu. Hvað gerir Grímur? Já, vel gert. Þetta bara glæsilegt og alla leið í gegnum endamarkið. Frábær akstur hjá Grími Helgusinni. Þetta hlýtur að vera frábær tilfinningan á þessu. Og næstur í brautina verður Kristinn Kjartansson á flugunni. Þeir eru nú búin að tengja eitthvað nýtra á hana líka. Já, Bessi að segja okkur hérna að radarinn náði ekki að peka upp hraðan. Mér sýnist flugan ekki vera að mæta. Og að vera pínu bara sá þeim í félagi áhugamanna lélegar fjárfestingar sem er hópurinn sem keypti fluguna.
magnað að allir hinir sem eiga torfærubíla sé ekki í þessu félagi. Já, þetta ég hugsa að næsti fundur hjá félaginu verður fjölmennur. Já, þetta verður endar sem stéttarfélag eða eitthvað. Já, Bubbi spurði nú Atla Jamil aðeins í morgun hvort að þeir væru komnir á verðbréfamarkað. Já. Það er ekki alveg strax. Nei. En þá er það Grímur Jónsson sem ætlar að fara af stað næst. Grímur Jónsson er að fara að keyra á vatni í fyrsta skiptið. Það er bara búið að loka hann inn í bílum alveg. Já, það er búið að setja plexigler út allt. Já. Það er alltaf áhugavert að sjá hvernig ökumenn leysa þetta vandamál með útsýni. Þetta er náttúrulega meiri hausverkur í mýrinni. Já. En náttúrulega eins og í mýrinni þá verður þetta drullugt strax og þess vegna er svona lítið gat þarna sem við sjáum í framrúðinni. Þarna. Já, er það ekki? Mér heyrist hann verið eitthvað latur. Er hann ekki búinn að vera hálf nýtrúlaus bara í allan dag? Já, ég held að svo sem alltaf að keyra hann nýtrúlausin í brautunum. Hann vinnur alveg vel, en í þessu þá þarftu nýtró, sko. Já, spurning hvort hann geti teygt sig í nýtrótakkan hérna Grímur Jónsson áður hann fer yfir langa hlutan. Koma svo. Já, vantar hraða hérna, vantar meira nýtró, eða vantar bara eitthvað nýtró. Svo dansar hann þarna á þessu. Hossast og skoppast, það gerist alltaf leið og hraðir minnkar, en hann tekur allavega ekkert vatn inn á mótorinn og klárar þetta með stæl. En það er alveg bersýnilegt að það þarf meiri orku þarna. Já, þetta er ekki nóg, sko. En þá er það Finnur Aðalbjörnsson. Finnur dottinn niður í 7. sætið. Hann ætlar að freista þess að vinna sig upp listan hér, það er ekki nokkuð spurning. Já, Finnur setur sig í stellingar. Já. Hann mun fara alla leið eða hvað. Er alveg að klára gírinn þarna, en hittir ekki enda niður. Þarf að bakka og hann er bara í afturdrifinu, hann verður að passa að spóla ekki á rátt. Rétt krækir í dekki, en svona tapar menn tíma. Já. Hvar fór framdrifið úr sambandi? Var það bara þegar hann fór upp á bakkan? Hann byrjaði nú alltaf að beygja þarna frá endamarkinu. Já, það er spurning hvort þetta gerðist bara í miðju vatni. Ég myndi að halda að ef framdrifið fyrir sambandi í ánni að þú myndi bara stoppa á punktinu. Já. Þetta snýst allt um að vera í átaki, endalausu átaki, en þá er það Ingvar Jóhannesson. Ingvar 8 stigum á eftir Páli Jónssoni. Vindurinn heldur áfram að það bætist bara í vindinn á hellu. Brautin ætti að vera klár fyrir Ingvar og Ingvar fær rásheimild. Tíminn byrjar þegar hann fer í gegnum þetta hlið hér. Og hér má ekkert klikka. Fer svolítið rólega hérna yfir fyrstu bununa. Svo verður hann að vera grimmur hérna. Já, nær að slæta bílum vel þarna án þess að fara upp á 2 hjól. Virðist alveg vera nú breytt þetta hlið til að stoppi þá ekki alveg hérna. Já. Ég hafði áhyggjur af því að þetta yrði fullþröngt, en það er ekki raunin og Ingvar heldur upp í góðri ferð hérna eins og hann þarf að gera og svo bara út í full mjúk framfjörun. Hann er að tapa tíma á þessu og hann er að sökkva hérna. Þetta gæti orðið dýrt ef að Pallin er að fljóta alla leið. Páll Jónsson. Það slapp hjá honum. Já, þetta var ekkert armarslakkur tími. Nei. Þetta slapp alveg.
Við býðum að sjá hver tíminn verður. Hraðasti tími hingað til er Finnur Aðalbjörnsson á 41,7. Nei, hraðasti tíminn er Grímur Helgusson, 37,9. Náttúrulega Finnur lendir í þessu basli þarna í endahliðinu. En Ingvar ætti að vera mun fljótari en það. Og þá er komið markmið fyrir Pálan á. Já, Pétur Viðars hefur ekki, hann er sennilega hættur. Já, Pétur Viðars er hættur. Ég held að við getum alveg staðfest það á skarfinum eftir stökkið sem að hann fór þarna í, var það í annari brautinni eða þriðju? Annari brautinni, já. Annari, já. Já, Thunderbolt. Já, fullur rólegur hérna Jón Reynir. Jón Reynir situr í 17. sæti með góðum tíma hér og ef hann klárar mýrina getur hann alveg komist í stigasæti. Og hvað gerir Thunderbolt? Áin hefur ekkert alltaf verið vinur Thunderbolt og er það ekki hér. Nei, það er ekki að vera það í dag heldur. Hvað gerðist þarna? Er ekki neitt stýri eða er ekkert framdrif? Það er allavega stýri. Eitthvað gerðist. Mér fannst ég heyra líka smá smell þarna. Úr vélinni þá. Nei, hún gengur nú ennþá. Já. Það er spurning hvort það sé ennþá í vesenni með drifbúnað. En þetta eru þá bara væntanlega ykkur 50 stig, hann færi 50% brautar. 50 eða 75. Og þetta er það sem við erum að vera að tala um. Það er dýrt að klára ekki brautir. Sjáum þetta aftur hérna. Jú, er hann ekki bara hættur að taka á? Nei, hann er að taka á öllum. Já. Ég þú ekki að giska á eitthvað. Við þurfum að giska á eitthvað. Þú ert bifvélavirkinn hér. Já, það er sennilega búið bara lyktin í ilmspjaldinu hjá honum. Já, mjög sennilegt. Það var fyll á það eitthvað. Og stefnuljósa vökvinn náttúrulega ábótavant þar allt. Já. Þetta er allt frábæri púntar. 50 stig til Thunderbolt. En tíminn hjá Ingvari Jóhannesinni 35-25. Þannig að ef að Páll verður hraðar en það, þá heldur hann fyrsta sætinu, en ef hann tapar 0,8 sekúndum, ef hann verður 36 sléttar, að þá fara þeir jafnir í mýrina. Já. Já, hérna hér. Það er spennandi. Já, þá er það Benedikt Sigfússon. Benedikt Helgi Sigfússon á klakkanum. Og hann er aðeins að reyna átt að sig hvað hliðin eru. Þetta er rangt hlið. Rauðstig á að vera hægra megin. Hann fór öfugur í gegnum þetta hlið og það er bannað í torfærunni. Akstursstefnan verður alltaf að vera rétt. Það ætti að rauðflaggan hér að mínu mati, en kannski gildir þessi regla ekki tímabraut. Nei, ef hann myndi átt að þá mætti hann held ég alveg snúa við, því þú ert bara að tapa tíma. Já, í rauninni. Nei, rautt flagg. Nei, ég held nefnilega að það gildir líki tímabraut að akstursstefna verður alltaf að vera rétt. Þú mátt ekki fara öfugur í gegnum hlið. Nei. Sérst, þú verður alltaf að keyra áfram. Já, þú mættir hringsóla fyrir utan en ekki fara í gegnum hliðið. Já, þú mættir, þú veist, ef þú missir af hliði, þá máttu alveg fara til Garðabæjar og koma aftur. Já. Og hérna, svo lengi sem það tekur þig minna en 3 mínútur, það er hámarkstími í tímabraut. Já, þú nær sennilega því ekki frá Hellu. Nei, sennilega, en ég minna, þú ert með 1000 hæstafl. Já, reyndar. Já, hver veit. En svekkjandi þarna fyrir Benedikt, viltist aðeins að leið þarna, rauðu stikurnar eiga að vera hægra megin, hvítu vinstra megin. Og enn er ekkert að lægja rokið. Hér í Garmin-brautinni í Sindratorfærunni. Búið að vera frábær keppni, hefur gengið vel fyrir sig, þá er það Ingi Már. Ég talaði það að það mun einhver velta á jafnsléttunni hér, verður það Ingi. Ég hugsa ekki, er hann ekki búinn að læra sína leksíu? Jú, hann Páll Rólegur hérna. Hann hefur hlustað á okkur. Já, svo er það náttúrulega líka, þetta er stórhættulegt, það er allir með okkur í símanum. Já. Hann lærði á okkur, sko. Hann lærði, já. Lærði allt sem hann kann á okkur strákunum. Ingi Már Björnsson. Það er bomban að fara alla leið. Nýr mótor í bombunni, en það er bara ekki nóg. Það verður pínu grunnt þarna, það bjargar honum, jú, hann kemst allan leið. En það er engin hraðamett að slást hér. Hérna, við erum ekki að slá neinn hraðamett. Nei, eru þeir nokkuð að ná hraðanum heldur löggan, eða? Já, það var eitthvað vesen að þarna þegar Benedikt keyrir bara tilbaka. Já. Já, 36-94, það er bara fínasti tími hjá Inga Má.
bara 1,5 sekundu hægari en Páll Jónsson á rollunni og sjáum hérna það er smá eyja þarna undir sem að, já þegar það er minna í áni þá sést alveg eyjan þó að reyndar voru þeir ekki að moka þetta eins til þannig að það sæist ekki reyna að losna við eyjuna. Já, mér minnir það, þeir hafa gert það fyrir nokkrum árum en svona góðir veiðimenn sjá hvar er grund og svona já, lesa í strauminn já, við erum ekki þar eða? Nei. Við tölum bara hestöfl og samskiptingar já. Leifum öðrum að lesa í strauminn já. Hver er næstur í braut, Sævar? Gunnar Gauti Það er Gunnar Gauti já, á Jóker já, hann er allavega hann í startfólunum hægra megin já, sjáum Klitta í fjólubláan toppinn já, hann er að koma sér fyrir í ráðsliði hann held að sé alveg svakar skessa í hútinu þessu 5,9 big block ykkur, 590 já, hátt í 600 kúbík já ég hugsa að sé heldur ekkert átakanlega leiðinlegt að vera 21 árs að keyra hátt í 1000 hestafla torfærubíl ofan af vatni nei, ég held að það sé svo margt sem er að ganga upp þarna já þetta er náttúrulega bara frábært uppeldi hjá Valgeiri Reynis þeir feðgarnir koma saman inn í torfæruna því er ekkert að kaupa torfærubíl og skilja soninn eftir nei, það hlýtur að vera bannað það er bara svoleiðis já. Og skotbómiliftarinn að koma sér á sinn stað og þá ætti Gunnar Gauti að geta lagt af stað hans fyrsta tilraun yfir ána og náttúrulega þessi bíl hefur aldrei farið hérna yfir áður nei Norsararnir eru ekki mikið í þessum vatnaakstri hafa ekkert gaman af því þetta leit ágætlega út þarna fyrsti spretturinn en ég er að taka þið full rólega hér var hann að klára fyrsta gírinn þarna hann þarf að fara í öðrum úti þá það er nefnilega málið sko, þetta sé í lágadrifinu sko hlustum þetta er ekki sniðugt þarna er áin líka aðeins dýpri og hann er búinn að gleypa vatn eins og segir, norsku bílarnir ekki jafnvel hannaðir með loftintök og svona á réttum stað fyrir íslenskar aðstæður Gunnar Gauti situr fastur í miðjum Hróarslæk og búðalega það er nú ekki djúpt þarna nei, þarna er einmitt þessi litla eyja ég held að hann væri aðeins nær okkur við sjáum þess að glitta í litla steina hérna aðeins nær okkur þannig að þetta er alls ekki djúpt þarna þetta verður dýpra sem sagt vinstra megin á þessari mynd og maður sér í rauninni bara þarna þar sem að áin er meira blá frekar en brún en nú erum við orðin hættulega nálægt í að lesa í straumana ég var einmitt að fara að segja það er aldrei eins og þú lærðir hérna bara eldsnögt maður þarf að vera í þessu öllu þegar maður lýsir motorsporti það er náttúrufræðingur já allur pakki en Gunnar Gauti nær ekki að klára hérna fær væntanlega 75 stig fyrir þessa tilraun sína eða 50 það er fer eftir hvort meta hann er búinn með 75% brautar en við förum aftur í slaginn hann á toppnum minn ykkur eftir á það Ingvar Jónesson með tíman 35,25 Páll Jónsson á eftir að fara Þór Þormar á eftir að fara það eru þessir þrír sem er að berjast á toppnum og leið og þeir gera ykkur mistök að þá er Sævar Benónísson mættur og Sævar náttúrulega að berjast fyrir að ná sínum fyrsta verðlaunapalli hér já og hann er næstur hann er bara næstur í röðinni þarna og er í 4. seti og er að fara í brautinu núna já, hann er á eftir Gunnar Gauta þannig að náðu spurning hvort hann ef hann nær bara svona svipuðum tíma á Ingvar og einhver aðri lenda í basli Þór eða Páll þá er Sævar á Móra kominn í verðlaunasæti en þeir verða ekki lengi að kippa jókernum upp úr Hróarslæk hér byrjuðu þeir að keyra ofan í læknum fyrir alveg einhverjum 40-50 árum síðan en svo byrjuðu þeir ekki að keyra ofan á honum fyrir rétt rúmum 30 árum síðan hann var þarna upp úr 90 sem að græjurnar voru orðnar það miklar að bílarnir hættu að keyra á botni vassins og fóru að keyra ofan á því það er engan tíma til að vera á botninu nei sjáum að
Móri er komin í startholurnar, frábær keppni hérna framan af hjá Sævari Benónísinni. Við erum búin að vera svona Spútnik keppninar. Búin að keyra virkilega vel á endurbættum Móra. Búin að lækka þyngdarpunktinn umtalsvert, breyta veltibúrinu og hérna er komin af stað og þetta byrjar bara vel. Svo þarf hann að vera grimmur hérna í þessari uppbeygju. Fer aðeins svo djúpt hérna. Náttúrulega það er ekki bara stýrið sem gera það erfitt að stjórna þessum bílum, heldur líka hvernig driflæsingarnar eru í þessum bílum. Í venjulegum bílum getur spólað á öðru dekki meðan að hitt er stopp, en í torfærubílunum til að drífi brekkurnar verður þetta alltaf að vera harðlæst. Þannig öll dekk snúast jafn mikið alveg sama hvað. Ekkert mismunadrif. Og hann hægir svolítið á honum hérna, en svo ætti hann að geta bætt í hraðan hérna þegar þetta verður grund. En svo verður þetta aftur djúpt hérna og hann er ekki að hitta á endahliðið hérna. Jú, finnur mölina og upp í, þetta er bara fínasti tími. En við erum ennþá ekki búin að sjá þennan svona ofurtíma. Það er spurning hvað Þór Þormar til dæmis gerir. Þór Þormar með gríðalegt afl í sínu bíl. En ég hugsa þeir séu bara þarna ná eitthvað kannski 60-70 km hraða. Þetta er ekkert mikið meira en það. Þá er næstur í braut Daniel Gunnar Ingimundarson. Ætli hann komist yfir núna? Já, ég minna, er ekki búið að vera beturumbæta líka í vélasalnum hann? Jú, hann er með svakalega mótor. Hvaða mótor er komin í Green Thunder? Hann keypti frá Borovski LS. Já, sérsmíðaðan LS mótor. Já, sem er ykkur 700-800 hestöfl, sko. Sjáum hvað Daniel gerir hérna og væntanlega eitthvað lítur ofan á það. Lítur vel út hérna. Við höfum ekki að sjá. Nei, býtur nú, jú, hann er bara að finna hliðið. Já, bara ekki miðstöðinni. Já, og finna elspjaldið og allt þetta. Daniel Gunnar frábær karakter í íslenskri torfæru, búinn að vera það síðust áratugi. Konan hans hefur keppt líka og strákurinn byrjaði að keppa í fyrra og ég held að þeir munu nú eitthvað deila bílnum í ár. Já, Daniel Gunnar Ingimundarson, hann hefur ekki oft fleytt alla leið. Ég held að hann hafi bara ekki náð í. Ég ætla ekki að fullera það, en kannski ekki alveg alla leið, hann hefur kannski náð með að fara upp á Eirirnar. Þetta er að líta ágætlega út, já. Daniel Gunnar Ingimundarson, alla leið á Green Thunder. Ólseigur. Nú held ég að sé vel glaður ökumaður undir stýri á Green Thunder. Loksins. Loksins búinn að slátra þessu vatni. Og fór létt með það, Daniel Gunnar Ingimundarson. Heyrum hann tíman 49,94. Móri fór þetta á 43,3, þannig að hann er alveg 8 sekúndum hægari en Ingvar, þannig að bilið þar er að aukast. Sævar þarf að stóla bara á einhver mistök frá annarkvort Þóri eða Páli. Þegar að Tím Olsen bíl fer af stað og það er Guðlaugur Sindri Helgason á Olsen. Bíl nummer 86. Það byrjar vel, gerir smá regnboga fyrir okkur í sólinni þarna. Við erum núna fyrst að sjá Olsen bílanna keyrað einhver vit á vatninu. Í fyrra fóru þeir bara smá út í þetta og hættu. Fóru þá meira náttúrulega bara að prófa bílanna, en hérna þýðir ekkert annað en bara full ferð. Guðlaugur Sindri í hörkuslag stig. Sjáum, hann er bara rétt þarna á eftir Sævari á Móra. Fer svolítið hægt út í þetta, ætlar að freista þess að vera að auka hraðan í ánni, sem er bara ágætis taktík og er að virka vel hérna. Guðlaugur Sindri Helgason, já, þetta verður ábyggilega bara hraðasti tími. Allan að var hann hraðastur yfir vatni, það er ekki nokkuð spurning, og fagnar þessu gríðarlega. Virkilega flott, sko. Þeir félagar frá Fellabæ. Rétt hjá Egilsstöðum fyrir austan. Guðlaugur Sindri sáttur með þetta. Sjáum þetta hérna, fer til dæna hægt út í þetta, nær svo að auka hraðan hérna og klárar þetta með stæl. Og fyrir vikið verður viðnámið ekki alveg jafn mikið þegar hann hellir sér út í ána. Hefur aflið til að ná aukningunni á vatninu. Já. Þetta er alveg. Notar nítróið í það. Og ég held að þessi tími hefur bara verið alveg 39. Hann var full hægur ofan á grasinu, Guðlaugur Sindri. Það hefur ennþá enginn toppað Ingvar Jóhannesson. Hvað gerir Þórður Atli Guðnýjarsson hér á spaðanum?
Þetta er lúmsk þessi uppeyja þarna, Ingvar náði þessu vel því hann náði að slæta afturöndanum út svo að það var engin hætta á að hann myndi velta. Guðlaugur Sindri Helgason, tími hans rétt tæpar 40 sekundur, 39,7. Þórður Atli. Heyrðu, já. Þarna er alvöru fleiting, Þórður Atli Guðnýjason. Alla leið. Og eins og Bessi er að segja þarna í kallkerfið að Þórður Atli reyndi þá náttúrulega að fara á vélslega til Vestmannaeyja. Það gekk ekki jafnvel. Nei. Það er spurning að láta vaða á bílum. Já, eina vitið. Já. Ég er nú ennþá að bíða eftir að ykkur, ég held að fyrsta skrefið er að fara út í Viðey. Út að ég held að það sé alveg geralegt á torfærubíl. Já, ok. Við höfum farið á vélslega út í Viðey. Guðbergur Guðbergsson gerði það hérna, 93 eða eitthvað svoleiðis. Já. Nóg er að aflinn í einhverja af þessum tækjum. Já, eins og sjáum hérna, Þórður Atli, hann var ekkert á leiðina að hæja neitt á sér. Nei. Hann var bara upp áfram, jæja, Aron Ingi með sinn Hellcat mótor. Út úr tjúnaðan einhvern veginn. Já, þetta ætti að vera þægilegt. Aðeins upp á 2 hjól. Við verðumst ekki alltaf að fá veltu, kappa hann. Já, býttu hægur. Já, ég er að reyna að hemja mig hérna. Jæja, Aron Ingi er að taka í fullur rólega þarna upp á grasinu. Og spara hann. Hann ætlar að þurrka bollinn. Já, Aron Ingi ekki í topp 20 hérna. Jú, hann er í 13. seti segi ég, afsaki það. Heyrðu, þetta lítur mjög vel út á Insane. Já, vel gert. Flottur. Geggjaður, algjörlega geggjaður. Aron Ingi Svansson. Þetta er bara að verða auðveldara og auðveldara hérna. Og við sjáum þetta hérna aftur. Aron Ingi geggjaður með eina hönd á stýri, er að peppa áhorfendur með sér. Stemningsmaður hann Aron Ingi. Þá var það Andri Jamil á Raptornum. Já, er þetta kannski fullrólega hérna. Þessi bíl er mjög kvikur, það er auðvelt að missa stjórn á honum í rauninni. Erfitt að keyra hann hratt. Já, en þá alveg 4 bílar í, við fáum þá 2 í toppslagnum, Pál og Þór Þormar. Jæja. Andri Jamil notar sömu taktík og aðrir að fara svolítið rólega út í þetta, gerir ekki stóru gusurnar þá sem hefur verið að hægja á hinnum og þetta er aftur bara mjög vel gert á Raptornum. Vel gert. Andri Jamil Ásgeirsson. Flottur akstur og tíminn bara alveg ágætur, hefði getað verið örlítið hraðari hérna í gegnum uppeiguna upp á Eyrinni. Hver var tíminn á Ingvari, sagður og hann var með besta? Já, hann er með 35,2, það hefur enginn komist nálægt í. Ingi Már var 36,9. Er ekki Aron, hvað, 36,0, hann er næstur, hann er 0,8 á eftir. Þá er það spurning hvað Ragnar Skúlason getur gert. Hann hefur margoft farið yfir þetta vatn. Og býðum nú við erum að fá tíma hjá Þórði Atla og hann er með hraðasta tíma, 34,75. Þórður Atli Guðnýjason á spaðanum, ótrúlega vel gert. Brautin ekki alveg voru klár, spurning hvort það verið að græja nokkra stikur eða eitthvað svoleiðis. Sjáum hérna hver er eftir að fara í brautina. Páll Jónsson og Þór Þormar hann toppslagnum, svo Andri Már Sveinsson í 7. sætinu. Andri Már á möguleika
taka og vinna sig þarna upp fyrir, mögulega Finna Albjörnsson. Finnur lendi í þessu basli þarna þegar framdrifið fór úr sambandi. Tapaði á því alveg ykkur 5-6 sekúndum. En hraðasti tími yfir vatnið sem af Þórður Atli Guðniðarsson 34,7. En óhætt að segja að það ansi mikil pressa á Páli Jónssoni núna. Eins og segi, bara 36 sléttar og þá fara þær jafnir í mýrina. Já, það svakalegt. Og Þór Þormar, ekki gleyma honum, hann sennilega sá í þessum toppslag sem með mesta aflið, þannig að hann ætti að geta ná hraðasta tíma hérna. Og Ragnar Skúlason gerir sig kláran meðan að brautastarfsmenn græja stikur hérna í Garmin-brautinni. Hann seldi einkarétt á drónaflugi í kringum bílinn sinn á ánni. Jæja, áin tilbúinn fyrir Ragnar Skúlason. Hann að fara af stað á Mjallhvíti. Já, mér fannst nú vanta aðeins upp á aflið þarna. Já, þetta nú aðeins fara kynnt upp í forsetanum eitthvað betur. Já, þessi mótor í þessum bíl kallar forsetinn. Þetta svona gamli skólinn svolítið. Þetta eitthvað Big Block dót? Þetta Buick, þetta BBB. Já. Buick Big Block. Þetta ástæðan fyrir þessu forsetahjali hann áhældi í vélina sem var úr AA001, einhver forsetabíl. Já. Fyrsti bíl sem fór á þannig númer. Ragnar Skúlason, nei, hann sekkur bara strax. Já. En hann ennþá líf í forsetanum. Já. Þannig að hann ætti að geta lullað hérna yfir. En þetta verður ekki hraður tími hjá reynsluboltanum. Ákveður að fara hérna hægra megin. Bakkinn hérna á brekkan sem áreitinu Cynthia í orðin alveg svakalega brattur því að í vetur hann var svo svakalega mikið í ánni að hún ták hálfa brekkuna með sér. Já. En Ragnar Skúlason klárar þetta örugglega. Kláraði bara gömlu vana. Guðmundur Elíasson á Ótemjunni. The son of Elias. Það náðist ekki að taka hraðan á Ragga, blessunarlega kannski. Jæja, þá það Ótemjan. Guðmundur Elíasson komið smá framrúða á Ótemjuna. Nei, þetta lofar nú ekki góðu. Nei, það eitthvað. Vantar annarkvæmst meira afl eða stífar í fjöðrun eða eitthvað svoleiðis. Þarna virka fjórhjólabeygjurnar mjög vel. Já. En við erum ekki að sjá neina í þessum æfingum með að vera að strappa hásingarna niður eða eitthvað svoleiðis til að vera með stífari fjöðrun eins og menn voru að fikta með hérna fyrir nokkrum árum. En hvernig fer þetta hjá Guðmundi Elíasinni á Ótemjunni? Stórt stökk hérna, já, og þá hverfur allur hraði strax. Sá mjög svipað frá Ótemjunni í fyrra og hitti fyrra. Það sé nýtrólus, það hlýtur að vera, þetta allavega ekki. Þetta ekki eðlileg virkni. Nei, það það miðað alls við aðra. ekki. Og þarna setur hann stopp í... Nei. Fann gír og af stað. Hann ætti að klára þetta Guðmundur Elíasson en tíminn verður ekki góður. Þetta þá kjörið tækifæri fyrir aðra að vinna sig upp listan. Bæði Ragnar Skúlason og Guðmundur Elíasson í tómu basli hérna. Hann nú í gangi, nei, var þetta í ánum þarna. Þetta ekki frábært. Nei.
Svo náttúrulega í Ledsson-brautina, 7. braut, Mýrin, að þar verður það Ingvar Jóhannesson sem fer fyrstur. Þannig að hann verður pressa á honum, en það ætti að vera best að fara fyrstur í Mýrina. Sjáum þetta aftur, bara svona, byrjar strax að fara úr jafnvægi leið og hann fer út í ána. Við sáum fleiri, já þetta virkaði betur hjá þeim sem að fóru hægara úti og treystu á bara að auka hraðan ofan á vatninu. Þetta eru bara 75 stig til ótemjunnar hjá Guðmundi Elíasinni. Næstur í braut það Jón Örn Ingi Leifsson. Já. Með allt heimsins afl. Ja, með allt aflið. Þetta gæti orðið einhver sýning. Það er alltaf fróðlegt að sjá hvort það dugar. Já, sjáum að hann þarna í 11. sæti og Guðmundur Elíasson sem var í 10. var ekki að klára brautina, þannig að Jón Örn nokkuð öruggur með að komast upp í stigasæti hérna. En Jón Örn náttúrulega vill bara gera miklu betur, eins og ég segi, hann keppti inn í 3 ár. Frá 2008 til 2010 var þar tvöfaldur meistari, sérst bæði Íslandsmeistari og Norðurlandameistari. Og hann komið með bara einhver tunnubotn ofan á húddið. Gamli balinn sóttur bara. Já. Heyrðu, já, það vantar ekki hraðan. Heyrðu, nei, Heyrðu, þetta getur orðið einhver svakalegur tími hjá Jóni Erni Ingi Leifsinni. Sá allar að refsa tækinu maður. Svo var hann að standa hann hérna á grasinu líka. Já, gerir það. Það þarf ekki að spurja að því. Já, þetta gæti orðið eitthvað. Jón Örn Ingi Leifsson á útlaganum. Koma svo. Nei. Nei. Ha? Þetta er bara, hvernig þeir eru að lenda onni í vatninu þarna er alveg aðeinslegt. Það vantar ekkert upp á aflið, hann verður klár. Þetta er alveg ótrúlegt. Hvernig þú verður bara að fara varlega þarna onni og svo setur hann ábygglega hraðamett hérna bara seinnipartinn. Já. Eftir að hafa verið stopp í byrjun. Þetta er alveg ótrúlegt hvernig þeir hoppa þarna onni og bara geta ekki verið á fullri ferð strax. Bara eins og hefur verið með ángerið þarna. Þetta var rosalegt. Jón Örn Ingi Leifsson, eins og segir, það vantaði ekki hraðan eftir það. Nei, og svo bara gefið í á vatninu og bara ekkert mál. Já. 84 km á klukkustund, það er ansi gott. Já, það var það Páll Jónsson næstur í braut. Eins og við heyrum Bessa vera að tala um þarna á svæðinu, hann er með drónaflugmenn með sér sem ætla að elda hann. Það verður áhugavert að fylgjast með því á samfélagsmiðlum. Hann vantaði náttúrulega meiri pressu á sig. Já. Og hérna er hann náttúrulega í hörkuslag, 35,25, hann verður að toppa það. Það er tími Ingvars Jóhannessonar og Páll er í tómu basli hérna, finnur ekki hliðið, þarna er hann komin aftur. En þetta, hann tapaði sekundu, mögulega, 1,5. Já. Verður það Ingvar Jóhannesson sem mun leiða fyrir Mýrina. Hann fyrir fyrstur í Mýrina, þannig að ef hann fer hann á fullu úr stiga verður hann búinn að vinna keppnina bara strax sem fyrsti bíll í lokabrautina. Páll vill ekki búa til þá stöðu og hann nær að fleyta vel strax í byrjun en síðan er fjörunni full mjúk hérna en svo verður þetta örlítið grennra hér. Nei! Hann er að tapa miklu á þessu. Já. Hann er að tapa mjög miklu á þessu. Páll Jónsson. Koma svo að klára þetta. Já. En hann misti allt og mikinn hraða þarna, Palli. Já. Páll Skjóldal Jónsson, hann er að missa fyrsta sæti hérna, ég get staðfest það. Ingvar Jóhannesson, hann mun leiða Sindra-torfæruna inn í síðustu braut og þar fer hann fyrstur og það er best að fara fyrstur í Mýrina. Já, það held ég minna ykkur á það. Nokkuð örugt þennan daginn allavega. Já, Mýrin verður aðeins auðveldar en hún var, en hvað ræsir Páll í Mýrina? Páll Hann er bara eitthvað 12. eða eitthvað. Já. Aftur 15. eða eitthvað. Jæja, Þór Þormar Pálsson, það er nýr litur að sjálfsögðu. Já, hendur bara í eitt gulan. Þá var það gula yfirbyggingin, það eru 3 litir þann daginn. Þetta kann ég að meta hjá Þormari Pálssoni fyrir tvöfaldi meistarinn. En tapar svolítið tíma þarna. Þór er náttúrulega ennþá í hörkuslag á toppnum. Og já, það er tekið stökkið en hann er ekki að græða tíma á þessu. Ná hann að græða tíma hérna á Ingvar, er hann að minnka bilið auðvitað. Við sjáum að bilið er bara í 16 sekúndum, það er 1,6 sekúnda. Fer hann þetta á 33 sekúndum, að þá er hann með forystuna inn í Mýrina.
Og það vantar ekki aflið. Þormar Pálsson! Nei. Já. Hvað er hérna hinum megin? Það ekki neitt. Ég ætla að vona það. Já. Það þarna voru áhærendur í gamla daga, en eftir að þeir byrjuðu að vera vel yfir 1000 stöfn snarhættu þeir því. Þormar Pálsson, þvílíkur akstur og nú er ég spenntur að sjá tíma. Sjáum þetta hérna aftur. Fagur gulur 35,66. Það örlítið hægara en hjá Ingvari Jóhannesinni. Ingvar leiðir keppnina fyrir síðustu braut. En þeir eru alveg á hæla hans þarna, Þormar og Páll Jónsson, og Mýrin er náttúrulega núna keyrð sem venjuleg braut, þannig að nokkrar refsingar og þetta er allt opið. Allt komið í skrúuna ef það klikkar eitthvað þar sko. En, og fer í fulla beygju, er sprotinn vinstir framöksull hjá Andra. Nei, hann var í fullri beygju þarna yfir fyrsta sprettinn. Kúrekinn í góðum málum hér hjá Andra Má Sveinsinni og Andri er náttúrulega þarna í 7. seti fyrir brautina og Finnur tapaði talsverðum tíma þarna, þannig að Andri á alveg möguleika að vinna sig upp nokkur seti hér. Guðlaugur Sindri Helgason heldur ekkert með frábæran tíma, 39. Þetta lítur vel út hjá Andra Má. Já, Kúrekinn flýtur vel ofan á Anni, aðeins byrjar að minnka hraðan hérna, nær hann að halda þessu uppi. Nei, þetta endar alveg eins og hjá Páli Jónssoni. En hugsa tíminn sé alveg ágætur, þetta er ábygglega eitthvað þarna 36, 37 eitthvað svo leiðis. Vel gert. En Þormar, ég held að það hafi enginn verið að taka refsingar þarna. Þór er að tapa 6 stigum á Ingvar, þannig að bilið verður þá 22 stig. Það er agalegt að hafa 22, þannig að þá má Ingvar snerta eina stigu. Það má taka eina stigu og samt... Og þá vinnur hann samt. Samt næra þér. Já. Það er allavega svona mínir fyrstu reikningar, svo munum við fá opinbera tölur hér þegar allir eru búin að keyra. En já, Páll var allt of hægur, hann var 43,7, hann er að tapa 70 stigum. Já. Það bara gengur ekki, sko. Páll dottinn er í 3. sætið, talsvert langt á eftir, svona miða við þau bil sem við höfum séð í dag. Þetta er yfirleitt bara einhver 10-20 stig. Já, þetta er ekki mikið. En hann er núna dottinn þarna, já, einhverjum, ætli bilið verði ekki í einhverjum 60 stigum. Það voru náttúrulega bara 8 stig fyrir brautina, þá var það Orri. Vel gert. Já, hann er náttúrulega að fá fyrsta smjörþefinn af alvöru fleytingum hérna. Hefðan oltið þarna, ég hafði hlegið með máttlausum. Já. Hann náttúrulega velti í fyrstu 3 brautunum, hann er ekkert búinn að velta í tímabrautunum sem betur fer. Nei. En við sáum, fjörunarkerfið virtist frekar mjúkt í fyrstu brautunum og það hendar ekki vel í vassakstri, að það svona fer allan að 2 sögum það. Já. Og fer á hlið út í, hefur ekki hraðan til að halda þessu uppi. Eðvald Orri Guðmundsson í sinni fyrstu tilraun að fara þessa leiðin yfir vatnið. Hann keppti alltaf í götubílaflokknum og þeir fóru styttri leið yfir. Og hann klárar þetta allavega, hann tapaði ekkert svo miklum tíma á þessu. Nei, þetta er alveg bara, þetta er nokkuð gott. Miðað svona fyrsta skipti og ekki með stæðstu vélina og það er alls konar inn í þessu sko. Þá er það Bjarn Þór Elíasson, datt niður í 9. sætið eftir arfaslagan tíma í 4. brautinni. 48 sekúndur þarna hjá Orra, erum við að fá staðfestingum. Ekkert frábært en ekkert agalegt. Nei. En þeir hafa ekkert verið að ná neinum hraða á þeim. Ég hef allavega ekki séð. Nei, ekki, það verið áhugavert að vita hvað Þór var, því að hann virtist alveg vera að slá í 100 þarna, ef ekki meira. Já. Þá er það Bjarn Þór Elíasson á Olsen. Hann er alveg í þessum slag hérna fyrir aftan að berjast nokkur stig í Íslandsmótinu. Eins og segi, var með lélegasta tíman í tímabrautin áðan og þarf að vinna upp það tap núna.
Þetta lítur bara Tekur ágætlega sömu út. aðferðin á Gulli. Já, Guðlaugur Sindri, hann flaut alla leið og mér sýnist, hann ætla bara að gera það sama. Björn Þór Elíasson heldur betur Vel alla leið. Frábær akstur hjá Björn Þóri. Hann fagnar með að þenja Olsen. Já, það var bara einn bíl eftir í sérubúnaflokknum hérna í Garmin-brautinni. Og það Skúlinn. Skúli Kristjánsson, hann hrundi út úr stigasæti eftir hamfarirnar í tímabrautinni þegar það brotnaði skipting, öxull í skiptingu. Það er búið að skipta sjálfskiptingu í bílnum á með tíma. Þá vitið þið það ef þið farið með bílinn á vestæði að það tekur svona cirka hálftíma að skipta sjálfskiptingu. Já, þetta er ekki lengur gert en það. Þetta er ekki lengur gert en það. Ef þið rukkuðu 22 tíma þá vitið að það er bara þvæla. Já. Skúli er að byrja þetta vel hérna. Hann verður að klára í bakkan hérna. Byrjaði keppnina fullkomlega með fullt úr stiga í fyrstu tveimur brautunum en svo byrjaði aðeins að halla undan fæti. Hvað gerir Simbi hérna á vatninu? Var aðeins farin að reykja þarna. Vá! Hann er bara í útslætti hérna. Nei! Og veltur í endamarkinu. Þetta er eitthvað sem við höfum aldrei séð áður í ánni. Skiptir ekki máli, hann fær stíginn, hann er komið það langt frá endanliðinu en svona á að klára þetta. Skúli Kristjánsson, Íslandsmeistarinn sjálfur. Þvílíkt tilþrif. En hann hafði leikandi geta sett í annan gír hann. Hann var alveg bara í útslætti. Er það svoleið? Er þriðji gír á þessari skiptingu? Nei, ég heldur reyndar ekki. Já, það hlýtur að vera með hvað hraðinn var mikill. Sjáu þetta? Sjáu hraðan á þessu sko. Vá! Svo er hann bara upptekinn að fagna með áhorfendum og er ekkert að pæla í að halda í stýrið. Þannig að það er kannski betur gert það. Já, þetta var gaman. Þetta var vissulega gaman. Ég þakka þér kærlega fyrir þetta, Skúli minn. Þvílíkt tilþrif. Þá býði eftir að sjá tíma á Simba. Það eru 34,2 sýnist mér tíminn á Skúla og er það ekki hraðasti tími dagsins? Ég held það. Sýnist það. Enda var svakalega ferð á honum þegar að Brynjar skelli sér í þetta og hér má ekkert klikka. Hann verður að klára þessa braut. Tíminn skiptir ekki öllu máli, hann er með gott forskot en klára hann ekki þessa braut að þá er hann að opna dyrnar fyrir aðra. Já, það er skemmtilega við gerir þetta áhugavert. Þetta gerir áhugavert og eitthvað klikkar. Brynjar Jökull Elíasson hér á klaka. Leiðir sér upp á göttubílaflokkinn með talsverðum yfirburðum. 960 stig gegn 674. Já, bakkaði út í áhenginu. Já, nákvæmlega. Það er bara í þetta. Það geti bakkir. Fer tiltölulega vel út í hana en gengur lítið eftir það. En tekur ekki inn á sig vatn. Við sjáum pípulagningarnar sem búin að eiga sér stað þarna í vélasalnum. Þetta er hannað þannig að loftintaki sé ekki lengur í vélasalnum, heldur fari inn í bíl þar sem er minna vatn. En samt í endurtek minna vatn, það er alveg vatn þar. Já, það er ekki búið yfirgefa samkvæmið. Nei. Það er þarna. Hann burrar þetta upp og er þá kominn með svona 6 fingur á fyrsta sæti myndi ég að segja. En Mýrin er náttúrulega eftir og það verður krefjandi að klára Mýrin á svona dekkjum en það náttúrulega verður jafn krefjandi fyrir það alla. Jæja, þá er það Haraldur Már Guðmundsson á fógetanum. Óskar Jónsson var með mikið tilþrif á þessum bíl hér í fyrra þegar hann fór hoppandi og skoppandi hérna yfir hana. Já, alveg rétt. Það má nú ekki vera minna hjá honum. Nei, Haraldur auðvitað gerir þetta í fyrsta skiptið hérna. Þeir eru svo sem allir að fleyta á vatni í fyrsta skiptið í þessum flokki. Já.
Haraldur í sinni fyrstu keppni en hinnir tveir, Finnur Barðarsson og Brynjar Jökull, báðir búnir keppt í nokkrum keppnum fyrra, 2-3. Hvað gerir fókitinn hérna yfir vatnið? Það þarf nægan hraða. Þá sýnist mér áhorfendur ætla að fara að vera fyrir okkur. Já. Ég þakka þeim lítið fyrir það. En Haraldur heldur áfram. Það er allir að drífa sig yfir í mýri. Það ætlar enginn að missa af Ingvari þar sem verður fyrst í bíl. Já, og Súkan, hún fær ekkert vatn inn á mótor og Haraldur klárar þetta með stæl á fóketanum. Vel gert. Þrjóskast þarna yfir. Þá er það síðasti bíl í Garmin-brautina. Það er Finnur Barðarsson á klettinum. Annar ökumaður sem er að gera þetta í fyrsta skipti og bílinn líka. Þessi bíl kemur frá Noregi. Jæja. Hérna vantar bara meira afl. Já. Það þarf alveg slatt af afli til að komast yfir þetta vatn, sko. Já. Viðnámið verður svo svakalegt í þessu. Þú verður að í raunin alltaf að reyna að vera að auka hraðan bara til að halda hraðanum uppi. Já. Það er ein braut eftir þessa og sú braut mun ráða úrslitum. Þetta er ótrúlega tæft þarna á toppnum. Við munum reikna út stíginn leið og allir bílar eru búin að keyra hér. Og kletturinn, já, hann allavega gleypir ekki vatnið. Þó að það sé nú talað að vatnið éti klettin á endanum, en það tekur svolítinn tíma. Ekki í þessu tilviki. Nei, og þolinmæðin þrautir vinnur allar. Og það er Finnur Barðarsson að sanna hér. Hann ætlar að klára þetta og gerir það upp á bakkan og í gegn. Og þá er Garmin-brautinni lokið. Þá er það Letson mýrin eftir. Því tilþrif sem við fengum hérna. Já, Skúli Kristjáns var langt kominn með að krænka sér í tilþrifaverðlaun í þessari keppni. Hefði hann ekki oltið í endan. Því að reglur með tilþrifaverðlaun í torfæri er þannig að þau eru ekki veitt fyrir veltu. Nei, en það er eftir endamarkið. Vissulega, ætlaði að hafa þetta svona, það er hægt að tvískipta þessu. Já. Þá eru Ingi Már sennilega í því samtali líka. Já. Eftir aksturinn í tímabrautinni, fjórðubrautinni og hérna sjáum við hvernig það er alltaf að keyra mýrina. Og við byrjum sem sagt hérna lengst til vinstri á þessari mynd, niðri til vinstri og krossum hérna yfir, við sjáum aksturstefnuna og tökum þessa vinstri beygja þarna uppi, förum svo beint yfir aðalpittin. Svo er það alveg löng hægri uppbeygja og svo færið beint hérna yfir stærsta pittin og beinu línuna hérna að okkur. Og breytingin frá því síðastliðin ár er svo að í stóra pittinum sem er efst í mynd hjá okkur, þar sem að gatnamótin eru, efstu gatnamótin, að þar höfum við verið að beygja til hægri. Fara upp úr. Já, fara upp úr þar, þannig að við þurfum að taka í rauninni smá hægri beygju í miðjum pitnum og þar hafa flestir verið að stoppa. Já. Og þetta hefur verið þannig síðastliðin ár. Þetta er alltaf bara fyrstu 3 bílarnir sem komast og svo stoppa allir. Þarf bara að vera fiskað út bara einn eftir öðrum. Þannig að þeir ákveða að gera þetta núna svona auðveldara en ekki gleyma því að það er mjög mikil bleyta í mýrinni núna. Já, þetta lítur hljómar auðveldara en þarf ekkert endilega að vera það. Nei, og það er náttúrulega aðalmáli hér er náttúrulega bara útsýni. Að ökumenn sjá ekki nokkuð skapaðan hlut. Nei. Það er nú bara svoleiðis og hérna svo náttúrulega bara slagurinn á toppnum. Við erum að fullu að reikna út stig hérna. En já, það er sko Páll Jónsson, hann er að tapa
hátt í 100 stigum á Ingvar Jóhannesson í þessari braut. Hérna erum við komin að mýrinni. En lognið að drífa sig ansi mikið á hellu þessar mundir. Mjög hratt logn hana. En það hefur verið að bíða eftir áhorfendur komið sér fyrir, þannig Ingvar fer ekkert af stað alveg strax. En staðan ánefa svoleiðis að fari Ingvar Jóhannesson alla leið refsilaust. Hann fyrsti bíll í Ledsson-brautina. Fari hann þetta refsilaust, og þá hann búinn að vinna Sindratorfarina. Það mun enginn geta ná honum. Ingvar Jóhannesson mun fara í þessa braut í fyrsta sæti. Og svona staðan orðin sýnist mér. Þetta ekki? Jú, þetta rétt. Og sjáum hvað Páll Jónsson að tapa miklu á þessu. Páll Jónsson núna kominn tæpum 80 stigum á eftir Ingvar Jóhannessyni. Ingvar með þetta í hendi sér hérna, en þó bara með þetta 22 stiga forskot sem ég talaði áðan á Þórmar Pálsson. Þannig að Ingvar fá hann 330 stig eða betur, þá hann búinn að vinna Sindratorfarina, og það ekkert sem Þórmar getur gert í því. Páll Jónsson dottinn í þriðja sætið þarna eftir slæman tíma í ánni, og Guðlaugur Sindri Helgason getur alveg farið að stríða honum ef þeir vera duglegir að taka einhverjar refsingar þarna. Þetta ekkert búið, en þetta lítur vel út fyrir þessa efstu þrjá að halda sér á velunarpallinum. Sævar Benónísson að falla niður listan hérna, dottinn í 5. sætið, var á palli framan af. En Guðlaugur Sindri Helgason núna komin upp í 4. sætið, svo það Finnur Aðalbjörnsson sem þarna í 7. sæti, og þetta eru bara örfá stig á milli þeirra allra. Sjáum að Ingi Már Björnsson eftir hrikalega byrjun á deginum er núna bara 5 stigum á eftir Finni í 7. sætinu. Þetta magna hvernig þetta búið að þróast, sko. Já, og báðir Olsen bílarnir eru hann í topp 10, Bjarnþór Elíasson í 8. sæti. Það var þó Bjarnþór sem að byrjaði daginn betur. Ég hugsa að það myndi taka bestu brautina hjá þeim báðum, eða þeir getur spilað svona eins og þeir gert í golfi. Þá væri þeir mjög góða málum. Þá væri þeir búin að rúlla þessu. Ég hugsa það, þeir eru búin að skiptast á svolítið að ganga vel. Og svo hann í 9. sæti. En svo getur þetta náttúrulega breyst svo hratt ef að menn fara, þú þarf náttúrulega að sjá eitthvað í þessari mýri. Já, ef menn að taka stikur bara á -80 hægri vinstri. Já, þá eru bara komnir í enn einu útkomuna af þessu úrslitum, sko. Það akkurat málið. Og svo þarna Aron Ingi Svansson í 11. sætinu á undan Þórði Atla Guðnýjarsyni. Þetta allt ökumenn sem að freista þess að komast inn í stigasætin hérna. Það eru topp 10 sem að veita stig, eins og áður segir. Og Haraldur Már Guðmundsson hann í 28. sætinu og öruggur í forystu í gödubílaflokki, eða sérúbúnum gödubílum, réttara sagt. Það hann alveg tröppur. Shit, Og þá bara verið að koma bílum og tækjum fyrir, og náttúrulega starfsfólk þarf að komast á sína posta. Í mýrinni þarf ekstra mikið af staðreyndadómurum bara til að fylgjast nánast með hverju einasta hliði. Það þarf bara eina manneskju á hlið, því að alveg eins og ökumenn finnst erfitt að sjá hliðina, þá finnst dómurum það alveg jafn erfitt. Já, það ekkert auðveldara fyrir eiginlega neitt þarna, sko. Nei. Við erum kannski að fara í myndbandsdómgæslu með þetta. Já, það ekkert notað neitt svoleiðis í torfærunni, og ég held að það sé líka bara gott að við notum það ekki, annars þetta takja endalaust langan tíma að vera að vega og meta hérna hvort hann snerti stíkuna svona eða svona. Mér finnst bara mjög fínt þetta kerfi sem í torfærunna. Það eru 3 staðreyndadómarar og það sem þeir segja stendur. Já, þar við situr. Alveg punktur, já. Það ekkert þetta fara að skoða ykkur vídeo eftir á eða neitt svoleiðis. Þetta eru bara staðreyndadómarar og jú, auðvitað gera í mistök, þetta eru bara manneskjur, en yfir nokkur tímabil þetta á alltaf að jafnast allt út. Já. Það bara þannig, og reglur keppna segja líka til að dómarar verða allir að vera úr mismunandi félögum og svoleiðis. Þannig eins og ef að flugbjörgunarsveitin og Hellu er að halda keppni, þá megi ekki allir dómarar vera frá flugbjörgunarsveitinni. Alveg svo, ef við erum á Akureyri, þá megi ekki bara vera meðlimir BA í dómnefnd. Þannig að þetta til að passa að þetta sé allt tiltölulega jafnt. En við sjáum brautina hérna þar sem að flankarinn stendur í það bil miðri mynd, þar munið ræsa. Svo fara beint þarna yfir og taka þessa löngu vinstri beygju þarna,
og svo aftur krossa þeir yfir beinakaflan til að taka langa hægri beygju og svo koma þeir beinakaflan hérna alveg að okkur og í gegnum fánana hérna. Það svona smá beygja þarna í endan til að gera þetta erfiðara fyrir þá. Þurfa að mun eftir henni. Já, og náttúrulega líka til að hægja á þeim. Það gengur ekki að vera á hámarksraða þarna og þegar áhorfendaskarin í brekkunni. Nei. Það svona má segja að þessi eini hængurinn á svæðinu hér hvað það stórt. Þetta eru leiðilega margar fæslur alltaf. Já. Þetta þægilegt svona fyrstu 3 ár þarf maður bara aðeins að rölta en svo hérna 4., 5., 7. alltaf svolítið... Svolítið slatti langt á millið. Já, smá haferi. Að færa allt. Það er alltaf að halda svona keppni og öll hljóðkerfi og allt sem í kringum þetta heilmikið að færa þetta. Já, og bara þessir 5.000 manns hérna og maður sér líka bara herinn af starfsfólki hérna í vestunum og svo allt myndatökufólk og svo náttúrulega maður búast við að það séu 5-10 manns með hverjum bíl þannig að bara keppendur eru 300. Já. Þannig að þetta er orðin svakalegar tölur. Þetta er ekki smá festival sko. Já. Fólksfjöldin þarna rétt fyrir utan Hellu er svakalegur. Við sjáum glitta í þjóðvegi 1 þarna vinstra megin í umferðinni þar. Þetta já, ef maður að koma úr bænum að þá keyrir maður inn í gegnum Hellu og svo það ég nánast bara fyrst að beygja til vinstri í áttina að Gunnarsholti og svo til hægri inn á svæðið og þetta alltaf á keppnisdegi þetta allt vel merkt þannig að þetta fer ekki fram hjá neinum en þá svona fyrir síðustu braut ef við tölum svona já, keppendur helgarinnar, hvaða nöfn myndur þið setja svona í þann hatt? Það náttúrulega auðvelt að segja bara þessi sem eru í toppslagnum og auðvitað eru þeir allir keppendur helgarinnar en þeir eru þar að því þeir eiga að vera þar sko. Já, í rauninni, þú veist, náttúrulega Páll Jónsson kannski sérstaklega, hann að stimpla sig svakalega Já, eftir Sævar Sævar Benónísson á Móra, sammálaðir þar Flottur hann að búa að hanga í þeim sko, ekkert að detta mjög langt frá þeim og ég meina Ingimar Björnsson, ég meina hann saknar svakalega þessara 200 stiga sem hann tapar í fyrstu brautinni. Ég meina ef maður gefur honum þau 200 stig núna að þá hann, 18 stigum á eftir Ingvari. Já. Hann bara þarna í öðru seti. Já, hann bara... Hann 4 stigum undan Þóri Þormanni. Hann fær 120 stig úr fyrstu braut, Ingimar Björnsson. Þannig að þeir voru flest allir að fá þarna 310 til 320 þannig að ef við gefum hann þessi 200 stig þá hann bara þarna inn á milli sko. Já, þá hann í toppslagnum sko. Þannig að hann er búinn að keyra mjög vel en náttúrulega bara mjög auðaleg mistök hjá honum henni í fyrstu braut og ég held að hann sé búinn þakklátur fyrir það að hann var ræstur svona snemma þannig að við mistum aðeins í beinu útsendingunni. Við getum ekki gagnrýnt fyrir það Samt erum við ekki búin að gera annað í allan dag. Nei, reyndar ekki En já, ég held að Sævar Benónísson svona allavega fyrstu 5 brautirnar verður að standa svolítið upp úr hann bara búinn að vera í toppslagnum og einhvern veginn pressan hefur ekki farið með hann hefur bara náð að halda sér alltaf. Já, hann bara þarna og vissulega ekki lengur á Önnurapalli. Já, og það alveg hellingur að elta þú veist, þessa, þú veist, Ingvar og Þór Þormar, þú veist, Skúli, Palli allir þessar kallar, þú veist, þetta orðin það miklir keppendur að þú þarft að bara vera virkilega góður og ganga vel til að hanga í þessu liði sko. Akkurat, hérna sjáum við Ingvar Jóhannesson 42 ára, stóð sig ótrúlega vel í fyrra, náði þá þessum 3 sigurum sem hann á ferlinum af 23 keppnum, vann 3 keppnir í röð og stefnir í að hann sé að fara að vinna sína 4. keppni hér en þannig allavega staðan núna en Mýrin gefur og Mýrin tekur. Ójá, það getur ótrúlega margt gerst ennþá sko. Þór Þormar 48 ára, stýrimaður vinnur á sjó og hefur gert ég held bara sveimið þá alla sína tíð og bara með 4 sigra sem alveg magnaða því að hann 2-faldur Íslandsmeistari en hefur bara unnið 4 keppnir hann vann bara réttu keppnina mögnu tölfræði, vinna bara það sem þarf og svo það Páll Skjóldal Jónsson yngstur í þessum topp 3 slag 34 ára, náði þessum fyrsta sigri í fyrra í Noregi og þá bara umturnast hugarfærið og þeir og hann og hans fólk búið að liggja í bílnum í vetur og þetta bara farið að líta mjög vel út og hérna sjáum við Ingvar Jóhannesson, hann kominn í hliðið skriðdrekinn þarna mættur til að pikka hann upp ef þess þarf
beltagræjan eða hvað þetta kallast. Já, það búið að tína nokkur tæki upp úr þessari mýri, þetta tæki. Já. Og eins og vorum að tala um áðan, hún ætti að vera örlítið auðveldari núna og miðað við hvernig það þróaði síðustu ára, það fóru flestir þetta, já, þessir fyrstu 3 komust klakklaust í gegn. Já. En eins og hún var síðast þá þú þurftir að taka sko 2 beygjur upp úr pittinum. Já. Sérst upp úr pittinum. Núna getur alltaf farið beint yfir hann. Núna getur þú farið beint yfir hann sko. Í bæði skiptin í rauninni. Það er ótrúlega pressa á Ingvari hérna. Ég minn ykkur aftur á það, 330 stig eða betur og Ingvar Jóhannesson er búinn að vinna Sindratorfarinn á Hellu. Allt lélegra en það og þá eiga, já, Þór Þormar séns. Svo bara fer eftir hversu lélegt það verður hvort að Páll Jónsson muni eiga séns. Það er auðvelt að rekast í 1 flagg hérna, hérna notum við ekki stikur, það eru flögg svo að ökumenn eigi meiri möguleika á að rata þetta. Brautin er klár og mér sýnist Ingvar Jóhannesson vera að fara af stað. Við skulum fylgjast með og fylgjumst vel með flöggunum. Alltaf endar þetta svona á Hellu. Sindratorfarinn ræðist alltaf í mýrinni. Slíkur er slagurinn í torfærunni og víkingurinn hjá Ingvar Jóhannessyni hefur fengið rásheimild og af stað fer hann. Bara beint hérna, þannig að hann ætti ekki að taka neina stikur, svo þarf hann að fara varlega hérna í vinstri beygjuna og býður nú við, fer aðeins upp á þarna en það er ekki hlið þarna, þannig að hann er refsilaus. Refsilaus þarna, svo fer hann beint yfir pittin hérna og aðeins upp á, tekur ekki rauða flaggið en gæti hann tekið hvíta flaggið hér. Mér sýnist það er dómari sem stendur þarna sem getur staðfest þetta við okkur á eftir og svo er það bara beint strik hérna í áttina að okkur. Hér má ekkert klikka. Flýtur vel ofan á vatninu hérna, hann er að taka þetta í loftköstum. Ingvar Jóhannesson, svei mér þá ef hann tók hvítustikuna bara á 20. Ég held að Ingvar Jóhannesson sé að tryggja sér sigur í Sindratorfarinu hérna. Við verðum að fá þetta staðfest frá dómarum, en þetta var frábær akstur hjá Ingvari. Er hann að fara að næla sér í 4. sigurinn hérna. Já, bara 8 mánuðum, hann bara small í eitthvað gír á síðasta keppnistímabili og hefur haldið því hérna. Er komið stærri bretti á Víkinginn sem að hjálpa honum að sjá betur. Og smá plexiglas fyrir framann og þvílíkur akstur, bara bíllinn er enginn í svona drullu. Ég ætla að segja, það er ekki eins og skítur á bílnum. Sjáu þið þetta? Og Bessi er að segja í kallkerfinu refsilaust. Hann er bara að rúlla þessu. Ég þarf að fá þetta staðfest frá dómurum hérna. En ef það er raunin að þá er Ingvar Jóhannesson búinn að tryggja sig sigurinn og það er ekkert sem neitt getur gert í því. Þvílík tilþrif hérna og eins og segir, það er ekki, bíllinn er ekki drullur. Hann bara tekur þetta af slíngri ferð. Ekkert drama, byrjar að fagna í gegnum endamarkið. 350 stig refsilaust. Ingvar Jóhannesson er búinn að vinna Sindratorfarina hérna í Letson-brautinni. Geggjaður akstur í allan dag. Hann hefur haldið haus, hann er alltaf búinn að vera í topp 3. Þeir hafa skiptast á að vera þarna í fyrsta sæti á undan honum. En þegar það skiptir máli, allar 6 brautirnar búnar, hann er á toppnum. Þegar Jón Reynir á Thunderbolt er mættur í aðalpittin. Og hérna vantar raða. Hann er að festa sig hérna. Þetta er fljótt að gerast í mýrinni. Og ég minn ykkur aftur á það að þeir sem er í slagnum hérna við Ingvar, það er langt í að þeir ræsi brautina. Mýrin er orðin miklu verri þá. Já, þannig að það er alveg 10 bílar í Þór. Já. Nei, í Pallasi. Já, þeir eru hlið við liðið, það ekki? Já, þeir eru hlið við liðið, já. En hér er Thunderbolt að sitja í mýrinni fastur. Ég myndi bara láta sækja hann þarna, ég myndi ekki spóla neitt meira. Nei. Þetta er ógeðslegt að þrífa þetta. Ef maður myndi spóla akkurat núna væri það gaman, þá myndi hann taka niður dróna. Já, það er enda að væri mökkvindið. Að hérna, þessir strókar aftan úr þessum bílum í mýrinni, þetta getur náð bara vel yfir 10 metra. Já. Þessi dekki eru svo svakalega afkastamikil. Og hérna sér maður, hann er alveg að ná í hann, sko. Já. Já. Drónaflugmaðurinn að leika sér á hættunni þarna, en það er skemmtilegast að leika sér af henni. Það er það sem við erum að horfa á. Jú. Og þá er bara keypt Thunderbolt upp úr pitnum. Þetta vantaði bara meiri hraða. Já, ég veit ekki hvað
það eins og hann hafi ekkert verið með neitt afl í þetta, eða þá minna að sé eitthvað bílun, sko. Já. Því að það fullt af afl í þessum bíl, sko. Já, hann ennþá með turbínu uppsetninguna, eða ekki? Bara eins og hann kom til landsins. Já, þannig að... Þessi bíl, Thunderbolt smíðaður í Noregi og já, það Atli Jamil Ásgeirsson sem að keppt á þessum bíl hérna framan af. Þessi bíl búinn að vera á Íslandi núna í, þetta að verða einhver 8 ár eða eitthvað. Já. Hann kemur bara 2016 held ég. Já, kemur ekki haustið 16. Eitthvað svoleiðis. Hann keppti á honum úti fyrst, var það ekki? Jú, hann kaupir hann úti. Var það ekki mitt í hausti? Jú, það haustið 2015. Þá var nesmótið þar þarna sem að Mikkelsen og Snorri Þór eru að berjast titilinn. Já, þá eru það skópludekkin. Ég veit ekki með þetta er Benedikt Sigfússon og já, hann snýr bílnum bara hérna strax í gegnum fyrstu hliðin. En heldur ennþá stjórnað þessu. Það þungt í mýrinni í ár, það ekki nokkuð spurning. Og hérna þarf miklu meiri hraða yfir pittin, miklu meiri hraða, það þarf að standa hann, nei. Það gengur ekki að fara þessari ferð þarna yfir, hann mun stoppa eftir 3, 2, 1 núna. Já. Þarna þarf miklu meiri hraða og ég bara hreinlega átta mig ekki á því hvort að þarna var einhver bilun á ferði eða hvort að Benedikt var... Ég bara vandamála, hann sá ekki neitt. Það erfitt að standa þessa bíla þegar þú veist ekki hvert þú ert að fara. Já, það ekkert mikið varð í það, sko. Stefna bara eitthvað út í óvissun og sjá ekki neitt, sko. Það bara stór hættulegt. Já. Þetta eiginlega samansagan með hann og Jón Reyni, það eins og hafi bara eitthvað slöknað á þessu bara. Já. En þarna náttúrulega líka lykilatriði að Brynjar fái sinn séns því að hann ekkert alveg öruggur með sigur í sérubúnum göttubílum. En hann svona nánast orðinn öruggur, má við sjá hvernig staðan þar. En við sjáum þetta aftur. Hann mistir aðeins stjórn, missir aðeins afturendan út þarna á fyrsta beinakaflanum. Og svo bara ekkert að frétta. Það ekkert gefið í þarna, eða þú veist, það gerist ekki neitt hver sem ástæðan er. Já. Það eins og hann verði bara máttlaus og... Þetta gengur ekki. Nei. Greinilega alveg hífandi rók þarna. Já, það bara, maður sér það á fánum og heyrir það í mikrofónum og öllu saman. Það hefur ekki verið logn neitt í allan dag. En ef við förum aðeins yfir stöðuna í sérubúnum göttubílum að þá þetta nú bítur, já, bílið búið að minnka umtalsvert eftir ána. Nei, maður sjá, Brynjar Jökull á klakka. Með 1263 á móti 1024. Þetta rúm 200 stig sem Brynjar hefur í hendi. Já. Þannig að hann þarf í rauninni bara 150 stig hérna. Já, hann þarf... Sem svipað langt á Benedikt fyrir að fara þarna. Já, hún dugar sennilega að fara þangað, sko. Þá þetta komið. Ég hugsa að það sé það bil 150 stiga liðið. En hver næstur í braut, Sævar? Það Ingimar Björnsson. Já, sýndist þetta að vera bláa bomban. Já. Dásamlegt svæði hérna, búið að keyra mýrina hérna ár eftir ár eins og maður sér bara, þú sér það frá gerfinhattamyndum hver akstursleiðin er. Já. En það að gera nota þessa mýri í þetta, það ekki verið að nota hann í neitt annað. Nei. Ingi Már kominn af stað á bombunni. Hann á alveg möguleika að vinna sig upp á velunapall hérna. Ef aðrir lendi í basli og Ingi Már að gera þetta vel, þarna rauði fáninn, já, hittir á hliðið. Eitt á hægri, hann slappar á með þessu. Hvernig í óskopunum sjá ökumenn eitthvað í þessum aðstæðum. Hann að koma sér upp úr þessum drullupetti hérna, getur aðeins andað og þrifið glerið og svo það bara bein leið í átt að endamarkinu og þarna þarf hraða og Ingi Már hefur hann yfir stærsta drullupittin, svo það upp til hægri hérna, tekur keiluna, það allt í góðu, það bara -10, vel gert hjá Inga Má Björnsinni. Mér sýnist svo Þór vera komin í alla regnbogans-liti hér, hann með blátt body, gulan topp og rautt húdskúp. Já, hann þurfti náttúrulega moka þessu öllu saman. Já. Vel gert hann á Inga Má Björnsinni, þetta ætti að vera 350 stig, mögulega bara -10. Þannig að ef þetta verður orðið ókleift hér undir lokinn, þá getur hann alveg komið svona óvænt upp í kannski 4. sætið. Já. Hann tekur 350 stig fyrir lengdina, Ingi Már, og 30 stig refsingu.
Já, hefur nælt í eitt flagg og svo tók hann 10 í endarliði eins og við sáum. Þannig að það eru 30 mínus. Eins og segja, þessi braut er bara keyrð eftir reglum venjulegar brautar, þó að sé engin börð eða brekkur hérna. Og þá er það Gunnar Gauti, nýliðinn. Hann veit ekki hvað hann er að fara út í það. Nei, en hann er að fara að koma að staði. Hann allar út í. Hann stóð sig með stakri príði í vatninu. Já. Og spurning hvað hann gerir hérna. Eins og við segjum, mýrin verður alltaf erfiðar og erfiðar því fleiri sem fara í hana. Þannig að það er gott að ræsa framalega og Gunnar veit það. Hann er að gera þetta ágætlega hérna framan af, svo bara standa hann yfir stærsta pittin. Það er lykilatriðið. Já. Orkan í þessu apparati er líka... Nei, missir af hliði, áttaði hann sig á því. Hann fór hægra megin við rauðafánan. Hann er út úr braut hérna. Það er spurning hvort að það sé dautt á bílnum eða hvort að hann sé búinn að sjá að það sé búið að flagga hann út eitthvað staðar. Ég held að það sé frekar bara að það við dáið á vélinni. Það er þá frábært tækifæri fyrir brautastarfsfólk að benda honum á að hann er út úr braut, eða allavega það sem mér sýndist. Hann fór hægra megin við. Við sjáum rauðafánan vinstra megin mynd þarna. Keyrði á hvíta. Það er í lagi, en svo fer hann hægra megin við merkinguna sem hann á að vera vinstra megin við. Og það er alveg greinilegt þarna. Hann var út úr braut. Svekkjandi, þannig að þetta verða væntanlega einhver 140 stig eitthvað svoleiðis. Nei, minna, þetta er bara 100 stiga hliðið þarna. Ég held að þetta veri bara 80-90 stig. Já. Nú, Ingimar Björnsson, eins og ég sagði áðan, með 30 refsingu, þannig að hann er með 320. Nú, ég er með sorgarfréttir úr pitnum að flugan er hætt keppni. Hún var hætt að hlaða og ef mótor hefur ekkert rafmagn þá gengur hún lítið. Já, gerist lítið þannig. Þannig að þeir þurftu að hætta keppni en komast allavega í nokkra brautir eins og við segja. Ef þú ert að endurvekja bíl sem er keppti síðast fyrir 21 ári síðan. Og skiptum allt, sko. Já, bara til að setja þetta í samhengi. Þegar flugan keppti síðast var Gunnar Gauti að borða sand. Já. Nei, ekki einu sinni það, hann var bara eitthvað staðar í bleiu. En spáði samt hvað er gaman að því að í dag var hann að borða sand líka. Já, það er enda rétt, menn eldast ekkert upp úr þessu. Hann var í þessum tölu orðum að hakki sig fullt af sandi og einhverju miklu verra en það. Heyrðu, Sævar Benónísson, við vorum að tala um áðan, einn af ökumönnum dagsins á okkar mati. Og þá verður hann að bakka þetta upp hérna. Hann er í góðum rástað hérna. Já, freka framalega, hann að þetta er... Ég man hérna fyrir 2 árum, náði hann að nýta sér það að hann var á góðum rástað og náði að vinna sér vel upp listan, þannig að hann kann alveg á mýrina. Já. Og brautin er klár. Búinn að keyra svo jafnt og flott í dag, ha? Já, hann var í synd að klúra þessu núna. Já, það eiginlega má ekki. En hann getur líka farið að setja alvöru pressu á það þarna fyrir ofan og farið að setja pressu á velunasætin í rauninni. Sævar Benónísson á Móra. Tekur þetta bara rólega til að byrja með, veit að þetta er ekki svo mikið dýpið þarna og svo þarf hann bara að stilla bílum rétt upp hérna, gefur í á réttum tíma til að fara beint yfir pittin hérna og hittir beint af hliðið hér. Þetta er bara ótrúlega vel gert. Nei, býtu, þarna er alvöru svað og aðeins upp á grasið og svo aftur yfir er hann með nægan hraða í þetta. Móri, nei! Þetta er strax orðið svona erfitt þarna. Og þetta sko, á þessum stað brautarinnar er hann bara, kannski 3. eða 4. bíl sem hefur komist þangað. Já. Þetta á eftir að vera svakalegt þegar að þeir Páll og Þór Þórmar fara í þetta. Ég finnst eins og ég hafi jinxað þetta. Þetta var... Jæja. Svekkjandi þarna fyrir Móra og Sævar. En ég þarf bara ekkert að sjá fleiri fara lengra en þetta því að hann var að gera allt rétt þarna. Já. Mér fannst hann ekkert vera að fara þannig hægt, sko. Já, svo hérna í ánni, mástu þegar að á refnum, hann hitti ekki alveg endarlið, var ekki með drifa fram, hann fór öxull hjá honum bara í miðri á. Já. Og er hann alveg magnað að hann hafi náð að fleita yfir bara almennt þá, með drif á 3. En það þorir
hann þorir ekki annað en að hlýða, þú veist, finnur undir stýri, sko. Já, nákvæmlega. Hann bara hlýðir. Já, það bara, þetta svona pínu eins og Chuck Norris. Já, þetta okkar Chuck Norris. Já, bara, ef að Chuck Norris væri í skóla, þá myndi kennarinn lyfta upp hönd til að tala við hann. Já, það nákvæmlega svoleiðis. En þá var þetta Daniel Gunnar Ingimundarson á Green Thunder, næstur í braut. Hann hefur nú yfirleitt staðið sér betur í mýrinni heldur en ánni. Hann hefur nokkru sinnum klárað mýrina. Já. Og hann að fara að gera það núna. Já, það ekki? Hann komið með allt heimsins afl og brautin að vera klár. Engar afsakanir núna. Vissulega komið lægri þyngdarpunkt, sko. Hann situr nær drullunni núna heldur hann hefur verið. Já, þá bara að gefa þess meira í. Já, ég hugsa það. En Daniel ekki neinum vandræði með það. Nei. Daniel ekki í topp 20 hérna fyrir þessa braut. Nei. Hann var náttúrulega svolítið að læra á bílinn í fyrstu brautunum. Já. Jæja, Daniel kominn af stað. Hann að gera þetta vel hérna framan af. Undist í ræðins þarna upp úr en þarf bara aðeins að lyfta glerinu og sjá hvert hann að fara og aftur út í svaðið, gerir þetta vel, tekur vissulega stikuna og -40 sennilega, en að halda góðri ferð hérna, en hérna verður hann að vita hvert hann að fara, verður að fara hægri. Ekki slá á þarna, maður. Nei, og slæra á vestastað, akkurat þar sem Móri stoppaði. Þetta svo erfitt. Af hverju, við vorum að tala þetta áðan. Nei, hann var ekki að hlusta á okkur. Nú, já. Hann var ekki með í símanum. Nei. Nei, þetta að fara að enda bara eins og venjulega? Þetta eru fyrstu 3-4 sem komast og svo verður allir hinni sóttir upp. Nei, þeir koma nú einhverjir ruddarnir hann á klárenda, sko. Ég var alveg vissum að hann mun næði þessu, sko. Já, þetta leit vel út framan að þarna, hann... En svo missur þú sjónar á þessu, skilur, þú veist, þetta allt komið augun á þér, sko. Já, þú ert bæði að reyna átt að hvert þú ert að fara og reyna að vera í botni og halda upp einhverju ferð. Já. Það verður strembnara heldur en við höldum. Já. Þá nóg að gera hjá starfsfólki að sækja bílana. Já, skella spotta í Danna Thunder eins og hann kallaður. Ég heldur tek dásamlegu karakter fyrir torfæruna. Hann svona hluti af innréttingunni, sko. Já, það ekki torfæra nema Daniel Gunnar Ingimundarson síðan að keppa. Það pínuð þannig, sko. Það bara þannig. Og já, með þarna vel rúmlega 100 keppnir á ferilskránni og bara 54 ára, hann á allavega svona 20 ára eftir. Já, góð, já, rúm 20 ár, sko. Ég myndi segja góð 20 og svo alveg svona 10 í viðbót. Já, svona dóla með því. Dóla með þá, sko. Já. Já, þakka þér, Bessi, og já, við erum bara hjartanlega sammálanum þarna. Ef þið eru að fá smjörþefinn af torfærunni hérna, þá er bara næst að skrifa að mæta á svæðið, því að það er í rauninni allt annað. Já, og berði þetta ekkert saman, sko. Nei, þetta er vissulega þægilegt að geta horft á þetta svona heima, en að mæta á keppni, og sérstaklega hellutorfærur að mínum mati, eins og bara mýrin, þetta er eitthvað fallegt við þetta. Já. Að vera þarna á svæðinu. Já. Þetta er alltaf jafn spennandi, sko. Þetta alveg dásamlegt, en ég held að við séum komið með sigurvegara keppninnar, Ingvar Jóhannesson í viðtal, og það er náttúrulega bara staðfest að hann er búinn að vinna. Þannig að við skulum heyra í sigurvegarunum Ingvari Jóhannessinni á Víkingnum. Ingvar, nú komið að því. Já, þetta gekk vel í dag og náðum, mér skilst að við náðum hérna fyrsta sætinu. Já, til hamingju með sigurinn. Þú hefur náð 3. sæti hérna áður. Þú byrjar að keppa 2019. Hvað getur þú sagt okkur, hvernig verður maður svona góður? Það er mjög erfið spurning í rauninni. Það er bara, bíllinn er reyndar mjög góður og bílar lítið og svo er bara að æfa sig aðeins og pæla mikið. Þá gerast góður hlutir, sko.
Byrjaði svona aðeins að bera á þér í fyrra sem yfirburðaökumanni, en núna ætlar að taka árið á yfirburðum alla leið. Já, það er ekkert annað í boði. Ef maður endar í öðru sæti í fyrra þá verður maður náttúrulega stefna þess herra en það og það er bara 1 sæti. Hvað ætlar að gera næstu helgi? Það er bara áfram að vinna Hafnarfjörð. Fulla ferð. Þú ert með fullt af fólki í kringu þig. Hvað eru þið mörg í liðinu? Við erum æðið mörg svona en það eru 6-8 strákar sem eru svona kjarnin í þessu liði sko. Þannig að 1 bíll ber með sér svona 1 handboltalið. Fyrir geðu? 1 bíll er svona álíka og 1 handboltalið. Já, nákvæmlega og svo pluss náttúrulega öll liðin í Víku hjálpust mjög mikið að og sem er alveg frábær hópur þar og þannig að það er æðislegt. Koma Gulli, koma! Þeir eru reynenda strákarnir, þeir náðu ekki. Já. Þú náður þessu í fyrsta tilraun. Já. Refsi laustu það ekki? Jú, ég er enga refsingu. Nei. Frábært sko. Þú ánægð með daginn? Hvað segirðu? Þú ert ánægð með daginn? Já, gríðarlega. Þetta er sérstaklega því að þetta er náttúrulega mjög hörð keppni. Það mátti ekkert klika, þá varstu dottið niður ykkur sæti sko. Og líka pluss það að þá var mjög erfitt að vinna sig upp sko. Þannig að þetta var bara gríðarlega hörð keppni sko. Ég minnist þess ekki að sé jafn sterka startlínu eins og í dag. Já, gríðarlega sterk og náttúrulega bílarnir eru svo góðir. Þetta er ekki bílar mjög lítið og Þórður Atli Guðnýjarsson hver einasta stíka skiptir máli sko. Sem er næstur og 30 bílum þá er kannski 1 eða 2 sem hefði mátt vinna. Á 30 bílum er 1 eða 2 sem hefði mátt vinna heimavinnu sínum betur. Já, nákvæmlega, það er ekki stærri hópur en það. Heyrðu, til hamingju með sigurinn og hlökkum til að sjá þennan selgi. Já, sömuleiðis. Já, Ósku Ingvari til hamingju með þetta og þá er Þórður Atli að fara af stað. Guðlaugur Sindri kláraði mýrina, virkilega vel gert hjá honum. Finnst afsökunar að hafa ekki náð að sína frá því þegar við vorum að tala við Ingvar. Munum sjá endursýningu af því á eftir, en Þórður Atli er að gera þetta mjög vel hérna á spaðanum, heldur ferðinni hérna þar sem hann þarf þess. Ofan í bitinn, upp úr bittinum. Vel gert og næra að taka þetta bara stóru slæti þarna. Sá hvernig Guðlaugur gerði þetta. Og þá er það bara beina brautin eftir hjá Þórði Atla. Ef þú ert komin yfir hitt, þá ættir þú að geta... Já, og í gegnum endalið, lokakaflinn er auðveldur, það er bara þessi erfiða beygja sem þeir festast allir á sama stað. Já, það bara komast upp úr því, þá, þú veist, auðvitað þarf að klára þetta, en það virðist vera langa erfiðasti parturinn. Já, erfiðasta hindrunin. Þá er Aron Ingi Svansson næstur, þeir eru svo duglegir að taka engin flögg hérna, að við getum bara keyrt þetta bíl eftir bíl, ekki veitir af. En já, viljum enn og aftur óska Ingvari til hamingju með sigurinn hérna í Sindratorfærinu, algjörlega frábær. Já, vel að því kominn. Já, og bara hvernig bara svona stemmingin hefur verið hjá honum og í liðinu. Já. Eftir síðasta tímabil er náttúrulega berjast Íslandsmeistaratitilinn, er eini sem var eftir átti eitthvað tjens í Skúla í síðustu umferð Íslandsmótsins í fyrra. Já. Og eins og sagði við Guðbjörn þarna í viðtalinu að það þýðir náttúrulega ekkert annað en bara titill núna, hann var í öðru seti í fyrra. Þetta er bara að halda áfram sko. Aron Ingi Svansson, er hann í basli með bílinn eða er hann bara að setja sig einhvern veginn upp hérna? Insane, eitthvað að kvarta. Ef þetta er eitthvað tæft, þá myndi ég nú fara upp úr þessu bara. Og Aron er að hlusta? Já. Gott að þeir eru fættin að hlýða mér. En þá ættum við að geta fara að séð Guðlaug Sindra þar að segja í endursýningu þegar hann komst yfir mýrina, því að það var listilega gert. Hérna sjáum við það. Byrjaði þetta nokkuð rólega, eins og ég segi, við höfum ekki séð þá verið að festa sig þarna, þannig að þú getur byrjað þetta nokkuð yfirvegað. En svo langar mér að sjá hvernig hann fór í dýpsta hlutan þarna, þessa erfiðu beygju. Það er þessi kafli og svo er það hérna hægri beygjan og hann bara heldur upp í stöðugum hraða, stendur hann alveg þarna og bara treystir að bílinn fara þann stað sem hann vill. Já. En það mátti ekki tæpara standa, hann er alveg að festa sig þarna Guðlaugur Sindri. Og svo gerir ég ráð fyrir að hann hafi bara rörað hérna beint yfir til að klára þetta 350 stigum. Guðlaugur Sindri fekk 350 refsilaust og er því komin upp fyrir Inga Má Björnsson. Það er komin aftur upp fyrir hann, þetta er bara glæsilega gert hjá Guðlaugi Sindra
þegar að Andri ætlar að fara í fyrsta skipti í mýrina. Andri Jamil Ásgeirsson, nei, hann ætlar ekki í fyrsta skipti í mýrina. Hann ætlar bara alls ekki að gera þetta. Var þetta bara gamaldags nítrósprenging? Hvað heldur þú, Sævar? Ég bara... Maður þóru allar að blikka, þetta gerir svo hratt. Ég bara náði þess ekki. Nei. Já, hann lætur þetta ekki stoppa sig. Þetta er mögulega eitthvað svipað og gerist í tímabrautinni, fjórðubrautin. Hann náði ekki að klára hana með einhverja bilun. Og fyrir vikið hrundan alveg niður listan, var bara í 16. seti fyrir þessa braut. Og hér þarf að standan. Andri Jamil Ásgeirsson, ekki stoppa. Í gegnum hliðið og áfram til hægri. Þetta er vel gert. Komin yfir erfiðasta partinn. Svo það bara að stilla bílnum rétt upp hérna fyrir loka hnykkina. Hann hefði nú getað tekið betra tilhlaup þarna yfir pittin hér. En það bara skiptir engu máli. Það breytir bara ekki neinn. Nóg af afli í Raptornum. Og Andri Jamil er að klára þetta með stæl hérna á Sindratorfæruna. Og hann geti alveg verið að koma sér í stig með þessum árangri. En hann verður að klára. Nei! Nei, Andri Jamil, það er bíllengd í endamarkið og mótorinn gefst upp. Hann er ekki fastur. Ef hann kemur bílnum í gang getur hann haldið áfram aftur. Það er bara -10 fyrir stopp. Nú veit ég ekki hvort að þetta sé þessi bíl sem er í gangi. Ég held ekki. Ég held að það sé alveg dautt á honum, Raptornum. Æjæjæjæjæj. Nei, hann er bara... Hann er hættur. Með bíllengd eftir. Þetta minnir á Bjarka Reynisson hér um árið og hann endaði nú að labba í endamark. Já. Andri, hann ætlar ekki að leggja í það. Nei, það er bara talsveit gáðulega að láta sækja sig þarna. Þeir hafa nokkrir reynt að hlaupa mýrina. Náttúrulega Sturla Jónsson gerði þetta frægt hér árið 1997. Þegar hann var búinn að lofa áhorfendum að hann ætlaði að hlaupa mýrina ef hann geti ekki keyrt hana. Og bílinn hjá honum, hann gafst upp eftir svona 50 metra eða svo. Þannig að þetta var ákveðin brekka fyrir þá verðandi forsetaframbjóðanda. Já. Sturla Jónsson, hann var ansi litríkur karakter í torfærunni í áratugi. Áratug. En Raptorinn fær hjálp upp úr mýrinni. Þá er næstur í braut, ég er þetta ekki Mjallhvít? Það er bara Mjallhvít í mætt. Ég sýnist það, Ragnar Skúlason. Sáum þetta hérna aftur. Þarna bara kemur upp einhver smá sprenging og hann verður að koma bílnum aftur í gang. Svo miða við að þetta er beitkafli hérna var Andri að gera þetta eins erfitt fyrir svo hægt var með alls konar sigsaki. Já. Og það er bara eins og hann sé að missa afl og missa afl. Og svona hægir á hann stanslaust einhvern veginn. Ragnar Skúlason. Það er orðið langt síðan hann fekk að fara í mýrina á alvöru dekkjum. Hann náttúrulega tók, fyrstu endurkomu sína var hérna, hvað var það, 2017 þegar hann fyrir á Kölska og verið meistari. Já. Og svo er þetta önnur endurkoman hér. Hann er bara stanslaust með endurkomu maður. Já, svo náttúrulega er þetta líka, er hann fyrir Íslandsmeistari í go-kart en þarna stoppar Mjallhvít. Það er sami staður á venjulega, þarna vantar bara meiri hraða ef þú ætlar að komast yfir enda. Það er nóg að gera hjá beltagræjunni þarna. Það eru ennþá ótrúlega margir, oft á tíðum í þessum keppnum þá eru orðin svo margir dottnir út sko. En við lögum að stað með 30 eða 29 keppendur. 29 sem mætti fyrstu braut. Já. En það eru ennþá ótrúlega margir að keyra sko. Já, hvað er þetta ekki bara Valgeir Reynisson, þetta er Flugan, Pétur, Skarfur. Já. Þetta eru nánast bara þeir þrír eða ekki sem eru... Þetta eru bara þrír. Alveg dottnir út, sko. Já, það eru þrír sem að koma ekki í þessa braut sem við vitum af. Það er náttúrulega bara eins og Guðbjörn var að ræða við Ingvar áðan að hvað nútíma torfæran er orðin svo góð hvað þetta varðar. Þetta voru bara einhverja 1-2 bílar sem að mættu óundirbúnir í rauninni. Það bara mættu á síðustu stundu, voru að klára að smíða og svoleiðis. En annars bara mæta allir bílar í 100% standi og keyra bara allar brautir án nokkra vandræða. Þú veist, auðvitað í átökunum brotna öxlar og eitthvað svona dót. En það er bara eðlilegt og þá bara gert við það að þeir mæti næstu braut. Þetta er ekki svona eins og þetta var hérna, það er nú alveg komin svona 15 ár síðan að
ökumenn voru að klára með bílana hálffretandi og ekki með drif á öllum og allt í ykkur rugli. Já, þannig að þetta er alveg ótrúlega mikið breytinga ef við erum að fara að horfa á sko af 30 skráðum keppendum að séu 26 þeirra að séu að fara að keyra mýrina. Já. Það er magnað sko. Það er bara fara og bara þessi staðreind, bara 26 bílar keyra mýrina. Já. Hvað í fyrra meira að segja og það var alveg góð mæting, ég held að það voru 11 eða 12 sem kerði það minna. Það er ekki bara gott ef það er 22-23 skráður í keppni og það fara 10-12 í mýrina. En það náttúrulega fór líka alltaf í háa loft á netheimum hér í fyrra þegar að fólk var ekkert par sátt með það að fólk sleppti mýrinni. Já. En það er bíl komin í braut, hver er næstur í braut? Það er Jón Örn. Það er bara Nonni Ingileifs. Jón Örn Ingileifsson. Guðmundur Elías hefur ekki komið. Já, hann hefur eitthvað að spara sig eða bara ennþá eitthvað bilaður eftir ána. Hann náttúrulega stoppaði þar, spurning hvort hann hafi tjónað mótorinn eitthvað. Það var nú ekki góða fréttir. En Jón Örn með allt heimsins afl hérna og hann nýtti sér það hérna á útlæganum og fer á bólakaf í pittin þarna. Bólakaf og upp úr þessu aftur og ofan í þetta aftur. Glæsilega gert og þá er það bara lokaspretturinn. Gamli góðu tunnubotnin að virka vel þarna ofan á framstæðunni til að vernda loftintakið frá sóðanum sem að mýrin er og þetta er bara auðveld neybítu fór hann í, þetta var enda hlið, já. Þetta var vel gert hjá honum. Bara þægilegt. Já. En hann er svo sem vannur. Þetta eru 350 held ég bara refsilaust. Já, búið að vera ótrúlega svona flott endurkoma hjá honum sko, svona jöfn. Fráttur, þú veist, fyrsta brautin og svoleiðis skilur en þú veist, bílinn fór náttúrulega í gangi í nótt eða eitthvað sko. Já, hann verið skæður í sumar. Ef hann keppir náttúrulega allar keppnir. Þetta er annar bíl sem er svona eignarhlutafélag sko. Þeir eru nokkri sem eiga hann og munum vantarlega eitthvað skiptast á en hérna sjáum við Jón Örn Ingileifsson, Íslandsmeistaran frá árinu 2010. Hefur ekkert keppt í torfærunni síðan. Nei. Eða hvort hann hafi tekið nokkra keppnir 11 og 12 eða 11 og 12 eitthvað svona eina keppni eitthvað. Já, náttúrulega Snorri kaupir á honum bílinn hann fyrir 2013 tímabilið. Já. Nei, og það var einn í millitíðinni sem átti hann. Já. Þannig að ég hugsa síðasta keppnin síðan bara 2011 eða eitthvað. Jæja, Páll Jónsson, hann var að berjast fyrsta seti. Hann á engan séns á fyrsta setinu núna en getur leikandi tryggt sér annarsætið hér. En þá þarf hann að fara þetta refsilaust til að gefa Þór Þormar engan séns á að taka sætið. Já. Við sjáum að ökumennir að þetta er vel gert heldurferðina þarna en þarna er stærsti pitturinn og gleypir þann rolluna. Er hann að gleypa rolluna? Nei, hann spóla sig upp úr þessu og þá ætti eftirleikurinn að vera auðveldur. Bara rétt að þurrka af glerinu og standan, Páll. Já, þetta lítur vel út í loftköstum hérna í gegnum mýrina. Páll Jónsson að tryggja sér verðlauna sæti. Og verður þetta... Já, hann var náttúrulega kominn á eftir Þóri Þormari, þannig að hann er í rauninni að tryggja sér þriðja sætið hérna. Þór Þormar á ennþá góðan möguleika á öðru. Þar sem að Páll náði svo slöppum tími í ánni. Alveg rétt, hann fór niður fyrir Þór líka. Já, alveg, það munaði þar alveg 70 stigum eða eitthvað. Þannig að Þór þyrfti í rauninni, Páll þarf að stóla það að Þór klári ekki eða fái mikið af refsingum. En þetta er vel gert hjá Páli Jónssoni á rollunni. Hvað sagði hann, 20 refsistig? Já, þá er þetta 330. Sýnist mér vera staðfesta hér í eran á mér. Þegar Þór Þormar gerir sig kláran. Bilið á þeim fyrir brautina, við fáum stöðutöfluna upp. Var þarna... Já, þetta er einhver rúm 50 stig. Þannig að Þór verður að skora allavega þarna svona 270. Þannig að maður fá 80 mínus, maður taka 2 stigur undir miðan bíl. Hann ætlar ekkert með ykkur á framrúðu. Nei, þetta er svona mismunandi hvað ökumenn fíla. Þór búinn að vera það lengi í þessu og hann veit alveg hvað hann vill. Jæja. Þór er með allt hinsins afl en það hjálpaði honum ekki hér í fyrra. Þá gleypti mýrin Þór. En þá var hann líka með svona teroff, svona plastahjálmurinn sem getur rifið af eins og við þekkjum í Formúlu 1. Spurning hvort að, nei, Pítur, hann er hann að hægja á sér. Þór Þormar, hægja á sér að verstastað. Er hann með orkuna til að, já, en er kominn svolítið langt út fyrir braut en sleppur með þetta, fór í gegnum hliðið. Er það? Ég er ekki viss. Þetta er eitthvað fyrir dómara að ákveða. dæma. En
þá það beinabrautin eftir. Og aftur enn einn ökumaðurinn að taka þetta í loftkostum hérna, en hægir aðeins svo mikið á sér þarna, en sleppur með þetta. Þór Þormar Pálsson eða hvað? Nei, Þór! Já, hann náttúrulega með orkubúð þarna undir, eða það nóg? Já. Vélinn eitthvað farin að kvarta. Já, hún ekki mjög hrifin af þessu. Nei. Við höfum séð vélar og sjálfskiptingar yfirgefa samkvæmið hér í mýrinni, en Þór, honum tekst þetta. Og þá væntanlega að tryggja sér annað sætið hér í þessari keppni. Ef hann fór í gegnum hliðið þarna, dómarar þurfa að meta það. Klárar þetta vel og Þór veit bara hvað hann með mikið afl í hægri fætinum, þannig að hann veit að hann getur spilað svolítið á það. Já, það nú voðalega gott að vita af þessu örglað þarna. Já, dómarar segja 350. Þá hann að tryggja sér annað sætið. Þetta verður Ingvar. 40 refsistigir í góðu lagi fyrir Þór Þormar. Þannig að þetta verður Ingvar, Þór Þormar og Páll. Þetta velunapallurinn hér. Þá það Andrin. Já, Andri Már á kúrekanum. Hann alveg búinn að keyra ágætlega fyrir utan mistökin í... Hann var önnurbrautin sem var svolítið svona kaos hjá honum. Hann misti það eins í byrjun, fór náttúrulega til að snemmi þá braut. En það það sem nýliðarnir verða að læra, að ekki láta það fara með sig þegar þú fer snemma í braut. Nei, það þarf að klára. Það það sem meistararnir gera, þeir eru góðir að leggja línurnar í rauninni. En það auðvitað alltaf auðvelt að fara upp eitthvað bara þegar þú ert búinn að sjá 3 aðra að fara þarna upp. En þegar þú þarft að gera það fyrstur, það í rauninni það sem að sker úr góða ökumenn og frábæra ökumenn, en Andri að gera þetta mjög vel talandi frábæra ökumenn. Á sínu öðru tímabili, þetta aðeins hans önnur tilraun við mýrina. Hann að leika sér. Já, kemur í loftkostum í gegnum endamarkið, virkilega vel gert. Og fagnar með Gunnar sinni, hann þarna dómari í vestinu. Gunnar Gunnarsson mættur. Já, hann eitt sigursælasti ökumaður í torfærasögunni. Fjöldan allar af Íslandsmeistaratitlum, bæði í sérútbúnum göttubílum og sérútbúnum. En Andri einn af þessum sem velur að vera með svona framrúðu með litlum göttum. Bjarnþór Eliasson á Olsen. Næstur í braut. Hann búinn að sjá liðsfélagann sinn fara þetta. Orri hefur þá ekki alltaf að fara. Hann átti að vera næstur. Spurning hvort það sé bara að spara bílinn og spara þrifinn. Eða hvort eitthvað hafi komið upp á. Við höfum alveg síðan ökumenn sem ekki stigasætti bara sleppa mýrinni. Því að þetta náttúrulega ökumenn tala það og liða að þú ert bara allt tímabilið að þrífa mýrin úr bílnum. Þú finnur alltaf bara að þú getur verið að skrúa sjálfskiptingu núr í síðustu keppni tímabilsins og þú finnur lykt af mýri. Það bara, eftir heilt ár finnur við eitthvað, sko. Já, það hérna gras og mýri eitthvað undir einhverjum skrúfum eitthvað staðar. Þetta bara allstaðar, sko. Já, Bjarnþór. Þetta aðeins hans önnur tilraun við mýrina. Minnir hann hafi ekki farið yfir í fyrra. Nei, hvort hann hafi meira segja reynt. Þær voru náttúrulega í smá basli með bíluna þá. En þetta að líta vel út hérna. Bjarnþór hefur séð aðra farið í þessa beygju og heldur upp í góðum dampi. Þetta allt annað. Nú mýrin að gera það sem hann á að gera. Hún stoppar nokkra en ekki alla. Já. Núna skilja þetta í sundur. Já. Þetta Bjarnþór að gera lista vel. Þessi bílar hjá þeim eru náttúrulega eintóm snilld og Olsen Racing liðið náttúrulega orðið bara eitt af flottasta í torfærunni. Hvet allar til að fylgja þeim að samfélagsmiðlum að sjá til dæmis bara vörubílinn sem þau nota til að ferja þennan bíl allt land, eða bílana náttúrulega. Þeir eru með 2 torfærubíla. Bara vitleysa hvað þetta eru fínt, sko. Já. Skúli Kristjánsson, hans draumar hurfu út í veður og vind í 4. braut þegar að sjálfskiptingin gaf sig í Simba. Og situr hann núna í 13. sæti en vissulega margir hann fyrir ofan búnir að fara í brautina. Þannig að hann ætti alveg að geta unnið sig vel upp listan hér, bara spurning hversu mikið. Við sjáum núna staðfesta stöðu þarna hjá þeim efstu 4. Eru efstu 7 sem eru búnir með brautina. Skúli getur farið hérna í hvað þetta? 1725 stig með fullúsi stig. Hann myndi fara upp fyrir myndi fara upp í 7. sætið. Hann myndi fara upp fyrir Þórð Atla Guðnýjason. Og 7. sætið í Íslandsmótinu, það eru dýrmætt stig. Já, munar allt í því, sko.
Þannig að 350 refsilaust, það dugar ekkert minna hér fyrir Simba. Hann vann þessa keppni í fyrra, það hefur engum tekist að vinna 2 hellutorfærir í röð síðan Haraldur Pétursson gerði það árin 2003 og 2004. Og það met að fara að halda áfram. Já, það verður ekki brotið. Spurning hvað Ingvar gerir á næsta ári, en Skúli hann ætlar að klára þetta með stæl hérna. Ótrúlegt afl í þessum 5 lítra Ford Coyote mótor með keflablásara og í gegnum endamarkið þetta sýnist með vera 350 stig refsilaust. Já, mjög nærlega. Sveimir þá. Alveg sveif í gegnum þetta. Og þá ætti hann að vera að vinna sig þarna upp í... Já, hvað endar hann? Hann fer upp í 8. seti. Upp fyrir Þórð Atla. Þetta er ekki 7. Já. Já, Bessi að tala um það og það er það svo sannarlega. Það er það sem skemmti keppnina hjá Skúla. Vissulega háðunum að fara ekki upp í 3. brautinni en hann átti alveg leikandi séns. Já. Gat alveg unnið upp hvar var á norðin. Þá 70 stigum á eftir. Já, þetta er alltaf fór hérna í 4. brautinni. Í 4. brautinni, alveg. Þá er það Grímur Helgusson. Búinn að vera svona upp og niðurinn. Hann var aðeins og ragur í fyrstu brautunum. Já, þetta er svona ströggl búið að vera svolítið, sko. Já, tímabrautin heldur hans ekki góð hjá honum. Náttúrulega bara agaleg þegar hann fór þarna í einhverja snúninga þannig í miðri braut. Já, týndi tímana þar alveg, sko. Já, fekk bara 150 stíðin þar. En hann er að taka þetta á grindinni hérna. Grímur náttúrulega búinn að keppa í kvartmílu bæði á bílum og mótorhjólum og ég veit ekki hvað og hvað. Mikill dellukall. Þetta er nú... Heyrðu, hann er bara að taka þetta eins og þetta sé á tíma hérna. Ég er að spá með það. Hann er bara... Gleymdist kannski að segja honum að það er ekkert verið að taka tíman hérna. Það er svolítið duglegur á stikunum og þetta er náttúrulega stór refsistið þarna. Er að fá 40 af vel 80 mínus. Og svo verður hann að finna endahliðið, já, fer bara yfir stikuna til að vera viss. Það er önnur 20 þar. Já, kláraði þess að bara restina mér. Já. Hann kláraði þetta. Vel gert og hvað ætlar hann að gera núna? Já, hann er ekki viss hvort hann hafi komist í gegn, já. Það er merki hversu lítið þeir sjá. Já. En hann fór alveg í gegnum liðið í fyrstu tilraun. Hann var búinn að fara í gegnum það. Já, tók keilun undir miðjan bíl. En þetta er náttúrulega, ég bara skil ennþá ekki hvernig þeir sjá nokkuð skapaðan hlut út úr þessum bílum. Það er alveg sama hvernig með öllu þessi framrúður í þessu og eitthvað. Þetta er samt allt komið inn í augun á þér, sko. Já, og síðan eru framrúðarnar allar brúnar líka, þannig að þú sér það ennþá minna. Þú ert með þetta allt í augunum á þér og sér bara út póstlúgu. Já, þú ert bara að horfa í gegnum póstlúgu, sko. Það er einhver aðri máttarvöld sem er að hjálpa þessum köppum, ég trúi ekki öðru. Þá er það Grímur Jónsson, næst síðasti bílinn í sérubúnaflokki. Svo er það Finnur Aðalbjörnsson sem verið síðastur í sérubúna, svo erum við með 3 sérubúna göttubíla. Og þar náttúrulega er þetta bara 200 stiga forskot sem að hann Brynjar Jökulli með. Þannig að ef hinir ná að klára en Brynjar ekki, að þá gæti staðan breyst þar. En ef við sjáum Finn Aðalbjörnsson sem er hérna í 10. seti á eftir að fara í brautina, hann á möguleika á þá 1807 stigum ef ég er að reikna þetta rétt. Og það myndi henda honum upp í 5. seti. Já. Og myndi þá henda sko Skúla niður í 9. Ég hugsa Skúli sé í 8. núna ef við förum að uppfæra töfluna. Skúli fekk 350 refsilaust, já. Það ætti að því að hann fari upp í 8. seti. Gerir það. En Finnur Aðalbjörnsson getur þá sparka Skúlan í 9. og það eru bara 2 stig til Íslandsmeistara. Það er ansið daburt fyrir ríkjandi Íslandsmeistara að byrja tímabilið svona. Og það var búið að koma fánum aftur á sína staði. Alveg magnað þetta sé þá allt upp í standandi í þessu roki sem hefur verið á Hellu í dag. En Grímur Jónsson í sinni fyrstu torfærukeppni lagður af stað í síðustu þrautina, Letson brautinni í sindratorfærunni. Þetta... Bara inn í miðjan pitt. Já, það skiptur bara engu máli. Hún er með alveg sama. Sleggja hann að gera þetta vel hérna. Og svo ætlar hann ekkert að taka tillöp í þetta. Nei, það er ekki með neitt, maður.
Grímur búinn að vera í allan dag alveg með svona höfuðu skrúfa rétt á herðarnar. Hann er búinn að vera mjög svona yfirvegaður en samt alveg grimmur þegar hann þarf þess. Og svo bara klára mýrina. Nákvæmlega, eins og að drekka vatn. Hittir bara í miðjuna endarliðinu. Já, Kviss, bam, vel búm. gert. Og Grímur Jónsson, hann geti það nú alveg verið að klifra upp í mögulega stigasæti hérna, þó að þessi maður mun nú endanlega sparka honum þaðan út strax aftur. Já. Nei, hann er aðeins á undan á eftir Sævari. Sævar að tapa gríðarlega hérna, er dottinn í 10. seti. Já. Eftir að hafa verið í 3. seti framan af. Já, hann er búinn að vera alveg virkilega flottur og þó hann klári ekki mýrina, hann er búinn að standa svo ofsalega vel í dag, sko. Já, við vorum búin að gefa honum titilinn ökumann dagsins fyrir mýrina. Já. En auðvitað náttúrulega verðum við að nefna Ingvar Jóhannesson, hann er búinn að vera alveg frábær í dag, eins og við höfum gert. Og þeir þarna 3 eru náttúrulega búin að hanga hver og eftir öðrum hann top 3, Já, sko. bara ef þú skoðar stíginn sem að Ingvar er að fá, 330, 350, 310, 340, 340, 350. Og þetta er ekkert auðvelt, sko. Alls ekki, hann er hérna, hvað er þetta? Þetta er 80 stigum frá fullkomnu keppni. Já. Á hellu. Á hellu, með 30 keppendur, sko. Já. Þú veist, við höfum séð þetta í lélegum Noregskeppnum að, þú veist, eins og Páll Jónsson með fullri virðingu fyrir sigrinum hans þar og það vissulega var sigurinn mjög impressive en þar var hann nálægt því að ná fullkomnu keppni. Já. En það var bara út að, þú veist, hann var heppilegur í rásröð og þetta voru breið hlið og svona. Það er svo margt sem þarf að ganga. Hellutorfærurnar, þetta er alltaf einhverja stikukeppnir og brött börð og þessi tvísýnu börð og náttúrulega áinn og þú veist, 2 tímabrautir að ná þarna að vera 80 stigum frá fullkomnu keppni. Ég hef bara aldrei vitað hann eins. Nei, þetta er alveg... Finnur Aðalbjörnsson kominn af stað, síðasti sérubúni bíllinn í mýrinni og refurinn fer létt með þetta. Ólafur Bragi Jónsson vann á þessum bíl hér með frábæra makstri í mýrinni árið 2021 þegar lukkudísinir voru með honum og voru ekki með Snorra Þór Árnasyni. Og Finnur, hann ætlar að klára þetta með stæl, komast í stíginn og já, spurning hvort það snerti flaggið þarna eða ekki, en ég hugsa hann sé að hoppa hérna alla leið og já, það er nú keppendur eiga fótum 4 að launa hérna, standa allt og nálægt. Það er nú vandamálið, það ætti nú kannski að halda sig aðeins fjær endamarkinu. Já, það er náttúrulega áhörendurnir sjálfur eru alveg í góðri fjarlægð en þetta voru bara einhverjir keppendur hérna og aðstoðarfólk. En þetta voru allavega 350 fyrir lengt. Og svei mig þá, þetta var ekki bara refsulaust hjá Finni Aðalbjörnssoni, þannig að hann ætti að vera að lyfta sér hérna upp í, já hvað, 5., 7. sæti, eitthvað svoleiðis. Já, fyrir hann ekki upp fyrir Inga Má Björnsson, hreinlega. Ingi Már situr hann í 5. sæti, bíðum eftir að stöðutaflan verði uppfærð. Og þá er það fyrsti sérubúni gödubíllinn, það er Haraldur og þetta byrjar ekki vel. Hvað er hann? Hann er að reyna að finna gíra, mótorinn virkaði allan alveg og þarna finnur hann gír en er náttúrulega búinn að missa allan hraða, hefur hann aflið, hefur hann gripið. Já, allan svona framan af. Svo nokkuð við sem að... Er þessi skipting ekki að snuða? Já, ég held að þetta sé nú eitthvað alveg að fara... Hann er að rjúka vel, þetta er úr sjálfskiptingunni, hérna er mótorinn að snúast en skilar ekki aflinu niður í hjólinn því að sjálfskiptingin er að snuða, bara alveg svo snuðandi kúpling. Nei, wow. Og þá er það sjálfskiptivökvinn sem að fer út allt og hann er eldfimur en ja, þetta eru bara leið og enda að fer á pústið. En þá eru menn mættir á 0-1 á sko snjósleða með slökkvitæki. Hann ætlar þó ekki, hann ætlar að bíða hvort að bálið brenni meira áður en hann hoppar út í mýrina, drengurinn. Já, hann ætlar í spariskónum. En mér sýnist þetta ekki vera neitt bál, en ég fengum við svona dass af drama hérna í lokin, eldur og með því. Það vantaði bara glimmerið með þessu. Já, og býtum, jú, hann logar enn. Bara koma sér út úr þessum bíl. Já, sjálfskiptivökvi er mjög eldfimur og brennur á mjög háu hitastigi. Og það er rauninni það sem er eldfimast í þessum bílum. Það er tiltölulega lítið bensín í torfærubílum. Þeir eru bara með einhverja, já hvað er þetta, 10 lítra þangar? 20 lítra þangar? Já, þetta er svona 10-15 lítrar. Og yfirleitt ekkert alveg fullir, sko, þannig að það er rauninni ekki bensíni sem er vandamálið en sjálfskiptivökvinn og þessar leiðslur geta sprungið og já, það logar nú ennþá í bílnum þannig að það þarf annað slökkvitæki, drengi mínir. Viljum ekki enda eins og gamla rollan endaði hér á Akranesi um árið. Rollugreið. Það var áður en að Páll Jónsson keypti nýju rolluna og þá brann gamla rollan
nánast upp til lagna bara, allt rafkerfi og allar leiðslur, bremsulagnir, bensínlagnir og allt, þetta fór allt. Það rauninni eldurinn sem getur skemmt mest og það náttúrulega mesti skellurinn ef að þetta heldur eitthvað áfram að loga þá náttúrulega Haraldur að ég held búinn að skrá sig í næstu keppni. Já. Þannig að það ákveðin skellur ef að bíllinn brennur síðan upp til lagna hér í þessari keppni. Já, og svo spurning hvað þú ætlar að mæta með. Já. Nei, við vonum að þetta... Nei, þeir fyrir norðan græja þetta alltaf, það ekki nokkuð spurning. En það alveg bersýnilegt, hérna hann að snuða og svo þetta ekki bara ein hosan sem að springur í rauninni, eða slangan. Þegar þetta byrjar að snuða og hittnar og svo hittar þetta meira og meira og meira og svo enda með að þú bara sprengir svo slöngur, sko. Og hittir náttúrulega orðin svo svakalegur í þessu. Og allt, þetta bara... Og þetta allt hann hjá púströrinu, þetta V8 mótorar, þannig að það eru púst sikkur megin við skiptinguna. Sko pústið og turbínan. Mókheitnar og þetta allt mjög heitt þarna. Já, það ekkert kallt þarna. Eins og við sáum. Það rauninni bara mýrin sem köld þarna, sko. Já. En það þá allan að vera velgi upp í mýrinni. Já, það svona kind upp í henni. En ekki góður endir á keppninni hjá Haraldi Má Guðmundsssyni og þetta segir okkur það að Brynjar Jökull ennþá öruggur á toppnum en Finnur Bárðarson getur komist fram úr með að hann þurfti að skora helst eitthvað 300 stig á stóla og að Brynjar skori bara undir 100. Já. Þá sýnist mér slökkvistörf vera að ljúka og þá þarf bara að koma fókettanum upp úr. Það líka ekki oft sem að fá tækifæri til að segja að það kviknaði í fókettanum. Nei, þetta er örugglega einstæmi í einhverju sögu, ég veit ekki hvaða sögu það reyndar. Bara mannkynssögunni, ég er stóri ef að einhver hefur sagt að það kviknaði í fókettanum. Og þó, jú, það geti alveg verið. Það er til svo gamla líka sögur frá því eitthvað í gamla daga. Lítur vera til eitthvað um það. Það er það góða við að fjalla torfæru í fréttum og svona að þú getur haldið bara andliti og sagt að refurinn var að berjast við mjallhvíti og það kviknaði í fókettanum. Já, báði fyrirsögninni á morgun. Nákvæmlega. Heyrðu, við þurfum að fara að vinna með þetta. Já. Já, ég að fá skilaboð hér frá fróðum mönnum að þetta er pakkdósin fremst á sjálfskiptingunni sem að fer þegar þetta hitnar svona svakalega. Og þá náttúrulega fer sjálfskiptiolían út allt og finnur sér bara næsta heita hlut og eins og vorum að tala um að þá þeir ansi margir þarna í kring. Já, það er nóg til af þeim, sko. Þannig að þá verður bara sjálfsíkveikja í þessu öllu saman. Svo er náttúrulega geggjað að vera næsti bíll og eftir í þetta, sko. Já. Kviknaði í síðasta bíl. En hann allavega búinn að gera þetta svolítið strategíst. Hann Finnur Bárðarson á klettunum með því að mála bílinn fyrir keppni brúnan. Já. Þannig að hann verður eini bílinn sem verður mögulega bara flottari þegar hann kemur upp úr. Það þarf ekki eins og skóla af honum. Heyrðu, það er komið rásheimild. Finnur Bárðarson að fara af stað í sína frumraun í mýrinni. Kláraði þessa braut hann að setja alvöru pressu á Brynjar í toppsætinu en það vantar bara afl í klettinn. Ég er ekki að fara að sjá hann komast, nei. Ég var að fara að segja að komast yfir stóra pittin sem allir festust í. Já, spurning hvort hann komist að honum. Hann er nú eitthvað þrjóskast við þetta samt. Já, að gera, fara bara eins langt og bíllinn. Þetta er svo kletturinn eða ekki, þetta er ekki auðvelt að hreyfa þetta. Nei, nákvæmlega. Hann virðist líka eitthvað að vera að aflið er ekki alltaf til staðar, það er einhverja gangtruflanir líka hjá Finn hérna og þá er það stóra svaðið og hérna er ég ekki vongóður ef ég á að segja alveg svo. Já, mér finnst það samt alltaf halda bara áfram. Já, hann er að taka þetta. Og svo bara heldur hann áfram. Og svo þarf hann bara að halda áfram. 1 metr í einu. Já. Það er svoleiðis og já, heldur hann fram, næsta metr og svo stoppar hann og bara passa spóli ekki of mikið, nei, hann geta hann verið stopp. Það er svo opna hjálmum og kíkja og höldum við áfram. Sattum við að máli. Jú, býttu, þetta er nú ekki alveg búið. Vinstri beygju hér. Eða hvað? Hann er orðinn góður bara þarna. Sýnist það.
þá er bara að bíða eftir Já, þá get ég staðfest það að Brynjar Jökull Elíasson er búinn að vinna sigurbúna göttubílaflokkin á Klaka. Og sko honum til hamingju með það. Eins og segir bara 3 bílar í þessum flokk og lítur ekkert endilega, það er ekki mjög mikið bjartsýn að það verði í rauninni heilt Íslandsmóti, eins og það eru til dæmis bara 2 bílar skráðir í næstu keppni. En þetta er bara byrjun á nýrri torfæru í rauninni. Núna er göttubílaflokkurinn eiginlega alveg hættur og þessi er svolítið að taka við. Já. Og síðasti bílinn í mýrina er einmitt ökumaðurinn sem er búinn að tryggja sér fyrsta sætið með árangri í hinum brautunum. Þeir komist ekki nægilega langt, þeir Finnur og Haraldur til að ógna honum neitt. Brynjar Jökull Elíasson. Og hann á líka er bara í góðri stöðu yfir heildina. Hann geta alveg klórað sig upp nokkur sæti viðbót, verið kannski þarna í 13. 12. sæti eitthvað svoleiðis, sem væri nú hreint ekki amalegt af sigurbúnum göttubíl. Já, hann kemst alveg, hvað er þetta, 12? Já, við sjáum hann er hann í 16. sæti. Já, 16. 300 stig myndi gefa honum 1563 sem væri þarna, já, upp í 12. sæti. En 350, þá myndi þýða 11. sæti. Þetta er ekkert slæmur árangur þó hann stoppi bara þarna, sko. Alls ekki. Kletturinn, það verður að draga klettinn upp úr mýrinni. Önnur setning sem er sjaldnsögð, ef að það er orð. Já. Þá er það Brynjar Jökull Elíasson sem að gera sig kláran á Klaka. Síðasti bíl í síðustu braut, þetta er Letson brautin í Sindratorfærunni. Við sjáum stöðuna hérna vinstra megin. Brynjar er búinn að tryggja sér sigurinn í sigurbúna göttubílaflokknum. Ingvar stóð uppi sem sigurvegari í sigurbúna flokknum á undan Þóri Þormari og Páli Jónssoni. Þetta er nú ekki að ganga vel. Nei. Á hjá Klaka. En hann heldur áfram að malla, hann lærði af klettinum. Og ennþá er Brynjar áfram skalan. Já, en hér mun nú pitturinn væntanlega gleypa Klakan. Já. Og gerir það svo sannarlega. Þetta verða aftur einhver 120 stig eða svo. En það er nóg til að tryggja honum sigurinn í flokknum. Hann var náttúrulega búinn að tryggja hann bara áður en hann lagði af stað í Letson brautina. Og þá er Sindratorfærunni á Hellu lokið. Náðum að klára þetta bara hérna 20 mínútur yfir 5. Þetta er búið að ganga alveg ótrúlega vel. Ótrúlega góð tími miðað við fjölda. Við viljum þakka keppnisöldurum kærlega fyrir. Við ætlum að enda á að fara yfir loka stöðuna hérna í keppninni til að sjá hvernig þetta fór allt saman. Þetta eru auðvitað óstaðfest úrslit, kærufrestur á eftir að líða og svo framvegis, en það var Ingvar Jóhannesson sem náði geggjuðum fyrsta sigri tímabilsins á undan Þóri Þormari Pálssyni og Páll Jónsson á velunapalli í fyrstu keppni. Guðlaugur Sindri Helgason, hann kom svona aftan að þeim hægt og rólega og endaði 4. Frábær árangur hjá honum. Finnur Aðalbjörnsson verður að sætta sig við 5. sætið eftir að hafa verið í toppslagnum framan af. Og svo er það Ingi Már Björnsson í 7. sætinu á bombunni. Andri Már Sveinsson endar í 7. sæti á Kúrekanum, velgert hjá honum á sínu öðru tímabili í formúlinni. Bjarn Þór Elíasson sömuleiðis nýliði eins og Andri á sínu öðru tímabili og endar í 8. sæti. Skúli Kristjánsson eftir frábæra byrjun og fullt úr stiga í fyrstu 2 brautunum. Þá bilaði hjá honum sjálfskipting í 4. braut og hann verður að setja sig við 9. sæti sem gefur aðeins 2 stig í Íslandsmeistaramótinu og síðasta stigasæti tekur Þórður Atli Guðnýjason á spaðanum. En Sævar, ég vil þakka þér kærlega fyrir samfylgdina hér í dag. Takk fyrir mig. Og þakka ykkur sem að á horfðu. Ég heiti Bragi Þórðarsson og þangað til næst. Bless, bless.